Fundi er framhaldið á Alþingi. Út af dagskrá þessa fundar eru tekin 10. til og með 27. dagskrármálið. Boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi. Fundinum er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Svo háttar til 1. til 7. dagskrármálið og skammt er liðið frá umræðu í þeim og þarf því að leita afbrigða við að taka málin á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Afbrigðinu er samþykkt með 42 samhljóða. Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Það er sjálfsögð orðið við því og hefst nú atkvæðagreiðslan að nýju afbrigði fyrir 1. til 7. dagskrármálið. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og er nú lokið. Nú eru afbrigðin samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum. Þá er tekið fyrir 1. dagskrármálið matvæli og fleira. Stjórnarfrumvarp 330. mál á þingskjali 441 með áorðnum breytingum á þingskjali 819, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greitt er atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir annað dagskrármálið Matvælastofnun stjórnarfrumvarp 331. mál á þingskjali 442, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið Samgöngustofa stjórnsýslustofnun samgöngumála. Stjórnarfrumvarp 109. mál á þingskjali 178, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greitt er atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið Fjármálafyrirtæki stjórnarfrumvarp 387. mál á þingskjali 537, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið Söfnunarsjóður lífeyrisréttinda stjórnarfrumvarp 452. mál á þingskjali 651, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greitt eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins
Stjórnarfrumvarp 453. mál á þingskjali 652, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 7. dagskrármálið, ættleiðingar frumvarp, 128. mál á þingskjali 198 með áorðnum breytingum og þingskjali 826. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá verður lítið bið á því að 8. dagskrármáli verði tekið fyrir, þannig að við tökum nú 9. dagskrármálið á dagskrá. Tekið fyrir 9. dagskrármálið þjónusta við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, stjórnarfrumvarp, 26. mál á þingskjali 26 með áorðnum breytingum á þingskjali 817. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það er með mikilli ánægju að ég greiði hér atkvæði með frumvarpi þar sem að verið að gera mjög mikilvægar breytingu á þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Hér erum við að lögfesta NPA en við erum líka að lögfesta ýmsar réttarbætur í þjónustu við fatlað fólk sem fær annars konar þjónustu en NPA. Þannig að þetta er söguleg stund að hér sýnist mér Alþingi vera að samhljóða að samþykkja þetta frumvarp og eftir þá munum við greiða atkvæði frumvarp sem hefur ýmsar réttarbætur í för með sér varðandi samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. En ég held að þetta sé mjög góður dagur fyrir íslenskt samfélag. Við erum að taka mikilvæg skref, þetta eru mjög mikilvægar breytingar. Nú höldum við bara áfram á þeirri vegferð sem við erum komin á hérna. Og aftur, ég er rosalega glöð að geta greitt þessu frumvarpi jákvætt atkvæðið mitt. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, NPA og félagsþjónustufrumvarpin hafa verið á borði velferðarnefndar síðan ég kom á þing í lok árs 2016. Það sem kom mér mest á óvart þá við þessi stóru og mikilvægu mannréttindamál var skorturinn á raunverulegu samráði við notendur þjónustunnar. Það raunverulegu samræði sem á sér stað í gegnum allt ferlið frá A til Ö og þar sem ekki er einungis boðið hagsmunaaðilum á fund til að tjá sig, heldur það sem unnið er saman raunverulega hlustað og tekið tillit til athugasemda og breytingatillagna sem koma fram. Ég vil þakka nefndarmönnum velferðarnefndar, fulltrúum fatlaðs fólks og öllum þeim sem komu að vinnunni fyrir sinn þátt í að gera þetta samráð að möguleika. Samráð og gagnsæi við lagagerð er það sem tryggir að við samþykkjum hér á þingi bestu mögulegu útkomu fyrir samfélagið allt. Á þingpallanum í dag er gott að sjá fulltrúa þeirra sem þetta frumvarp valdeflir. Vonandi er þetta bara fyrsta skrefið í átt að fullu aðgengi fatlaðra að samfélaginu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, að lögum er nú að verða dýrmætt frumvarp sem veitir hópi fatlaðs fólks möguleika á auknum lífsgæðum og við mörgum blasir jafnvel við nýtt líf. Stefnt verður að því að koma fleiri samningum við eins hratt og hægt er. Það er ríkur vilji í velferðarnefnd. Þetta er samvinnuverkefni ríkis og sveitarfélaga og það reynir því mikið á bæði þessi stjórnsýslustig að þau standi sig vel.
Eitt af álitamálunum sem fram hafa komið er kostnaðarskipting og við treystum því að fullkomin sátt verði það og að það tefji ekki framþróun þessa mikilvæga verkefnis. Við horfum til framtíðar með þessari lagasetningu að notendastýrð persónulega aðstoð verði meginform þjónustunnar við einstaklinga sem búa við fötlun. Þetta er viðkvæm, flókin og viðamikil lagasetning og mikilvægur hluti framkvæmdarinnar er reglugerðarsetning og við treystum á að vel takist til. Og að lokum vil ég bara þakka fyrir frábæra vinnu nefndarinnar, samvinnu nefndarinnar og þakka öllum þeim sem komið hafa að þessari lagasetningu bæði á þessu þingi og fyrir þingu því þetta er löng saga orðin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá er tekið fyrir 10. dagskrármálið félagsþjónusta sveitarfélaga, stjórnarfrumvarp, 27. mál á þingskjali 27 með áorðnum breytingum á þingskjali 818 og breytingartillögu á þingskjali 853. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða frumvarpið og til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, fyrst örstutt þá breytingartillögu sem hér er. Hún er til samræmis á tímasetningum á frumvörpunum tveimur, það er að segja því sem við vorum að samþykkja á þessu. En með þessari lagasetningu eru lög félagsþjónustu sveitarfélaga færð til þess horfs að þau taki mið af samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Þetta eru mikilvæg tímamót og undirstrika þann vilja þingsins að fatlaðir einstaklingar njóti þeirra réttinda sem samningurinn kveður á Við gerum einnig breytingar á lögunum til samræmis við lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Þar er einna mikilvægast samspilið á milli NPA-þjónustu og almennrar þjónustu samkvæmt þessum lögum. Vinna með frumvörpin hefur verið unnin samhliða og allir þeir sem komið hafa að þeirri vinnu eiga þakkir skyldar. Lagasetningin í heild er mikið framfaraskref sem mun bæta þjónustu við borgara þessa lands og skerpa á þeim réttindum sem fólk hefur. Það er ástæða til að fagna því. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að samþykkja hérna mjög gott mál og það sem er kannski aðalatriðið því þetta er fyrsta skrefið í að samþykkja samning Sameinuðu þjóðanna fatlað fólk og síðan er viðaukinn eftir. Ég legg til og hef eiginlega tillögu að við bara komum þessum málum til velferðarnefndar og vinnum það þar eins og við vinnum þetta mál og þá er þetta hægt að gera þetta bara 1, 2 og 3 og það er það sem við höfum að stefna að sjá til þess að fatlað fólk fái öll þau réttindi sem aðrir hafa og það strax. Verður þá gengið til atkvæða á þingskjali 858 er breytingartillaga frá Ólafi Þór Gunnarssyni og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum. Verða þá greidd atkvæði frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt svo breytt með 46 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 11. dagskrármálið húsnæðissamvinnufélög stjórnarfrumvarp 347. mál á þingskjali 460, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 12. dagskrármálið raforkulög og stofnun Landsnets hf. Stjórnarfrumvarp 115. mál á þingskjali 184 með áorðnum breytingum á þingskjali 617. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé.
Virðulegur forseti, þetta er svo sem ekki stórt mál í umfangi akkúrat þetta en mig langar að koma hér inn á þetta sem ég kom inn á í 2. umræðu til að undirstrika það að eins og kemur fram í nefndaráliti atvinnuveganefndar með þessu máli að það er ríkur vilji til þess að endurskoða eignarhald á Landsneti. Það eru margir sem komu inn á það af umsagnaraðilum og eins og hefur komið fram í eftirfylgniskýrslu Ríkisendurskoðunar varðandi athugasemdir, þá er slík vinna hafin þegar og ég vil hvetja ríkisstjórnina og ráðherra til dáða í þeim efnum og við hér í þessum þingsal tökum þátt í þeim leiðangri að endurskoða eignarhald Landsnets eins og þar er komið inn á í nefndarálitinu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, verið að greiða atkvæði um frumvarpið í heild. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir 13. dagskrármáli lax- og silungsveiði, stjórn álaveiða. Stjórnarfrumvarp 215. mál á þingskjali 302, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið vátryggingastarfsemi stjórnarfrumvarp 247. mál á þingskjali 343 með áorðnum breytingum á þingskjali 640. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 866 stjórn fiskveiða nefndarálit með breytingatillögum atvinnuveganefndar. Svo háttar til að of skammt er liðið frá útbýtingu nefndarálitsins og þarf því að leita afbrigða við að það komi á dagskrá og hefst nú atkvæðagreiðsla um afbrigðin. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 44 samhljóða atkvæðum. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið. Stjórn fiskveiða strandveiðar frumvarp á þingskjali 429. mál á þingskjali 849 og nefndarálit á þingskjali 866. 3. umræða. Til máls tekur framsögumaður atvinnuveganefndar, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti. Hér liggur fyrir nefndarálit atvinnuveganefndar með breytingartillögum frumvarp til laga um breytingu á lögum um stjórn fiskveiða. Málið var rætt í nefndinni milli 2. og 3. umræðu. Nefndin leggur til breytingu við frumvarpið í þá veru að andvirði selds ufsa skiptist milli útgerðar og sjóðs samkvæmt 3. málsgrein 1. grein laga um sérstakt gjald vegna ólögmæts sjávarafla í hlutfallinu 80-20. Einnig leggur nefndin til að veita skuli útgerð leyfi á því svæði þar sem heimilisfesti útgerðar viðkomandi fiskiskips var skráð 23. apríl 2018, en þó geti útgerð valið sér það svæði sem hún hefur stundað veiðar frá í 2 af síðastliðnum 3 árum óháð heimilisfesti í dag. Nefndin leggur áherslu á að tilraun til 1 árs sé að ræða sem verður metið með tilliti til grunnmarkmiða strandveiðikerfisins. Og nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum. Við 1. grein A við 2. efnismálsgrein bætist nýr töluliður svohljóðandi að hámarksaflamagn ufsa strandveiðitímabilið 2018 sé 700 tonn. B. Í stað 50% í síðari málslið 3. efnismálsgreinar komi 80%. C. Við bætist nýr liður svohljóðandi við lögin bætist nýtt ákvæði til bráðabirgða sem orðist svo. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 6. greinar A skulu eftirfarandi ákvæði gilda veitingu strandveiðileyfa eftir landsvæðum á árinu 2018.
Veita skal útgerð leyfi á því svæði þar sem heimilisfesti útgerðar viðkomandi fiskiskips var skráð 23. apríl 2018, en þó má útgerð velja sér það svæði sem hún hefur stundað veiðar frá í 2 ár af síðastliðnum 3 árum, óháð heimilisfesti í dag. Undir þetta nefndarálit rita Smári McCarthy, skrifar undir álitið með fyrirvara. Sigurður Páll Jónsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins en ritar undir álitið með heimild í 4. málsgrein 8. greinar laga, 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Þorgerður K. Gunnarsdóttir sat fund nefndarinnar sem áheyrnarfulltrúi og er hún samþykk áliti þessu. Aðrir nefndarmenn eru sú sem hér stendur, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppé, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ásmundur Friðriksson, Jarl Trausti Friðbertsson, Inga Sæland, Guðjón S. Brjánsson, Smári McCarthy með fyrirvara og Sigurður Páll Jónsson. Þarna hafa verið gerðar tillögur ákveðnar breytingar sem ég tel að ætti að mæta þeim sjónarmiðum sem hafa komið fram í vinnslu málsins. Að það hefur ákveðin ótti verið við það að skip myndu fara að færa sig sérstaklega yfir á A-svæði og þess vegna er þessi tillaga að það sé miðað við heimilisfestu útgerðar 23. apríl, en þá opnaði Fiskistofa á skráningu inn í strandveiðikerfið og við þekkjum það að vítt og breitt landið að þá eru veikar sjávarbyggðir sem hafa verið að fá til sín strandveiðibáta á sumrin sem hafa haldið tryggð við þessar byggðir og komið þó að heimilisfesta sé önnur. Þetta eru byggðir eins og Norðurfjörður á Ströndum, Bakkafjörður, Borgarfjörður eystri og svo má nefna áfram Raufarhöfn og fleiri staðir. Og þar hafa menn farið sem hafa átt tengingu við þessa staði og hafa skipt miklu máli fyrir þessa staði að efla þar umsýslu í kringum strandveiðar og viðkomandi sveitarfélög hafa haft tekju og þeir sem búa þar hafa notið góðs af að þessir aðilar farið þangað og þess vegna setjum við þetta inn í að það sé horft til þess að þeir sem hafa stundað strandveiðar frá viðkomandi stöðum öðrum en þar sem þeir hafa haft heimilisfestu að ef að horft 2 ár á 3 að þá sé það óháð heimilisfesti í dag. Annað varðandi ufsann sem er búið að fjalla þó nokkuð mikið að það var búið að samþykkja að taka hann út úr heildaraflamagni sem er til strandveiða og það gerir það heildaraflamagn ennþá verðmætara. Ufsi hefur verið á frekar lágum verðum undanfarið og ekki náðst sá afli sem hefur mátt veiða undanfarin ár, brunnið inn á milli áramóta og það var tillaga áður að sá afli verðmæti hans myndi skiptast til helminga milli sjóðs Hafrannsóknastofnunar og útgerðaraðilans og þegar kom í ljós að verð fyrir ufsa væri ansi lágt þá var ákveðið að hafa þessi hlutföll öðruvísi að 80% færi til útgerðarans en 20% til þessa sjóðs Hafrannsóknastofnunar. En eftir sem áður skiptir það mjög miklu að ufsinn sé ekki talinn inn í því magni sem viðkomandi útgerð má veiða hámarki á hverjum degi 650 kíló af slagðum afla. En ég tel að það sé búið að vinna þetta mál þvert á pólitík það lengi að við séum komin á endastað og aldrei verður hægt að gera öllum fullkomlega til hæfis í þessum efnum en ég tel að nefndinni og þeim sem að málinu hafa komið hafi tekist að gera jákvæðar breytingar á málinu og síðan tökum við þetta mál upp í haust og horfum til þessa árangurs og þess sem hefur komið út úr þessari tilraun í sumar til þess að byggja upp strandveiðikerfið til langra framtíðar. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 86. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson.
Virðulegi forseti, ég vil þakka þingmannum fyrir yfirferðina á þessu máli. Ég mun nú fara betur yfir málið í ræðu minni hér eftir en mér langar að spyrja hv. þingmann hvort að sjávarútvegsráðherra hafi komið fyrir nefndina og hver skoðun ráðherrans og ráðuneytisins sé á þessu máli. Því að ég kannast ekki við að ráðherrann hafi verið hér í þingsal í nokkurri umræðu þetta mál. Ég man ekki eftir því að hafa síðan hér í umræðum málið eða að taka þátt í umræðum málið. Ef það er misskilningur hjá mér þá bið ég hv. þingmann leiðrétta það. En það er ágætt að formann nefndarinnar lýsi fyrir okkur afstöðu ráðherra ráðuneytisins. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, eins og kemur fram að þá þetta mál sem atvinnuveganefnd flytur og að frumkvæði atvinnuveganefndar. Við höfum talað það hér á þingi að efla þingið og löggjafann, að það gott að það kemur ekki allt frá framkvæmdarvaldinu. Við þingmenn höfum tillögurétt og getum flutt mál og það gerðum við hérna í samstöðu í atvinnuveganefnd. Ráðherra hefur fylgst mjög vel með þessu máli og veit hvernig það snýr. Hann treystir nefndinni til að ljúka málinu og þannig liggur það að ráðherra hefur fylgst með framgangi þessa máls og þetta á forræði atvinnuveganefndar þar sem fólk situr úr öllum flokkum, áheyrnarfulltrúi frá Viðreisn og þannig hefur þetta verið unnið þvert á og ráðherra veit vel hvað hér á ferðinu og liggur undir. Nú veitir andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmannum svari. Ég var nú ekkert að spyrja hver flytur máli, ég gerir mér alveg grein fyrir því hver flytja þetta mál. Ég hef eins og verið að kalla eftir því hvort að ráðherrann hafi komið þá fyrir nefndina, spyrt það bara skýrt, kom sjávarútvegsráðherra fyrir nefndina og fjallaði þá sína afstöðu til þessa máls og má skilja orð þingmannsins þannig að ráðherra sé fylgjandi málinu. Og svarar andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, það kom ekki fram nein ósk af hálfu nefndarmanna að fá ráðherra fyrir nefndina og hann var ekki kallaður fyrir nefndina en hann hefur fylgst með þessu máli og þekkir það mjög grannt. Ráðuneytið hefur verið nefndinni til aðstoðar við vinnslu á þessu máli og mér finnst mikilvægt að við þingmenn horfum til þess að við viljum efla þingið. Í stjórnarsáttmála þessa ríkisstjórnar tökum við sérstaklega fram að það sé mikilvægt að efla þingið og ég tel að þetta mál sé eitt af þeim málum sem dæmigert fyrir það að við viljum ganga þann veg að efla þingið og við höfum verið að samþykkja hérna á dögunum mál frá stjórnarandstöðunni, þingmannamál og ég tel að við séum bara á góðri leið með að breyta starfsháttum hér inn á Alþingi með máli eins og þessu í breiðri sátt og að frumkvæði atvinnuveganefndar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég aðeins undrandi yfir síðustu orðum þingmannsins. Það getur verið það misskilningur hjá mér. Ég hélt að það hefði verið ósk eftir að ráðherra kæmi fyrir nefndina. Í það minnsta held ég að það hefði verið rætt á einhverjum tímapunkti. Það er hins vegar áhugavert að fá það hér hreint að ráðherra hefur greinilega ekki komið nálægt þessu máli, hvorki mætt fyrir nefndina hér í þingsal til að tjá sig það. Ég geri hins vegar ráð fyrir að einhver símtölu átt sér stað við ráðuneytið útfærslu og hinn á þessu. En ég les þetta þá þannig að ráðherra annaðhvort telur að máli ekki það mikilvægt að hann þurfi að blanda sér í það eða þá að ráðherra sé einfaldlega fylgjandi því sem hér er verið að leggja fram. Hér talaði formaður nefndarinnar það að vera efla þingið. Ég fæ nú ekki séð hvernig í ósköpunum þetta mál efli þingið. Vissulega er þetta lagt fram af þingmönnum og þingnefnd. Það er ágætt, við erum að gera það alla daga að þingmenn leggi fram þingmál. Það er ekkert að efla þingið neitt.
Ég held hins vegar að málið geti verið þegar fram í sækið til vansa fyrir þingið. Ég held að vinnubrögðin við þetta mál séu forkastanlega í rauninni. Í dag, fyrir tæpi klukkutíma, sat ég fund í atvinnuveganefnd þar sem enn var að breyta málinu. Þar sem voru að koma fram breytingartillögur til þess að lappa upp að máli, gera það skárra heldur en er í dag. Aðeins að bæta. Svo er að fara að samþykkja það hér eftir smá stund, þetta þingmál. Er þetta til þess að auka vegferð þingsins? Er þetta til þess að bæta vinnubrögð Alþingi? Er þetta til þess að hvernig orðar hv. þingmaður, að efla þingið? Ég held ekki. Ég held að þetta mál sé verið að afgreiða núna einhver krampakasti vegna þess að strandveiðar byrja á þriðjudaginn, ef maður rétt, eitthvað slíkt. Það hefði verið nær fyrst að vera að fara í svona vegferð. Fyrsta leið kannski byrja fyrr á því, eða þá bara segja, herri, stopp, við skulum gera þetta betur og förum í þetta næsta ári. En við erum komin að það stað núna að mér sýnist að það sé einbeittur vilji til þess að klára þetta mál með einhverjum hætti. Það skal þá sagt strax að þingflokkur Miðflokksins mun ekki greiða þessu máli atkvæði sitt. Nú, hér hefur líka verið sagt í þingsal, eða í það minnsta hefur það komið fram, að þetta mál eigi að auka öryggi sjómanna. Kannski er ég bara svona fjandi tregur, afsakið orðbragðið, herra forseti, en ég fæ bara ekki séð hvernig þetta á að auka öryggi sjómanna. Jú, það er á 12 daga til að velja, en hvað gerist ef það er nú bræla fyrstu, 5 dagana, svo kemur þokkalegt veður og bræla aftur seinni hluta af mánuðinum, þá auðvitað sækja menn. Menn mun alltaf sækja, menn mun alltaf fara sjómenn til að ná sér í skammtinn sinn. Því breytir einhver hvort að dagarnir eru 12 eða eitthvað fleiri og það er nú bara 30 dagar yfirleitt í mánuði, svona give or take, afsakið, já. En þannig held ég að málið hefur þurft miklu betri og vandari vinnu hér heldur en það hefur fengið þó að svo að ég ger mig grein fyrir að nefndin hafi lagt þó einhver tíma í málið. Ég held líka að nefndarmenn og þar með fulltrúi Miðflokksins í nefndinni hafi gert hvað hann getur til þess að gera þetta þokkalegt þetta mál og það gerir hann að verkum að við erum ekki á rauðatakkan hér, við segjum ekki nei við málinu að það er skít sæmilegt. Það kann vel að vera, hv. þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, að hann hefði skrifað upp álitið og það gerir þá náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn ráðherra væntanlega líka með því að mótmæla lengur hér. En við erum hins vegar alveg sammála um það í Miðflokknum, við ætlum ekki að stoppa þetta mál eins og fram hefur komið. Við ætlum ekki að stoppa málið. Ástæðan fyrir því að við ætlum ekki að stoppa það er að það er jú komin inn í þetta þokkalega girðing á það að þetta er ekki verið að opna nýtt dagakerfi hér. Ég held að það sé blauti draumurinn á bak við málið. Það formaður nefndarinnar að búa þetta nýtt sóknardagakerfi til hliðar við öll hinn kerfi. Og ég held að þar liggi raun hundur í grafinn. Og það er eitthvað sem við viljum ekki sjá. Og virðulegi forseti, mál þetta sem hér kemur inn og að endurskoða ári, sem er verið að klára núna, eins og ég segði á einhver krampakasti, rétt áður en að menni að fara að byrja að veiða. Ber vott það að það hafa verið, kannski ekki átök, heldur hafa verið mjög skiptar skoðanir það, hvernig málið ætti að líta út. Og það er núna eru helstu forsvarsmenn málsins einhverjum björgunarleiðangri að reyna að lappa upp á það með því að breyta þessu uppsa-ákvæði og með því að tala og reyna að breyta þessu þannig að þeir sem voru með heimilisfesti ákveðnum svæði 23. apríl 2018 þurfi að vera þar áfram eða veiða út frá því. Það er reyndað að miða við 2 ára og 3 ára sem fram eins og kemur fram í breytingartillögunni. Þannig að það er verið að lappa upp á fram á síðustu mínútu. En málið er ekki nógu vel gert og garði er mín skoðun. Nú, strandveiðarnar á sínum tíma þegar að mælt var fyrir frumvörpin hér í þingsal, þá var dregin upp sú mynd að við varum hér að búa til eitthvað svona rómantískt kerfi. Það væri verið að búa til kerfi þar sem maður sá í andan við lýsingarorðið sem hefur notuð, gamlan kall á trillu sem allar hreyfðist, fara út á hafið að ná sér í soðið. Þannig var myndið sem að tekna upp. Kerfið í dag er hins vegar einhvern veginn þrískipt. Það er ákveðin rómantík í því, jú. Það er líka fullt af atvinnumönnum í kerfinu. Þetta hefur skapað fólki atvinnu, bara jákvætt. En svo er allir hobbykallanir. Svo er allir flugstjórarnir og endurskoðendurnir og pólitíkusarnir sem eiga einhvers staðar litla trillur og eru að sækja í sama fiskinn og menn reyna að hafa atvinnu af. Þetta er strandveiðikerfi í dag. Og fyrir mér er þetta galið kerfi eins og það er. Í það stutta tíma sem að ég var sjávarútvegsráðherra, þá hafði ég mikinn áhuga á því að koma hobbyköllunum út úr þessu. Gera þetta bara atvinnukerfi, ef það er það sem að menn vilja.
En kerfið eins og í dag, það er, eða sem heildarapparatið kringum þetta er ekki alveg nógu gott. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að fara í gegnum mál þetta allt í heild. Ég er búinn að segja það hvernig við ætlum að greiða hér atkvæði í Miðflokknum og það er að sjálfsögðu allt svo ákveðið tekin í samráði við okkar mann í nefndinni, þannig að það sem er sagt. En mér finnst þetta dæmi það hvernig menn eru ekki að efla þingið, mér finnst þetta dæmi það hvernig menn eru að veikja þingið. Þetta eru akkúrat þau vinnubrögð sem við höfum ekki að viðhafa Alþingi. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga fyrir hans innlegg í umræðuna. Ég er ein af þeim sem að styð þetta nýja frumvarp. Þegar við tölum að efla þingið eins og hv. þingmaður segir að við séum alls ekki að gera, þá verð ég nú að segja það að ég er nú ekki sammála því að þó svo að við þurftum að vera í samræðu sem hlýtur að vera eðlilegt þegar mál gengur á milli umræðna og kemur síðan að lokum hingað til atkvæðagreiðslu, að þá er nú bara að segjast eins og er að við erum bara sammála það að standa saman. Og ég veit nú ekki alveg hvort það eru 7 flokkar í nefndinni eða hvort við erum 6, en allavega þá erum við ekki að taka þetta á flokkslínur, heldur erum við að taka þetta á þessari hugsjón. Því að eins og hv. þingmaður segir að þá er eins og að hann ætlar að kjósa á móti þessu. Hann ætlar að kjósa á móti því að við séum að auka hér aflahlutdeild í þorsk. Hann ætlar að kjósa á móti því að við séum að tvöfalda aflann í ufsa til að reyna að koma til móts við sjómennina okkar. Hann vill þá sem sagt bara hafa það eins og það var, sem er þá bara nokkuð ljóst. En það sem við erum að tala núna, það eru 4 mánuðir í sumar og við höfum verið að reyna að gera allt sem í okkar valdi stendur til að ná sameiginlegri lendingu á það nákvæmlega að verði sótt jafnt í þessi svæði 4, að það verði ekki neitt kapphlaup á milli svæðanna. Við bíðum meira að segja spennt eftir því að sjá hver verður niðurstaðan eftir sumarið og ég óska bara öllum okkar trilluköllum og smábátaköllum bara gleðilegrar veiði í sumar og hlakka rosalega mikið til að sjá hvort að þeir komi ekki glaðir undan þessu frábæra sumri og kannski maður fá að skreppa á sjó með einhverju þeirra og veiða ufsa til dæmis. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég veit nú ekki hvort það var einhver spurning í þessari ágætisræðu hjá hv. þingmanni, en ég vil það bara nota ekki fyrir að leiðrétta þingmann. Ég sagði það að Miðflokkurinn myndi sitja hjá, ekki greiða atkvæði með þessu máli, þannig það sem er skýrt. Ég held hins vegar, svo ég segi þannig bara hreint út, að þessi ufsabiti sem var rétt er sjómönnum mun ekki bjarga neinu, hv. þingmann, ekki bjarga engun. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og ég segi bara, já, það var engin spurning í þessu en núna skal ég koma með hana. Ég vil ekki bara vera með, við viljum ekki bara öll að vera vinir og reyna að sjá hvað við getum gert gott úr þessu annars frábæra sumri sem við eigum framundan. Andsvör með lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, hv. þingmaður hafði beðið orðið. Já, virðulegi forseti, eins og ég segi, við erum búin að glíma við þetta frumvarp glöð gegnum heilt. Okkur finnst afskaplega spennandi að sjá hvað kemur út úr því í haust. Það er aðeins eitt sem mig langar til að koma hér á framfæri, sem ég hefði viljað ganga pínlítið lengra með, þó að við séum náttúrulega að gera okkar besta og mætumst á miðri leið til þess að þetta megi verða að veruleika og það er nákvæmlega það sem lýtur að ufsanum. Við erum að tvöfalda sem sagt heimildir í ufsa úr 350 tonnum í 700 tonn. Það er búið að auka vægi sjómannsins gagnvart verðmætinu upp í 80% en 20% eiga að ganga síðan til Hafró. Ég sá hins vegar ekki því til fyrirstöðu að hafa þetta 100% til sjómannsins. Mér fannst í því liggja ákveðin hvatning í því að nýta hráefnið og koma örugglega með það að landi. Þrátt fyrir að stundum eru aflaverðmæti meðal afli ufsa ekki há, að þá í rauninni myndum við tryggja það frekar að það yrði ekki brottkast að ræða.
það var á þeim forsendum og líka það að við sendum skýr skilaboð til sjómannanna okkar. Við erum öll að vilja gerð og viljum haga sem mestan og bestan og það í rauninni, ég ætla ekki að hafa nein fleiri orð það nema bara að ég bara afskaplega glöð að fá að taka þátt í þessu og vera með og sem varaformaður atvinnuveganefndar þá segi ég aftur bara gangi ykkur öllum sem allra best. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nú þetta mál búið að vera í töluverðri þróun og töluverður hamagangur í þessu máli. Þetta ekki, held ég, uppáhaldsniðurstaða nokkurs manns að það hefðu allir viljað sjá einhvern veginn aðeins öðru sem niðurstöðu og ég held að það eigi við alveg alla. Ferlið að því marki sem ég kom að því hefur verið einkennst af skyndilegum hamagangsbreytingartillögum sem meðal annars kom inn í morgun án þess að það hefði verið neitt rætt það áður. Það svolítið þvingaði niðurstöður, skortur á gögnum og ofta á tíðum rökleysur, algjörlega fullyrðingar sem hafa verið út í hött og þetta hefur stungið mig svolítið. Ég verð að viðurkenna það. Mér finnst mjög óþægilegt að vinna í umhverfi þar sem er skortur á góðum upplýsingum og þar sem verið að vinna hluti of hratt. Og síðan náttúrulega afskaplega óþægilegt þegar að loknu þessu ferli, þegar að fólk þó að reyna, eins og það getur, að reyna að komast til sáttar, að dæmi séum að til dæmis hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson sé að mæta skyndilega og reyna að slá sig til riddara með því að lýsa foráttu sinni á öllu ferlinu, sem hefur ekki verið fullkomið, en þó höfum við verið að færast í rétta átt og við megum eiga það í atvinnuveganefnd að þetta hefur mjakast í rétta átt og þetta mikilvæg og góð tilraun, en það eru ennþá gallar. Þrátt fyrir þessa galla, eins og ég sagði hérna í síðustu umræðu, það eru möguleikar á því að þeir gallar raungerist, en þeir eru ekki miklir og ég trúi því að niðurstaðan verið góð, sérstaklega með þeim breytingum sem náðust núna í gegn. Og ef það bregst, þá bara vitum við betur og gerum betur næst og ég vona bara svo sannarlega að þetta raungerist ekki. Það eru nefnilega ýmsir alveg afskaplega hræddir við þessar breytingar og það náttúrulega eðlilegt að þegar fólk bókstaflega að hafa áhyggjur af afkomu sinni þá sé ákveðin hræðsla til staðar og vonin auðvitað svo að þetta bæti ekki bara hag flestra heldur, bara helst allra og markmiðið mitt undanfarna daga þar sem ég verið alltaf því leiðinugur við kollega mína stundum að það hefur verið að reyna að fækka þeim sem að þurfa að hafa áhyggjur. Ég held að þeir séu afskaplega fáir sem þurfa að hafa áhyggjur að þessu á þessu augnabliki. Og já, þótt við höfum náð langt þá ég ekki alveg fullkomlega sannfærður en ég næstum því sannfærður og það kannski það besta sem við getum átt von á. Ég hefði, rétt eins og hv. þingmaður Inga Sæland, viljað að þetta ufsa-hlutfall hefði endað í 100%, enda spurningum örfáar krónur fyrir ríkissjóð til eða frá. Munurinn fyrir ríkissjóð svo til enginn. Munurinn fyrir strandveiðisjómenn alveg afskaplega mikill í einhverjum tilfellum og enn sem komið hef ég ekki heyrt nein einustu rök fyrir því af hverju þetta má ekki vera 100%. Ég hef ekki heyrt nein rök, samt hef ég kallað ítrekað eftir þeim í nefndinni og það kannski ákveðið vandamál. Þó hef ég heyrt alveg afskaplega góð rök frá með einmitt hv. þingmanni Ingu Sæland það hvers vegna þetta ætti að vera í 100% og það einmitt til þess að draga úr líkunum á brottkasti. Þannig að rökin fyrir því að færa þetta í 100% eru til staðar, það hafa engin rök komið fyrir því að þetta megi ekki fara í 100%. En gott og vel, þetta engu síður niðurstaðan sem að koma á nefndinni og þetta ástæðan fyrir því ég rit undir nefndarálitið með fyrirvara vegna þess að ég held að við hefðum getað gert töluvert betur. Þrátt fyrir þetta, allt sem, það alltaf hægt að kvarta og ég kvarta mikið kannski núna vegna þess að það var bara mjög mikið svona persónulegt mál fyrir mér að reyna að ná sem allra lengst. Þannig að, já, en það betra að gera þetta með tilheyrandi 15% aukningu á fiskveiðiheimildum, með billegum reglum ufsann sem ætti að gera það verkum að bæði
næstinn ágætispeningur fyrir ufsann en jafnframt að ufsinn telst ekki með í aðalaflann og þar af leiðandi ættu fólk að geta fengið töluvert verðmætari fisk inn í þá hlutdeild. Og svo eru ýmsar aðrar breytingar sem að komast og þetta betra en að standa í stað. Það hefur verið hluti af stefnu Pírata frá upphafi að reyna að gera allt til þess að efla strandveiðar og ég veit að aðrir flokkar hafa haft svipaðan áhuga og hluti af því auðvitað að þróa þetta í rétta átt. Ég vil gjarnan að við förum í framtíðinu og kannski bara strax í haust að skoða möguleika á auknu frjálsræði og færri reglum, enda eru reglunar svo margar í hvað varðar strandveiðar að það mætti skrifa það töluvert langa bók. En með því að færast í átt að auknu frjálsræði þá gæti hugsanlega skapast minni ótti breytingar í framtíðinni. Þannig að já, ég ætla ekki að ílengja þetta neitt frekar en vonin að sjálfsögðu þetta á að skila góðum árangri fyrir fólk og að í framtíðinni þegar við höldum áfram frekari breytingum, þegar við reynum að vinna þessa hluti áfram meira, að við reynum að vera ekki í þessum hamagangi, að taka okkur aðeins meira tíma, horfa betur á gögnin, vinna meira í sátt og kannski að það séu færri svona upphlaup alveg í blá lokin. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, þetta er sérstakt mál. Það verður ekki öðruvísi hægt að nálgast þetta mál þannig, en að þetta er nokkuð sérstakt mál. Þetta er sérstakt hvað varðar vinnubrögð, framlagningu þessa máls. Þetta er ekki stjórnarfrumvarp. Og síðan að þá erum við að ræða breytingar á kerfi sem var á sínum tíma umdeilt að væri komið á. Síðan hefði það náð að þroskast og það er ljóst að við búum við kerfið eins og það er. Ég hef haldið mínu sjónarmiðum til haga. Ég vil geta þess að ég er sammála þessum breytingum og mun fara yfir það á eftir. En ég vil halda því til haga að ég ræddi það sérstaklega að ég hefði frekar kosið og hafði þá skoðun á sínum tíma og hef ekki breytt fyrir skoðun minni að ég vil frekar hafa kerfið einfalt. Ég vildi helst hafa eitt kerfi sem allir myndi búa við og byggja við og fara eftir sömu reglum. Það er ekki svo. Við erum með að minnsta kosti tvískipt kerfi, við erum með stóra kerfið, við erum með strandveiðarnar, við erum síðan með viðbótar linka eða lykkjur sem að tengjast byggðakvótanum, við erum annars vegar með almenna byggðakvótan sem hefur ekkert gengið sérstaklega vel að útfæra. Það liggja fyrir núna tillögur í ráðuneytinu frá síðasta ári í samvinnu við ýmsa hagsmunaaðila og síðan er sértæki byggðakvótinn sem hefur reyndar tekist ágætlega að þróast. En það hefur þurft þróun. Þetta er allt dæmi það að við erum með svona ákveðna kima, ákveðna aukaleiðir í kringum fiskveiðistjórnarkerfið sem að mér finnst ekkert endilega til fyrirmyndar. Að því leiðarljósið okkar á alltaf að vera sjálfbærni, verðmætasköpun og við erum að byggja veiðarnar á vísindalegum niðurstöðum og fara eftir því. En þetta er staðan eins og í dag. Á sínu tíma voru strandveiðarnar samþykktar og það hefur komið ágætis reynsla á það kerfi. Það er komið gagnrýni líka og ég viðurkenni það alveg að það sem ég óttast og ég vona að við séum að koma í veg fyrir samt með því að löggjafarviljinn verði skýr. Ég tek undir með hv. þingmanni Gunnari Braga sem átti seinsinni sem ræddi hér málið á undan að ég er alfarið á móti því að við förum að breyta hér kerfinu okkar í að þetta kerfi færist yfir úr því að vera dagakerfi yfir í sóknardagakerfi. Ég ætla ekki að fara aftur niður á kaí eins og gerðist ofta á síðasta ári og hitta menn sem voru ekki búin að selja sig bara einu sinni út úr kerfinu heldur tvisvar og þrisvar. Ég held að enginn hér inni vilji fara þá leið. En hvað þá með þessar breytingar? Eru þær þess virði að fara lengra með strandveiðikerfið? Já, meðan við búum við strandveiðikerfið þá verðum við að reyna að þróa það. Og það er verið að koma til móts við þau sjónarmið sem ég held að þingmenn get ekki komist hjá að hlusta og það er meðal annars öryggissjónarmið. Stærst og mikilvægasta markmið þessa máls er öryggismál sjómanna. Að það verði ekki hvatakerfi fyrir sjómenn að fara út í alls konar veðri sem að býður hættunni heim vegna þess að kerfið býður ekki upp á annað. Þannig þarna er löggjafinn og nefndin að reyna að ná til þessa hóps. Það er verið að koma til móts við það gagnrýni sem meðal annars kom strax og ég held að hún hafi verið réttmæt að það væri óttinn við það að menn væri að fara á milli svæða. Að menn ætli að fara eins og svo ég sletti og
tali lélega íslenska menn fara að víla og díla og hér horfir hæstv. Menntamálaráðherra á mig mjög ströngum augum. En þetta er það sem má ekki gerast, að menn fari að haga sér þannig að nefndin er að koma til móts við það og er að reyna að loka á milli hólfa þannig að hvert svæði er fyrir sig. Þannig að gagnvart þeim gagnrýnisröddum það hefur verið komið til móts við þær. Verðmætasköpun og verðmætin frá strandveiðum, til að byrja með, þá var reynslan sú að þetta var ekkert endilega besta afurðin. Þetta var ekki endilega besta umhirðan og umgengni við aflann. Hins vegar hefur kerfið lært að móta og þróa betri umhirðu, þannig að aflinn er að vera betri, verðmætin er að aukast. Og það er það sem skiptir náttúrulega þjóðarbúið mestu máli, að við reynum að fá sem flestar krónur fyrir hvert kíló sem dregið er á land. Þannig að sú þróun er jákvæð og við megum ekki missa sjónar af kröfinu verðmætasköpun í sjávarútvegi sem hefur gengið reyndar stórkostlega vel á umliðnum árum, meðal annars út af því að við erum með skýrar reglur. Það sem ég vil hins vegar draga fram líka í þessu máli að mér finnst mikilvægt að fara, þó að hv. þingmaður Smári McCarthy sagði þetta er ekki uppáhaldsniðurstaða neinna hér í dag. Nei, það má heldur ekki vera að við séum bara að gera þetta bara til þess að gera eitthvað. Niðurstaðan hér verður að vera skárri heldur en það kerfi sem er með strandveiðum í dag. Og er það ég tel svo vera. Ég tel þau skref vera stigin. Ég er ekkert endilega glöð með það kerfi sem, eins og ég segi, sem er hér, en þetta er samt skárra heldur en núgildandi kerfi. Og þar hefur formaður atvinnuveganefndar lagt sig fram. Það er rétt að geta þess að nú heyrum við með Miðflokkinn, það eru skiptaskoðanir innan Miðflokksins, það er líka skiptaskoðanir innan Viðreisnar hvort við eigum yfir höfuð að vera með þetta mál og á þessu máli út af ýmsum sjónarmiðum, meðal annars þeim sem ég hef rakið hér. Við viljum einfaldleika, við viljum náttúrulega fyrst og fremst, og stóra máli hjá okkur er að það verði á endanum greitt sanngjarnt gjald fyrir aðganginn á auðlindinni. Og þetta litla mál, stórt mál í augum sumra, það er samt vísbendingu það að við þingmenn úr ólíkum flokkum, ólíkar skoðanir innan flokkana, að það er hægt að ná niðurstöðu í málum sem tengjast sjávarútvegi. Ef við leggjum okkur fram, þá getum við náð niðurstöðu. Og kannski er það þessi poljaðan í mér sem er að reyna að halda í þetta og ná í þetta haldreipi sem að segja mér, jú, þetta þing og þetta kjörtímabil getur farið í það að við náum sáttinni sem er svo mikilvæg fyrir stóra kerfið. Ef það á að vera þessi raunveruleg sátt aðganginn að fiskimiðum þjóðarinnar, að þá getum við sagt og bent á, þingið getur alveg ef það leggur sig fram, sætt ákveðin sjónarmið, ekki fullkomið, en þó nálgast þessi markmið sem við þurfum að gera. Hér voru markmiðin öryggismál sjómanna. Í stóra kerfinu verður það að vera hagsmuni þjóðarinnar. Þar eigum við að sameinast þannig að það markmið og þá vinnu. Og mér finnst miður að finna það í dag, að það er ekkert sem kemur frá ríkisstjórninni, ekkert sem kemur frá ríkisstjórnarflokkunum það að ekki ein vísbending hvernig á að vinna að sáttinu auðlindina í sjónum. Nú er ríkisstjórnin búin að vera starfandi í nokkurn tíma, nokkra mánuði. Það var þverpólitísk nefnd sem var sett á laggirnar til þess að reyna að ná þessu markmiði, reyna að ná sáttina aðganginn að auðlindinni okkar allra. En enn heyrist ekkert frá ríkisstjórninni hvað þetta mál varðar. Og ég vil hvetja hana til þess að nota sumarið, til þess að hún leggi fram hér tillögu hvernig hún ætlar að fara í þetta mikla mál, því að ef það verður ekki gert, þá mun að endingu verða mun meiri óeining það stóra kerfi sem við byggjum afkomu okkar á í sjávarútvegi heldur en nú er. Stóra kerfið er í grunninn gott. Ég hef margítrekað það, en það vantar þessa sátt, það vantar ákvörðun sanngjarnt gjald, skýrt gjald auðlindir þjóðarinnar. Ég er merkilegt nokk oft sammála einmitt hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni, stundum að mér er og ó. Já, ég heyri það, ég mun verða alveg róleg. Ég var sammála það að þetta kerfi sem við erum að ræða hér, strandveiðarnar, það er ekki endilega það kerfi sem er það besta og ákjósanlegasta, en við búum við það. Hitt er síðan, og ég tek undir ákveðna gagnrýni sem kom þar fram, hitt er síðan að hann talaði vinnubrögð þingsins. Þar er ég honum ósammála. Af því ég tók þátt í starfi nefndarinnar og ég sá hvernig formaður nefndarinnar
reyndi að ná fram ólíkum sjónarmiðum, reyndi að tala inn í ólík sjónarmið og hún lagði sig fram í þessa veru og ég átti samtal við hana á síðasta ári þegar ég var sjávarútvegsráðherra og þingmenn úr Sjálfstæðisflokknum, mjög skiptar skoðanir innan þess flokks, ég veit að það eru margar kraumandi óánægðar ræddir þar, en það voru líka margir sem komu til mín, meðal annars með hv. þingmanni á sínu tíma og reyndu að segja hvernig getum við komið til móts við öryggismál sjómanna í tengslu við strandveiðarnar. Getum við náð einhverju samkomulagi sem hægt er að ná til þess að mæta þessu skiljanlega sjónarmiði varðandi öryggismál sjómanna af strandveiðum. Það var ekki hægt. Nú hefur hún tekið boltana áfram og er það vel. Og ég vil styðja hana í því, þó að hún viti vel og fólk viti það að ég er ekkert endilega bullandi, hoppandi, glöð með allt og allt í þessu. Þannig að ég segi á grunni þeirra gagna sem að liggja fyrir, ég segi á grunni þess lagaumhverfis sem við búum nú þegar við og þarf að breyta, en við búum við það, að þá tel ég rétt að taka þessi skref. Það er búið að eins og ég gat áðan, það er búið að koma til móts við þann ótta að það væri verið að flakka á milli svæða. Það er ekki verið að gera það. Það er líka verið að fara í ákveðna tilraun varðandi ufsann sem að mér finnst áhugaverð, að sjá hvort að við sjáum mælanlegt minna brottkast með því að auka heimildir til sjómanna með að koma á land og þeir fái 80%, 20% fari til Hafró í gegnum sjóð. Þannig að það finnst mér áhugavert. En það sem skiptir máli er að við setjum tímaramma. Við setjum tímaramma sem er ákveðin svipa á okkur, svipa á Fiskistofu, svipa á ráðuneytið og Hafró að gera úttektina sem við munum síðan fá væntanlega 1. desember síðar á þessu ári til þess að rýna vel og skoða þá algjörlega hlutlaust öll sem hér eru hvernig við getum gert þá kerfið betra. Og þá koma spurningarnar. Voru þessar breytingar að virka? Og þá verðum við að horfast í augu við það ef það hefur verið farið á svig við kerfið. Strandveiðimenn verða líka að axla þá ábyrgð að fara ekki að leika sér að kerfinu. Það mun kalla á ólgu líka hér innan þings. Þannig að ábyrgð okkar allar í þessu máli er mikil. Og ég vil að við áttum okkur á því þegar Fiskistofa og stjórnvöld munu kynna þessa tilraun sem við erum að fara út í. Þetta er tilraun til þess að reyna að athuga hvort að þingið geti gert betur. Að þá verðum við líka vera tilbúin í það að fara í aðra umræðu það hvort að annað kerfi sé kannski betra og henti betur heldur en þetta fyrirkomulag sem við erum að setja á hér í dag. Þannig að það er tímarammi, það er svipa, það hefur verið hlustað á gagnrýni, það hefur verið unnið vel og það vil ég þakka og beini þeim þökkum sérstaklega til formanns nefndarinnar leið og ég skil ákveðnar ábendingar sem hafa verið settar fram í þessu máli, en þetta er áhugavert. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, það hefur verið nefnt í umræðinni þetta mál að í þinginu séu nokkuð skiptar skoðanir það og það er nú kannski einmitt til marks það að ég og síðasti þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir erum ekki alveg sammála í þessu máli og þess vegna vildi ég taka hér aðeins til máls því að ég hef verulegar áhyggjur af því hvernig að þessu máli hefur verið búið og raun og veru á hvaða vegferð menn eru á leiðinni með strandveiðarnar. Ég hef ekki sannfæringu eftir að hafa farið yfir bæði málið eins og það kom fyrir í 2. umræðu og með þeim breytingartillögum sem að hér eru komnar fram að það sé verið að stíga ykkur skref til góðs við stjórn strandveiða. Ég tek undir að það er alveg gríðarlega mikilvægt að það sé hlúð vel að strandveiðunum og það er alveg gríðarlega mikilvægt að það takist að þróa vel þetta kerfi áfram, ekki síst einmitt með öryggismál sjómanna að leiðarljósi en ekki síður einmitt með grundvallar sjónarmið í fiskveiðistjórninni okkar sem er sjálfbær stjórnun fiskveiða að leiðarljósi og arðsemi veiðanna sem hefur verið verulega vandasamt þegar kemur að strandveiðunum í sóknarkerfi eins og gjarnan vill verða. Og ég ætla kannski að í ekki mjög löngu máli að fara yfir mínar helstu áhyggjur í þessu og það olli mér raunar nokkrum vonbrigðum miðað við þá gagnrýni sem kom fram í 2. umræðu málið
hversu litlar lagfæringar eru gerðar á þessu kerfi. Fyrsta lagi varðandi stjórn veiðanna. Mér sýnist að það sé verið að losa mjög verulega upp á stjórnun veiðanna og heimildum í raun og veru til þess að stöðva veiðar þegar hámarksafla er náð. Ég fæ ekki betur séð að það sé beinlínis markmið, meðal annars með því að færa þá lokunarheimildina frá Fiskistofu til ráðherra, að búa til eitthvað loðið, óljóst svæði það hvenær skuli stöðva veiðar, sem þýðir að það er ýtt undir mögulega ofveiði í kerfinu og er verið samt að bæta töluverðum heimildum inn í kerfið fyrir. Ég held að það þurfi ekki mikinn og flókinn framreikning í þessu til þess að ef við horfum bara til meðalafla þeirra báta sem voru í kerfinu á síðasta ári, að framreikna gróflega svo að aflaheimildir þó að sé verið að auka í þær gætu verið uppurnar hér á 3. mánuði. Og þá kemur verulegur þrýstingur á ráðherra á að stöðva veiðar með heilan mánuð eða meira til loka veiðitímabilsins eða á að auka verulega í. Það finnst mér ekki vera í anda við okkar megin stef í fiskveiðistjórnun sjálfbæra stjórnun fiskveiða. Það sé alveg skýrt með hvaða hættu við stýrum veiðum okkar. Og það er eitt af því sem hafði tekist vel til þó með í strandveiðikerfinu eins og það var, að einmitt stýra veiðunum með því að þá loka bara viðkomandi svæðum þegar að heimildir hvers mánaðar voru uppurnir. Ég sýnist mér að það sé losað verulega upp á því og verulega hætt á því að það verði farið talsvert fram úr veiðiheimildum í málinu. Ég hef líka dálítið ágjörð því að því það er alveg augljóst að annar þrýstingur í þessu verður einmitt ásókn í önnur svæði og það er gripið til einhverja bráðabirgðareddingar að banna í raun og veru þá nýskráningar inn á ný svæði í dag, sem að mér finnst í fyrsta lagi ganga gegn í raun og veru anda strandveiðanna sem er frelsið til veiðanna. Sem ég velti fyrir mér af hverju óskopunum við erum að stíga það skref, hálfpartinn að loka þá svæðunum með þessum hætti til bráðabirgða, en það sem kannski skiptir meira máli að við fáum enga reynslu á það, sem er kannski megin breytingin sem að þetta fyrirkomulag mun hafa í för með sér, að bátar munu væntanlega leita á milli svæða, en við ætlum bara að loka fyrir það í tilraunastarfsemi í 1 ár og meta svo árangurinn af breytingunni í haust. Það mun ekkert reyna á þetta element í kerfinu á þessum tilraunatíma. Þar af leiðandi getum við ekkert lagt eitt mat á það hvernig það hefur þróast. Þess vegna finnst mér það mjög sérkennileg ráðstöfun í raun og veru að fara í einhverja svona bráðabirgðareddingu til þess að taka á einum augljósum galla í því fyrirkomulagi sem hér er verið að taka upp. Ég verð að segja eins og að ég hef ekki heldur mikla sannfæringu fyrir því að þetta muni virka eins og að það er stefnt til þess að auka öryggi sjómanna. Sóknarkerfi einfaldlega ýtir undir þessar ólympísku veiðar eins og hér hefur verið lýst og það er alltaf hættan sem fylgir sóknarkerfi. Það er bara það fyrirkomulag sem við búum við í þessu kerfi. Ég held að eina leiðin til þess að taka virkilega á öryggismálum sjómanna þá með þessum hætti væri með annars konar kerfi þessar strandveiðir sem væri þá meira byggt á einhverjum staðbundnum aflaheimildum eða eitthvað þess að. En það er allt annars konar kerfi og kallar á alveg gagngera endurskoðun. Í stuttu máli óttast ég það að hér sé einfaldlega verið að klárlega ekki verið að vanda til verks. Og ég tek undir með hv. þingmanni Gunnari Braga þegar talaði að þetta gæti jafnvel orðið þinginu til vansa þegar upp verið staðið. Það er verið að vinna þetta of hratt með of stuttum fyrirvara og það er of lítill gaumur gefinn að þeim verulegum ágöllum sem eru að þessu kerfi að mínu viti. Og ég óttast að við séum einfaldlega að þróa strandveiðarnar í kolranga átt miðað við það sem við ættum að vera að gera til þess að gera veiðarnar, tryggja sjálfbærni þeirra en leið tryggja öryggi sjómanna og afkomu. Þess vegna treysti ég mér ekki til þess að veita þessu máli stuðning. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, já, ég tek nú undir með hv. þingmanni sem hafa furðað sig á þessum vinnubrögðum sem við höfum horft upp á varðandi þetta frumvarp. Því hefur verið varpað inn í nefndina og kemur svo jafnhlaðan þann út aftur með einhvers konar breytingum og aftur inn og út og lagfæringum.
Það þó ekki svo illt, það sé ekki eitthvað gott í því. Ég fagna auðvitað breytingum varðandi ufsann og var nú mikið búið að tala það hér í ræðustólnum að þetta gengi náttúrulega ekki að sjómenn væru að fiska ufsa fyrir ríkið í raun og veru og fengju varla fyrir kostnaði. Það búið að laga það verulega upp í 80% og ég fagna því. Ég fagna því auðvitað. Og vissulega fagna ég ýmsu öðru í þessu frumvarpi. Ég fagna því til dæmis ef að á að auka strandveiðikvótann. Ég fagna því líka. Hvort sem það nú 10.200 tonn, aukningi sé komin upp í 10.200 tonn eða 11.000 eitthvað tonn, þá fagna ég því. Það þá aukning 1.000 eða 2.000 tonn eftir atvikum. Ég myndi nú kannski vilja ræða örlítið strandveiðikvótann almennt vegna ummæla einstakra þingmanna það hversu þessi kvóti er orðinn mikill eða býsnast yfir því, að þá vil ég bara benda á nokkrar tölur sem ég hef varðandi það að strandveiðikvótinn var 2011 4,2% af heildar þorskafla landsmanna, 4,2% tæp, fór svo niður fyrir 4% og hefur síðan öll þessi ár, þessi 7 ár, verið undir 4% og er núna á síðasta ári komin í 3,68%. Á þessu 7 ára tímabili, ef þetta hefði nú alltaf verið 4,2%, þá er búið að minnka kvóta strandveiðiflotans rúm 9.000 tonn, raunverulega eitt fiskveiðiár í strandveiðinni. Þannig að býsnast yfir því að það sé verið að auka kvóta strandveiðiflotans finnst mér vera heldur djúpt í áruna tekið og gott að það sé verið að gefa í núna og mætti sannarlega gefa betur í og við erum sammála um það. Ég er auðvitað líka ánægður með það ef á að auka öryggi sjómanna eins og þetta frumvarp leggur til, þar að segja að hafa fleiri daga í mánuði, 12 daga í mánuði, en ekki er allt sem sýnist. Vegna þess ef skoðar sóknin, ef sókn flotans er skoðuð, þá sést það greinilega að sóknin hefur verið meiri heldur en 12 dagar. Sóknin hefur verið meiri en 12 dagar, nema á svæði A. Vegna þess að þeir hafa klárað kvótann á skemmri tíma. Hinir hafa þurft að hafa meira fyrir því, hin svæðin, og þess vegna, ég er með svar frá sjávarútvegsráðherra við spurningu Bjarna Jónssonar fyrir vetur þetta atriði og þar kemur fram á svæði B, C og D hafa sóknardagar strandveiðiflotans verið þetta 16, 17, 18 dagar alla mánuði á síðasta sumri. Þannig að þarna er verið að fækka sóknardögum. Það er verið að fækka sóknardögum 4 til 6. Svæði A sker sig reyndar úr vegna þess að sóknardagar þar í fyrra voru 8 í ágúst, 8 í júlí og 10 í júní. Þannig að það er verið að fjölga sóknardögum á svæði A. Ég fagna því auðvitað ef að strandveiðimenn geti haft fleiri daga til að sækja sjóinn. Ég fagna því. En ég fagna því auðvitað ekki ef að minnka það á öðrum svæðum á kostnað eins. Ég fagna því ekki. Nú varðandi áætlaðar veiðar í sumar sem er líka mjög athyglisvert og ýmislegt kemur þar í ljós líka. Ég er með töflu fylgiskjal með frumvarpinu áætlaðar veiðar strandveiðiflotans miðað við 48 daga, þar að segja 12 daga í mánuði, 4 mánuði. Og þá kemur í ljós
miðað við óbreytta bátafjölda frá því í fyrra að sóknin í sumar komandi yrði 5.000 tonn á svæði A, tæp 2.000 á svæði B og C og tæp 1.200 tonn á svæði D, miðað við þennan bátafjölda sem var í fyrra. Og hvað þýðir þetta ef við borðum saman tölur frá því fyrra? Það þýðir það að svæði D, veiðin þar að minnka 330 tonn. Svæði C, veiðin að minnka 360 tonn. Svæði B, veiðin að minnka 240 tonn. Svæði A, veiðinin að aukast tæp 1.400 tonn. Eru komin í næstu 50% af strandveiði kvótanum. Á komandi sumri, ef þetta gengur eftir, þetta áætlanir, þetta 50%. Meðan þeir voru með þriðjungi fyrra. Auðvitað fagnaði því að menn geta veitt meira. En ég vil ekki að komi niður á einhverjum öðrum. Það verða færri dagar á D-svæðinu, hv. þingmaður, færri dagar heldur en í fyrra. Það er 12, það voru 18 í fyrra á mánuði. Ég er auðvitað óánægður með þetta. Ég er auðvitað óánægður með það ef að markmið frumvarpsins að færa veiðina á 50% af veiðinni á svæði A á kostnað hinna svæðanna. Það kemur þarna inn breyting á síðustu metrunum að loka skráningu á milli svæða. Á að fagna því? Eða er þetta einhverjar hömlur? Menn sem vilja kannski berga sér og fara yfir á það sem veiðist mest, menn fylla bátinn mjög hratt og gæftir eru bestar og veðrið kannski skást inn á einhverjum fjörðum, þá að loka á það að þeir komist þangað til að berga sér. Það er nú bæði kostir og galla við þetta og auðvitað kannski að koma í veg fyrir það að menn stökkva á milli svæða og geri út langt frá sínum heimilum. Ég skil það. Ég spyr heildarkvótann. Hvert er öryggi þess? Hvert er öryggi þess að heildarkvótinn verði aukinn? Hvert er öryggi þess? Ráðherra ekki hér í salnum. Ég sakna þess. Hann getur nú svarað þessu, held ég, best allra og ég man ekki eftir og tek undir með hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni með það að hann hefur ekkert komið upp í þessu máli mér vitandi og það væri fróðlegt að heyra í honum hvað hann segir þennan kvóta og hvenær hann ætlar að loka kerfinu ef að kvótinn er búinn, eins og ég hef nú talað kannski mest fyrir, ef kvótinn klárast í júlí, mun þá vera aukið við hann, hversu mikið, hvað er öruggt í hendi, að verður lokað í lok júlí eða verður þetta framlengt, verður einstökum svæðum lokað sem ég tel nú kannski vera skást til að koma í veg fyrir það að sumir ná ekki að veiða upp í kostnað. Það er mikið talað brothættar byggðir, herra forseti. Það leiðir hugann að því að við þurfum auðvitað líka, hvernig sem þetta fer nú allt saman, við þurfum líka að hugsa til þess hvaða áhrif hefur þetta á byggðirnar. Það er verðugt rannsóknarefni að mínu mati hvaða áhrif hafa strandveiðarnar haft síðustu 10 ár á byggðir í landinu, sérstaklega minni byggðir og brothættar byggðir. Hefur það verið rannsakað í þaula? Er þetta heimamenn sem að veiða frá sínum heimilum eða er þetta einhvers konar farandmenn, einhverjir ævintýramenn úr þéttbýlinu sem færa sig tímabundið út á land og hafa kannski minnst áhrif á þessa byggðir til langframa? Hefur þetta verið rannsakað? Ég tel þetta sé rannsóknarefni, verðugt að komast að því hvert raunveruleg áhrif strandveiðanna eru. Ég veit auðvitað til þess að hafa mörg jákvæð áhrif og ætla alls ekki að draga úr því. En hver eru svona langtíma áhrif á lítil, mjög smá byggðarlög? Það væri
gaman að fá svör við því. Nú varðandi veiðarnar sjálfar, ólympískar veiðar eða ekki, ég tel miðað við framsetningu frumvarpsins, herra forseti, með fullri virðingu fyrir mörgum góðum hlutum í þessu frumvarpi, að þá er þetta frumvarp þannig úr garði gert að því þetta er nú sóknarkerfi að það er hætt við því, sérstaklega það líður fram á sumarið og styttist í annan endan á aflaheimildum, að þetta breytist í það sem enginn okkar vill, í einhvers konar ólympískar veiðar, en hraði sér á miðin til að ná í síðustu dagana og síðustu þorskana. Þannig að þó ég fagni frumvarpinu í heild sinni, þá sé ég ýmsa, eins og ég hef nefnt hér, ýmsa agnúa á því. Ég var búinn að nefna þá flesta og get þess vegna ekki, þrátt fyrir ýmsa kosti frumvarpsins, stutt frumvarpið. Háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, veitir andsvar við ræðu þingmannsins. Frú forseti, ég mátti til með að hlaupa niður og ná í smá gögn og til þess að fullvissa mig að ég hefði rétt fyrir mér áður en ég leiðrétti hv. þingmann. Þannig ég er pínu móður. En þannig er að hv. þingmaður talaði að það væri einhvern veginn helmingur aflans sem myndi veiðast á svæði A. Nú höfum við rauntölur frá 2017 til dæmis og reyndar fleiri árum hér, alveg fram aftur til þess tíma þegar að samtvegakerfið var tekið upp. Og það er vissulega rétt að það eru fleiri tonn að safnast á svæði A, um 3.699 tonn í fyrra af þeim 9.800 tonnum sem var gert ráð fyrir. Og það hljómar kannski eins og fullstór biti, en ef maður skoðar, þá er það það bil 37% af heildaraflanum. Og ef maður skoðar síðan fjölda báta á svæði A, þá er að ræða nákvæmlega 37% af heildarbátaflótanum. Þannig að þetta er kannski alveg fullkomlega eðlilegt að dreifingin er með þessum hætti. Það er ekki hægt að horfa bara í magn per svæði ef að horft er framhjá fjölda báta per svæði. Og það er bara hreinlega þannig að á árinu 2017 voru bátar 227 í svæði A, 135 í svæði B, 126 í svæði C og 106 í svæði D. Þeim hefur fækkað milli ára, þetta hefur orðið fækkun í þessu kerfi. Ég vona að það snúist nú aðeins við og verði eins og þetta var til dæmis 2012 þegar við vorum með 759 báta í þessu kerfi. En það er rosalega mikilvægt að við séum ekki að rugla umræðuna með því að láta eins og þetta sé einhvers konar fyrirheitna landið upp á Vestfjörðum á svæði A. Það er vissulega mjög góð veiði þar, en svæði D er að verða varhluta út af öðrum þáttum og ég held að það sé búið að taka mikið til á þeim vegna ufsareglunar. Þá svarar andsvari háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir hans ansvar. Ég fæ nú ekki betur séð, þó að þetta sé nú rétt hjá hv. þingmanni, ég fæ ekki betur séð en að 5.100 tonn séu meira en þriðjungurinn af 10.200 tonnum. Minn barnaskólalærdómur var nú það að 5.000 væri cirka helmingurinn af 10.000. Og þetta er þessar áætlanir þá veiði, þetta er tölur áætlana veiði næsta sumar. Svæði A 5.080 tonn. Heildarafli áætlaður í sumar 10.237 tonn. Þetta eru tölurnar og ég sé ekki betur en þetta sé meira en þriðjungur. Þá veitir andsvar öðru sinni háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti,
vandinn kannski við þessar tölur að það bara algjörlega óljóst hvaðan þær koma. Það vissulega rétt að 5.000 helmingurinn af 10.000 en það breytir því samt ekki að þær tölur 5.000 og 10.000 eru bara rangar. Nú verið að gera ráð fyrir því að þetta verði heildarpotturinn hljóði upp á rétt rúmlega 11.000 tonn. Það að því gefnu að það gangi eftir að í reglugerð færist 1.000 tonn yfir frá línuívilnuninni sem að ég gerir ráð fyrir að standist þar sem að það búið að lofa því og hálfu sjávarútvegsráðherra hæstvirts. En sko eftir stendur að jafnvel ef maður gerir ráð fyrir einhverju svakalegri aukningu þá verðum við að horfa á hvernig þróunin hefur verið í gegnum tíma og ég bara get ekki séð og þetta kannski ein helsta ástæðan fyrir því að afstaða mín mildaðist gagnvart þessu máli. Að ég bara sé, ég með tölfræðina fyrir fram mig, ég búinn að sitja svona frekar sveittur að reikna og bara ég get ekki fengið séð að þessi dómsdagsspá standist og þannig að ef að þessi tala 5.000 tonn kemur úr einhverju eðlilegum útreikningum eða spám, þá væri gaman að heyra hvernig þær spár komu til, hver reiknaði þetta og á hvaða forsendum. Vegna þess að þetta getur vel verið einhverju nýjar tölur fyrir mér. Og kannski þetta rétt, en það þarf að fylgja forsendur. Þessar tölur sem ég hef eru fengnar frá félagi smábátasjómanna ásamt Fiskistofu. Þannig að ég tel þær hljóta vera nokkuð réttar, en kannski eru til betri spár. Þá svarar andsvari síðara sinn háttvirtur 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Auðvitað líður mér mun skár að vita það að hv. þingmaður Smári McCarthy hafi reiknað þetta. Að sjálfsögðu. Ég veit að hann vandvirkur og lætur ekki teyma sig nema hann sé sjálfur sannfærður og auðvitað líður mér betur að vita það. Ég nú bara vitni í tölur einfaldlega á fylgiskjali með frumvarpinu frá nefndinni sjálfri, þar sem að tafla 1 áætlaður afli strandveiðibáta miðað við 48 daga. Þetta nú bara það sem ég miða við. Og þarna þetta það bil 50% af aflanum lendir á svæði A. Hvort þetta hafi breyst í meðferðum nefndarinnar, eins og hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson var að sýna mér hér fyrir augnabliki síðan, að það í sjálfu sér þá annað mál. En ég endurtek það sem ég sagði áðan, ég sakna þess að hæstvirtur sjávarútvegsráðherra taki ekki þátt í umræðunni, hvorki nú né í fyrstu umræðu eða annar umræðu. Ég sakna þess að hann geti sannfært okkur sem erum auðvitað í óvissu með ýmislegt í þessu frumvarpi, sannfært okkur það hvað hann mun gera í sumar þegar kemur að því að stöðva hugsanlega veiðarnar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Virðulegi forseti, mig langar aðeins til að leggja orð í belg. Markmið þessa máls það að tryggja öryggi sjómanna eða bæta öryggi sjómanna. Ég fæ ekki séð að þessar breytingar sem verða að leggja á borðið hér þjóni því hlutverki. Öryggi sjómanna verður varla tryggt með því að breyta fjölda sóknardaga og eins og hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason hefur bent á, að þá á einhverjum svæðum verið að fækka þeim raunverulega með við það sem verið hefur á undanförnum árum. Ef að okkur það í mun að auka öryggi sjómanna, þá væri nær að frumvarpinu fylgdi einhvers konar leiðbeiningar eða reglur það hvenær má sækja sjóinn. Til dæmis í formi veðurlágmarka, hvaða bátar, hvaða stærð eða hvaða útbúnað þeir hafa til þess að sækja í ákveðnum veðrum. Vinnubrögðin sem minnst var á hér, að þau væru hér til þess að í raun og veru, hvernig var það orðað, að bæta þingið eða vinnubrögð þess, ég sé ekki að það þjóni því heldur. Ég held að umræðan sem hér hefur farið fram
virðist miða að því að reyna að ná einhverjum úrskurði um það hver má veiða hvað mikið á hvaða svæði og hvenær og stefnir meira í þá átt að hér verði ýtt undir svokallaðar ólympískar veiðar. Ég tek undir með flokksbróður mínum, hv. þingmanni Gunnari Braga, að vinnubrögðin eru ekki til þess fallin að efla þingið. Við þingmenn eigum að vanda til verks og við eigum að klára svona mál að fullu og vera ekki að láta ýta okkur út í svona lagað í einhverri tímapressu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, mér aðal upp til þess að leiðrétta formann nefndarinnar sem sagði hér að enginn hefði óskað eftir því að sjávarútvegsráðherra kæmi fyrir nefndina. Ég náði á hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni sem er við skyldustörf í sínu kjördæmi. Hann óskaði eftir því að sjávarútvegsráðherra kæmi fyrir nefndina. Þannig að það sé nú bara sagt. Því hljótum við að lýsa vonbrigðum okkar með það að því var ekki fylgt eftir eða ráðherrann skyldi ekki hafa komið. Þannig að það er rangt hjá formanni nefndarinnar að ekki hafi beðið að þessi ágæti ráðherra kæmi fyrir nefndina. Það er hins vegar athyglisvert við þessi umræðu að það heyrist ósköp lítið frá stjórnarþingmönnum. Maður hefur það svo tilfinningunni að það séu alls konar skoðanir inn í flokkunum þetta mál allt saman, en það virðist einhvern veginn vera svona búið að þakka niður í mönnum og maður saknaði svolítið að heyra hér ekki kröftuga þingmenn tjá sig. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Verður þá hringt til atkvæðagreiðslu. Nei, ég þarf ekki til þetta verður ekki svo lengi. Já. Ok, ég er með breytingu. Greidd verða atkvæði breytingartillögur í nefndaráliti á þingskjali 866 og síðan frumvarpið í heild. Atkvæðagreiðsluna óskar hv. þingmaður að ræða atkvæðagreiðsluna. Hv. þingmaður Jón Gunnarsson, 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, ræðir atkvæðagreiðsluna. Og það fleiri? Já. Virðulegur forseti, við aðra umræðu málsins þá kallaði ég eftir breytingum sem mættu vera til þess að slá á þann óræða, þann ágreining og þá óvissu sem að þessar breytingar sem hér eru boðaðar hafa í för með sér. Óvissan er mikil, ekki síst fyrir brothættar byggðir, þá veikustu sem þurfa kannski mest á þessu kerfi að halda. Það kristallast ágætlega í þeirri umræðu sem að fór hér fram núna við 3. umræðu málsins, hversu mikil óvissan er og hversu miklar efasemdir menn hafa. Jafnvel menn sem að styðja þetta mál ganga því með opnum augum að þessi óvissa sé til staðar, eins og kom fram í ræðu hv. þingmanns Smára McCarthy. Hann sagði allir hefðu viljað sjá málið öðruvísi. Möguleiki er á að gallar raungerist. Ég vona að svo verði ekki. Málið er fullt af ef og kannski og það er ekki boðlegt, virðulegur forseti, að boða slíkar breytingar í þessu máli með svo stuttum fyrirvara. Allra síst við þær aðstæður þar sem að verið er að auka umtalsvert á þær aflaheimildir sem eru til ráðstöfunar. Þær hafa aldrei verið meiri
og það hefði verið hægt að skapa hér í landinu og inn á þingi mjög víðtæka sátt breytingar sem hefur komið öllum til góða. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, við stígum hér skref áfram í strandveiðum, við stígum hér skref áfram í öryggi strandveiðisjómanna, þó við tökum ekki öll skrefin í dag, en við tökum mikilvæg skref. Við viljum líka sýna fram á það að kerfið er sveigjanlegt. Við erum að taka veiðiheimildir sem hefðu átt að fara í línuívilnun, 1000 tonna heimildir í þorski og færi þar yfir strandveiðar svo það féll ekki niður. Við erum að sýna fram á það að kerfið er að virka og við erum að stíga mikilvæg skref fram á við. Við þurfum að skrifa fleiri góð skref og við munum taka þau í framtíðinni. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði strandveiðifrumvarpið sem er stórt mál í hugum margra sem byggja sjávarbyggðir vítt og breitt landið. Ég hef fylgst með strandveiðum allt frá upphafi og séð hvernig þær hafa haft jákvæð áhrif á sjávarbyggðirnar. Ég hef verið óttaslegin allt frá upphafi út af þessum hvata til ólympískra veiða sem eru í kerfinu og það hafa verið orðið slys og það sem hefur rekið mig áfram í að gera þessa tilraun, þá þingmenn þvert á flokka með mér í það verkefni er öryggismál sjómanna fyrst og fremst. En sveigjanleikinn og annað sem hefur komið fram að þurfa að vera í greininni, að við þurfum að þróa þetta áfram, taka stöðunni í haust og meta reynsluna og búa til gott kerfi til frambúðar, miðað við þá reynslu sem við fáum á sumrinu, er það sem við erum að fara að taka ákvörðun að greiða hér atkvæði og ég vona að þingheimur þvert á flokka sammælist það að styðja þetta góða mál. En bara gleðilegt sumar strandveiðisjómenn. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, nú hef ég ekki verið mjög lengi á þingi en ég hef ekki ennþá séð neitt mál þar sem að það er engin áhætta sem fylgir því. Það var alveg gríðarleg áhætta í LSR-málinu hérna árið. Það var alveg gríðarleg áhætta í bara ýmsum öðrum málum og það er vissulega einhver áhætta hér. En ég held að það sé búið að ná að lágmarkana nokkuð mikið. Þetta er komið á það stig að mér líður nokkuð vel með þetta. Ég hefði að sjálfsögðu viljað að við myndum ganga lengra í bara mjög mörgum þáttum. En ég óttast ekki afleiðingar þessu frumvarps. Ég held að þetta verði bara ágætt. Reynslan mun síðan leiða eitthvað í ljós, við bara hlökkum til að sjá niðurstöðunar. En kjarni málsins er, auðvitað hefðum við getað gert betur. Við hefðum til dæmis getað farið í 100% með ufsa-regluna sem dæmi. Ég fékk engin rök gegn því að fara þá leið. En þetta er nóg í bili. Þetta er allavega smá skref fram á við og við ætlum að njóta þessa skrefs, svo bara göngum við fleiri skref síðar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón Brjánsson. Forseti, við erum að ljúka umræðu frumvarp til laga breytingar á lögum stjórn fiskveiða. Þetta er lítil breyting í stóra samhenginu en hvert örstutt spor til að hreyfa við óbreyttu kerfi er gæfuspor fyrir almenning. Ítrekað hefur komið fram að Samfylkingin talar fyrir miklu róttækari, almennari og sanngjarnari breytingum í þessu lagaumhverfi og við munum halda þeirri umræðu áfram. Sanngirni og réttlæti eru víðs fjarri í því kerfi sem við búum við. Virðulegur forseti, strandveiðar hafa reynst mikilvægur þáttur í því að koma til móts við sjónarmið þeirra sem telja að þörf sé á breytingum á fiskveiðistjórnarkerfinu í þá veru að tryggja almenningi ríkari hlutdeildi í veiðunum og þar með í arði af sameiginlegri auðlind. Strandveiðarnar hafa leyft lífi í sjávarbyggðir allt í kringum landið og það er gott og gleðilegt. Og þessi stutta litla breyting mun stuðla að grósku og gleði í sumar landsbyggðina og við munum síðan taka málið út og meta það að fenginni reynslu í haust. Í nefndaráliti á þingskjali 866 er, eins og áður sagði, breytingartillaga frá atvinnuveganefnd í 3 stafliðum. Er óskir að greiða atkvæði sérstaklega stafliðina eða er hv. þingmenn tilbúin til að greiða atkvæði breytingartillögunni í einu lagi? Svo er, þá verður það gert og hefst nú atkvæðagreiðslan breytingartillögu
í nefndaráliti athugunarnefndar á þingskjali 866. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 36 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði um frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 36 atkvæðum gegn 2, 8 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið, siðareglur fyrir alþingismenn, þingsályktunartillaga 443. mál á þingskjali 620, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar breytingu á þingsályktun nr. 23 frá 145. löggjafarþingi siðareglur fyrir alþingismenn. Tillagan er flutt af forsetum Alþingis og þingmönnum sem eru áheyrnarfulltrúar í forsætisnefnd. Í tillögunni felast viðbrögð þingmanna við þeim opinskáu umræðum sem átt hafa sér stað í íslensku samfélagi, þar á meðal innan stjórnmálanna kynferðisofbeldi og áreitni innan þeirra. Áður en ég geri grein fyrir tillögunni sjálfri vil ég leggja áherslu á að í gildandi siðareglum fyrir alþingismenn er undirstrikað það meginstef siðareglnanna að þingmenn eru kosnir til Alþingis til að vinna að hagsmunum alls almennings. Siðareglunum er jafnframt ætlað að efla gagnsæi í störfum alþingismanna og ábyrgðarskyldu þeirra, svo og tiltrú og traust almennings á Alþingi. Í þessu felst jafnframt að stuðla að heilbrigðu starfsumhverfi þjóðkjörinna fulltrúa og leið að þingmenn beri virðingu fyrir starfi sínu, samherjum sínum og mótherjum og öðrum þeim sem eiga erindi inn á starfsvettvang þeirra og gagnvart þeim sem þingmenn eiga samskipti við í störfum sínum utan þings. Það er því eðlilegt og réttmætt í ljósi þeirra krafna sem fram hafa komið að í siðareglum fyrir alþingismenn komi fram sú meginregla að þingmenn skuldbindi sig til þess að leggja sitt af mörkum til að skapa heilbrigt starfsumhverfi innan þings sem utan, sem sé laust við kynbundna og kynferðislega áreitni, einelti og aðra ótilhlýðilega framkomu. Jafnframt að það sé skylda hvers og eins þingmanns að hafna slíku hátterni og að þingmenn skuli ekki sýna öðrum þingmönnum, starfsmönnum þingsins eða gestum kynferðislega áreitni eða ofbeldi af neinu tagi eða aðra vanvirðandi framkomu. Þó svo að Alþingi sé ekki hefðbundinn vinnustaður sem sæti stjórn tiltekins vinnuveitanda, þá eiga þau markmið sem búa að baki jafnréttis- og vinnuverndarlöggjöf að gera fólki kleift að sinna starfi sínu án þess að eiga á hættu að þurfa að þola kynferðislega áreitni og stuðla þannig að öruggu og heilbrigðu starfsumhverfi jafnvel við alþingismenn sem og starfsmenn og gesti þingsins og aðra. Því er nauðsynlegt að skýrlega liggi fyrir hvernig eigi að fyrirbyggja og bregðast við kynferðislegri áreitni á Alþingi ekki síður en á venjulegum vinnustöðum. Í tillögunni er slík háttsemi þó ekki bundin við húsakynni Alþingis. Heldur á hún við hátterni hvar sem alþingismenn eru að störfum sem slíkir, meðal annars á fundum utan Alþingis og það jafnt innanlands sem utan. Í tillögunni felst að á eftir c-lið 1. málsgreinar 5. greinar siðareglnanna komi nýr stafliður að alþingismenn skuli sem þjóðkjörnir fulltrúar leggja sig fram að skapa í störfum sínum heilbrigt starfsumhverfi innan þings sem utan og hvarvetna þar sem þeir sinna störfum sínum, þar sem hafnað er hvers konar kynferðislegri eða kynbundinni áreitni, einelti eða annarri vanvirðandi framkomu. Jafnframt er lagt til að í þeim hluta siðareglnanna sem fjallar hátternisskyldur komi ný grein að þingmenn skuli ekki sýna öðrum þingmönnum,
starfsmönnum þingsins eða gestum kynferðislega eða kynbundna áreitni, leggja þá í einelti eða koma fram við þá á annan vanvirðandi hátt. Markmið breytinganna er að það komi fram með skýrum hætti að gildandi siðareglum alþingismanna er ætlað að stuðla að öruggu og heilbrigðu starfsumhverfi innan þings þar sem hvers konar áreitni, kynferðislega eða kynbundin og annarri vanvirðandi framkomu er afdráttarlaust hafnað. Er þá vísað til hátternis þingmanna gagnvart öðrum þingmönnum, starfsmönnum Alþingis og gestum í starfi hans á Alþingi eða á vegum þess sem þjóðkjörins fulltrúa. Verði tillagan samþykkt er gert ráð fyrir því að reglur forsætisnefndar meðferð erinda og málsmeðferð samkvæmt siðareglum fyrir alþingismenn verði síðan endurskoðaðar og samin sérstök viðbragðsáætlun á grundvelli þeirrar vinnu. Loks er tekið fram í tillögunni að eftir samþykkt hennar skuli forsætisnefnd fella breytingarnar inn í gildandi siðareglur og birta þær síðan svo breyttar á vef Alþingis. Ég legg til, hæstv. Forseti, að mál þetta gangi að lokinni umræðunni til stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví, hefur óskað eftir því að veita andsvar. Virðulegur forseti, fínasta ályktun, en nokkrar spurningar sem ég hef. Til að byrja með flutningsmenn. Er það ekki forsætisnefnd sem flytur þetta frumvarp og þá velti ég fyrir mér af hverju það er listu bara öll nöfnin í staðinn fyrir forsætisnefnd sem slík. Við flettum aðeins upp á þessu þú vakti athygli mína og við flettum upp á þessu að forsætisnefnd hefur áður flutt mál sem undir nafninu forsætisnefnd og því skil ég ekki alveg af hverju það er sérstaklega listuð upp öll nöfn sem sagt forsætisnefndar manna. Annað, nýtt þing og nýir þingmenn. Nú hefur bent á það áður að þegar nýtt þing tekur við að þá þurfi nýtt þing og nýir þingmenn að gangast undir siðareglur, ekki bara kvitta undir þar eins og var gert núna til dæmis. Það þarf að fara inn í ákveðið innleiðingarferli og fólk þarf að vinna með að skilja og samþykkja siðareglunar. Og í þriðja lagi, þorum við að bregðast við brotum á siðareglum? Mér finnst það rosalega stór spurning. Það er það sem skiptir máli. Það er ekki bara að siðareglurnar séu til, heldur að það sé farið eftir og þegar það er ekki farið eftir þá gerist eitthvað. Mér finnst það dálítið veigamikil spurning hvað gerist og hvernig bregðumst við brotum og þá sérstaklega hvað þessa viðbót varðar. Þetta er svona umræða sem ég held að við þyrftum nauðsynlega að taka því hún er mjög alvarleg. Þá svarar andsvari háttvirtur 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, varðandi flutningsmenn, þá er það eins og ég hélt nú hefði komið fram í framsöguræðu minni, það eru allir forsætisnefndarmenn og áheyrnarfulltrúar þeirra flokka sem ekki eiga fast sæti í forsætisnefnd. Þess vegna eru nöfnin talin upp að flutningsmenn eru fleiri en forseti og varaforsetar. Sem sagt 9 háttvirtir þingmenn sem saman skipa forsætisnefnd og áheyrnarfulltrúa. Í öðru lagi það sem háttvirtur þingmaður nefnir nýtt þing og eftir atvikum nýjar reglur eða hvernig með farið ef breytingar verða á reglunum, þá er það sjálfsögðu eitthvað sem er rétt og skylt að ræða. Augljóslega er gengið út frá því að allir nýir þingmenn sem ekki hafa áður setið á þingi og ekki áður undirritað siðareglur geri það þegar þeir taka sæti, og eins er það að ef breytingar verða á reglunum er rétt að kynna þær og gefa þær út að nýju og menn geta þá velt upp þeirri spurningu hvort ekki sé rétt að allir staðfesti þá reglurnar upp á nýtt þar sem inntak þeirra hefur tekið breytingum. Ég hef einmitt hugsað mér að biðja stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að fara yfir nokkra þætti af þessu tagi og þar á meðal hvort ekki sé einboðið að gera það að fortakslausri skyldu að allir sem taka sæti á Alþingi skuli kynna sér og undirrita siðareglurnar jafnskjótt og þeir taka sæti. Það með öðrum orðum þýðir að fara þarf aðeins yfir það hvernig reglum hefur verið háttað varðandi til dæmis varaþingmenn þegar þeir koma inn. Og varðandi þriðja atriðið þá eru siðareglurnar
að þessu leyti mjög skýrar, að berist forsætisnefnd Alþingis rökstutt erindi meint brot á siðareglum sem uppfyllir þau skilyrði sem slík erindi þurfa að uppfylla, það er að segja tilgreinir hið meinta brot og færi fyrir því rök að það hafi átt sér fram, þá er forsætisnefnd skylt að taka það fyrir. En það er vissulega í hennar höndum hvert framhald málsins verður, hvort að því er vísað áfram til ráðgjafarnefndar eða hvernig það er leitt til lykta. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Björn Leví ágætt. Varðandi nýtt þing og nýja þingmenn, þá þarf ég að ítreka þetta eins að það að undirrita siðareglur þó að það sé alveg óbreyttar er einmitt ekki nóg, og það er ekki nóg bara að kynna sér þar. Það kom fram í umræðum sem við áttum fyrr á þessu þingi að innleiðingarferli á siðareglum knýr á þátttöku. Þó að siðareglurnar liggi fyrir þegar koma nýju þingmenn inn, þá þurfa að fara í gegnum lærdómsferlið alveg frá byrjun í rauninni til þess að eiga hlutdeild að máli í rauninni. Það er ekki nóg að kvitta bara undir. Flutningsmenn, nú er það svo, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, hann notaði sitt leitarfú á þingvefnum og fann einmitt mál frá forsætisnefnd þar sem að úr greinargerð er undirritaðir allir þingforsetar og svo áheyrnarfulltrúi í nefndinni. Það var sérstaklega tilgreint í greinargerð, en það er forsætisnefnd sem flytur málið. Þannig að ég er aðeins svona form áherslur. Nú varðandi það að bregðast við brotum, þá nefnir flutningsmaður flutningsmaður að tilgreina meint brot berst til forsætisnefndar. Nú þarf af svona samskiptum mínum við þetta að gera einnig að tilgreina brota aðila, en það getur einnig verið þannig að það sé grunur bæði sem sagt brot án þess að það sé nákvæmlega ljóst hvaða brot það er eða hver olli brotinu. Og það getur verið beiðni það að forsætisnefnd rannsaki, af því að aðgengið að gögnunum er bara þannig takmarkað að það sé ekki hægt að tilgreina hvorki nákvæmt brot né nákvæman brota aðila. Og ég held að það sé líka eitthvað sem að þurfi að taka tillit til, af því að dæmi sýna svo. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, varðandi framsetningu flutningsmanna, þá geta menn nú einfaldlega farið á heimasíðu Alþingis og skoða það að sá sem hér talar og hv. þingmenn Guðjón S. Brjánsson, Brynjar Níelsson, Þorsteinn Sæmundsson, Þórunn Egilsdóttir, Jón Þór Ólafsson og Bryndís Haraldsdóttir eru forsætisnefnd Alþingis. Og hv. þingmenn Þorsteinn Víglundsson og Inga Sæland eru áheyrnarfulltrúar í sinna flokka í forsætisnefnd. Og ég held að það sé fullgild framsetning á þessu að viðkomandi þingmenn í krafti embætta sinna þarna leggi nöfn sinn við þennan tillöguflutning. Varðandi svo erindi eða forsendur þess að unnt sé að taka mál upp í forsætisnefnd, þá eru siðareglurnar sjálfar bærilega skýrar í þeim efnum. Og ég held að sé einfaldast að vísa til þeirra sjálfra. Ef á vafaatriði reynir í þessum efnum, þá hygg ég nú að málinu sem vísað væri til nefndarinnar að því yrði leyft að njóta vafans og menn myndu að minnsta kosti taka þá fyrir hvort viðkomandi erindi væri takt til umfjöllunar og á það hefur vissulega áður reynt. Svo ég held að það sé nú ekki enn ein reynsla komin á það að forsætisnefnd ýti frá sér óathuguðu máli, ábendingum eða málum sem til hennar er vísað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla nú ekki að taka langan tíma í mitt innlegg hér þetta mál, annað en það bara lýsir við mikilli ánægju minni með þessa breytingatillögu eða þessar viðbætur.
Ég er aðeins á svipuðum slóðum og hv. þingmaður Björn Leví varðandi þetta með framfylgnina á lögunum eða reglunum, þó á öðrum vængnum vegna þess að ég er upptekin af því hvernig við forðumst brotin en nákvæmlega hver viðurlögin eru. Vegna þess að siðareglur eru nákvæmlega það sem þær eru siðareglur og sem slíkar leiðbeinandi hegðun. Og ég ætla eiginlega bara að biðla til þingheims hér, sem er þá fyrsta þingið sem, ef að þetta verður samþykkt, mun hafa þessar leiðbeinandi siðareglur sér til hliðsjónar til þess að vera samstíð því að skapa kúltúr. Skapa hér kúltúr sem gerir það að verkum að við þurfum ekkert að hafa áhyggjur af eftirfylgninni endilega vegna þess að við högum okkur á þann hátt sem verið er að falast til með þessum reglum. Það er okkar að setja fordæmi að það sé farið eftir þeim og það er þannig sem við stöndum við ábyrgð okkar að vinna að almannahagsmunum. Þannig að það hefur umræðan síðustu vikur og mánuði svo sannarlega sýnt. Þannig stöndum við að almannahagsmunum. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, það er aldeilis laukrétt hjá hv. þingmanni að þessar reglur eru reglur þeirrar gerðar að við vonumst til þess að reyni sem sjaldnast og helst aldrei á þar að sjálfsögðu. Og ég er líka sammála því og hefði kannski mátt bæta því við í fyrra andsvari að þar skiptir miklu máli að kynna reglurnar og að allir eigi hlutdeild í þeim. Það er ekki bara nóg að hripa nafn sitt á blað að óathuguðu máli og þess að þekkja innihald reglnanna og þar með sé vandinn leystur. Við þurfum helst að tryggja það að allir hv. þingmenn séu vel upplýstir reglurnar, þekki til þeirra og að þær séu kynntar og eftir atvikum rifjaðar upp með reglubundnum hætti. Nú er augljóst að frá og með því að þær komi til sögunar þá er kynning á þeim hluti af þeirri kynningu sem nýir þingmenn fá við upphaf hvers kjörtímabils þegar þeir fara á hið mikla námskeið hv. þingmaður eða hvað það nú heitir. En það má líka hugsa sér að gera betur í þeim efnum og það bara einmitt að góma hér í okkar ágætu umræðum fyrr í vetur í rakarastofu þegar við héldum hér rakarastofu atburðinn og á þetta hafa fræðimenn lagt áherslu að reglurnar þurfa að vera lifandi í hugum þeirra sem starfa eftir þeim og þá er einmitt meiri von til þess en ella að ekki reyni á þær. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. forseta þetta innlegg og er bara algjörlega hjartanlega sammála og ítreka bara það sem ég segi að ég hef þær væntingar að þessi breyting og síðan innleiðing og kynning á því verði til þess að við sköpum hér þá menningu að löggjafarþing Íslands verði leiðandi í þessum málum frekar en að vera að elta. Andsvörum er þá lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að lýsa mikilli ánægju með að þetta mál sé fram komið. Þetta er mikilvægt skref á þeirri vegferð sem við þurfum að halda áfram til að tryggja hér mannsæmandi vinnuaðstæður fyrir jafnt karla sem konur innan veggja Alþingis. Mig langar aðeins að rifja upp síðasta ár. Ég held nefnilega að við Íslendingar séum nokkuð stoltir af því að hér hafi jafnrétti náð lengra en í mörgum ríkjum. Við vorum við byrjun síðasta árs eitt af þeim ríkjum þar sem að hlutfall kvenna var hæst innan þings í öllum heiminum. Hér voru 48% þingmanna konur. En síðan settum við heimsmet á síðasta ári. Við vorum það ríki sem missti hlutfallslega flestar konur af öllum þeim sem kusu til þings árið 2017. Við mistum 6 konur út af þingi, fórum úr því að vera 48% á móti 52, niður í það að hér voru aðeins 38% konur og það er staðan sem mætti okkur eftir kosningar núna síðastliðið haust.
og kallaði, óháð öllu öðru, þá kallaði þessi staða á eitthvað viðbrögð innan þings. Þó ekki hefði komið til MeToo-bylgjan þá hefðum við þurft að horfast í augu við aðstæður hér innan þings til þess að sjá til þess að þetta offramboð þingkarla innan Alþingis yrði ekki til þess að starfið í nefndum, starfið hér í hliðarsölum, að það starf sem við þurfum að vinna saman myndi litast eitthvað af þessu skekkta kynjahlutfalli. Og það er kannski vert að nefna í framhjáhlaupi að Alþjóðaþingmannasambandið sem heldur utan þessa tölfræði, það er jafnframt búið að benda á að það eru skýr tengsl á milli kynjahlutfalls innan þings og annarra margbreytileika þátta. Við sjáum það til dæmis að á síðasta hausti misstum við líka báða þingmennina sem voru með innflytjendabakgrunn og við erum núna aðeins með einn þingmann undir 30. Þetta er reyndar sama hlutfall ungra þingmanna og að meðaltali á heimsvísu, en það er eitthvað sem við eigum að reyna að gera betur í. Nú síðan stuttu eftir að kosningar áttu sér stað hér í haust, þá kom ákall til stjórnmálanna frá konum sem hafa starfað í stjórnmálum það að stjórnmálin bregðist við sögum af kynbundnu ofbeldi, áreitni og ýmiss konar vanvirðandi hegðun innan þings og annars staðar í stjórnmálunum. Og við því er sjálfsagt að bregðast og í því skyni héldum við hér á þingi, eins og framsögumaður nefndi, rakarastofu þar sem við settumst öll saman og ræddum það hvernig mætti endurskoða vinnuaðstæður hér. Hluti af afraksturinn eru þær siðareglur sem hér liggja fyrir og síðan má ég til með að nefna þriðja atriðið sem fram kom í bréfi þingkarla til forsætisnefndar sem var hluti af viðbrögðunum hér í haust, og það er að kortleggja og meta umfang vandans hér innan veggja. Það skiptir máli upp á það að geta tryggt öllum það öryggi sem mikilvægt er á vinnustaðnum Alþingi. En vegna þess að hér hefur verið nefnt mikilvægi þess að þingmenn séu vel upplýstir siðareglur og þekki til þeirra, þá langar mig að nefna viðtal sem ég sá daginn í Silfrinu við Vilhjálm Árnason, ekki háttvirtan þingmann heldur hæstvirtan heimspeking, þar sem hann var spurður út í starfskostnaðargreiðslur og umræðu sem var í gangi varðandi þær í samfélaginu. Og hann benti einmitt á rakarastofuna sem við höfum þá nýhaldið sem gott dæmi það hvernig eining eins og Alþingi á að innleiða siðareglur eða á að taka upp reglur sem að gilda fólki sem á að starfa sjálft undir þeim. Þetta var nefnilega mjög gagnlegur dagur, ekki bara vegna þess sem kom út úr honum, heldur vegna þess að þetta er aðferðafræði sem ég held að þingið ætti að nota miklu, miklu oftar. Þegar kemur að því að endurskoða siðareglur, þá dugar ekkert alltaf að bæta inn 2 greinum til að takast á við tiltekið vandamál eins og við erum að gera núna, heldur þyrfti reglulega að halda svona samræðufundi eins og við gerðum með rakarastofunni, þar sem að við ræðum allar siðareglurnar og það hvernig við viljum haga störfum okkar hér inn á þingi, þannig að vel sé. Þar sem að við ræðum álitamál varðandi starfskostnaðargreiðslur eða hvað það er, allt sem að gæti mögulega kasta rýrð á starfið hér innan veggja Alþingis, gæti dregið úr trausti og tiltrú á þessari stofnun. Þetta eru hlutir sem að er mjög
sem er með frjótt að ræða á viðlíka hátt og við gerðum varðandi þær breytingar á siðareglum sem við ræðum hér. Þannig að mig langar að stinga því að forsætisnefnd að hún hafi allavega bak við eyrað á næstu misserum, kannski á miðju kjörtímabili, kannski undir lok þess, hvort væri ekki óvitlaust að halda aðra rakarastofu þar sem að við förum meðal annars yfir það hvernig hefur tekist til við að innleiða siðareglur í kjölfar MeToo-byltingarinnar, en líka hvernig aðrir hlutar siðareglana eru að virka, hvort við þurfum að bæta þær enn frekar. Og svo langar mig að taka undir það sem að fyrri ræðumenn hafa nefnt hér í sínum ræðum. Nú erum við að svara ákalli. Við erum að svara ákalli það að taka upp reglur og bregðast við. En svo er það næsta skref. Það er það að þora að bregðast við þegar upp koma mál sem stangast á við þessar nýju reglur okkar. Og þar vil ég bara óska forsætisnefnd alls hins besta í að útfæra þá verkferla sem nauðsynlegir eru og hafa þann kjark sem þarf til að takast á við erfið mál í mjög flóknu starfsumhverfi sem Alþingi er. Þá tekur til máls háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil nota þetta tækifæri til að fagna þessari tillögu sem er hér til umræðu. Ég held að þetta sé mjög gott skref í rétta átt og mér finnst mikilvægt að þetta sé einmitt rætt sérstaklega í siðareglum alþingismanna. Og hvarvetna í heiminum hefur orðið mikil vakning hvers konar kynbundið ofbeldi og áreitni undir myllumerkinu MeToo og það hefur einnig gerst hér á landi og þessari vakningu er einmitt ætlað að draga fram ofbeldið, draga þetta fram í dagsljósið sem hefur verið svona í myrkri og skúmaskotum hingað til. Og þetta er einnig liður í því að breyta menningu samfélaga á þann hátt að kynbundið ofbeldi og áreitni verði ekki lengur liðin. Og það skiptir miklu máli að Alþingi Íslendinga, þó að þetta sé ekki venjulegur vinnustaður, en að við tökum þátt í þessu, ekki síst vegna þess að kynbundið ofbeldi og áreitni hefur verið notað til þess að halda konum niðri í pólitíkinni með árangursríkum hætti. Og það vitna á annað hundrað frásagnir kvenna, stjórnmálakvenna, sem komu fram í nóvember síðastliðnum. Og þar sem þær sögðu, stjórnmálakonur stigu fram og sögðu sína sögu af ofbeldi og mismunum sem þær hefðu þurft að þola. Og leið var þess krafist að karlar axli ábyrgð og máli verði tekið upp innan stjórnmálaflokkana. Það hefur verið gert innan Samfylkingarinnar og ég veit ekki betur en að aðrir stjórnmálaflokkar sé að gera slíkt hið sama. Í kjölfarið voru birtar hundruðir sagna úr ýmsum geirum samfélagsins þar sem konur stigu fram og sögðu frá sína sögu. Og þetta er alvarlegt, þetta er alvarleg meinsemd í samfélaginu sem þarna var dregin fram og MeToo-byltingin það þarf að halda henni áfram, það þarf að ýta undir þróunina og passa að þetta detti ekki aftur í sama farið og í rauninni hafi við stigið þarna skref til þess að breyta samfélaginu og látum ekki svona ofbeldi líðast. En það á auðvitað líka við einelti og aðra bara vanvirðandi framkomu eins og rætt er hér í þessum tillögum. En herra forseti, ég fagna þessu skrefi.
Ég veit að við höfum ekki klárað þessa vinnu og við höldum henni vakandi og ég vona að við séum öll einhuga um það hér í þessum sal að hafi kynbundið ofbeldi og áreitni verið nýtt hér til þess að halda konum niðri nýlega, að þá sé það liðin tíð og þetta sé búið og við breytum samfélaginu saman til betri vegar hvað þetta varðar. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessar tillögur til breytinga á siðareglum fyrir alþingismenn. Ég held að við séum að taka þarna mikilvægt skref í átt að betri vinnubrögðum og ég held einnig að við séum að sýna öllum almenningi, öllum íbúum og umheiminum það að okkur full alvara með fundi okkar, rakarastofufundinum, með viðhorfum okkar gegn kynbundnu ofbeldi sem að við svo sannarlega höfum viljað senda frá okkur, bæði svona opinberlega, bæði hvað varðar stjórnvöld sem og félagasamtök. Ég held að þetta skipti mjög miklu máli að það komi skýr skilaboð héðan frá þinginu það að svona hegðun, svona framkoma sé ekki liðin. En það eru nokkrir hlutir sem að ég tel mikilvægt að við ræðum hér. Þá kannski fyrst hvað varðar það hvernig við ætlum að taka á þessum siðareglum. Ef að brotið gegn siðareglum, hvað þá? Við fengum nýlega skýrslu, GRECO skýrslu um varnir gegn spillingu og þar í þessari nýjustu skýrslu verið að fjalla æðstu handhafa framkvæmdarvalds sem og lögreglu. Og þar einmitt verið að fjalla siðareglur hjá þessum tveimur aðilum og ein af ábendingu sem beinist að báðum aðilum, þar að segja æðstu handhöfum framkvæmdarvalds sem og lögreglu, að það sé mikilvægt að til staðar sé eftirlitsaðili með framkvæmd siðareglna þegar að siðareglur eru til staðar eins og eru á þessum tveimur stöðum og að viðurlagakerfi sé komið á fót, sé ekki farið eftir siðareglum. Og ég held að þetta sé mjög mikilvægt atriði líka hér á þinginu af því að siðareglur mega sín lítils ef ekki farið eftir þeim og ef ekki brugðist við sé farið á svig við siðareglurnar. Siðareglurnar eins og þær birtast í dag eru meira svona hagsmunatengdar. Það verið að reyna að tryggja það að þingmenn séu frjálsir þegar þeir eru hér í störfum sínum, að þeir gæti hagsmuna almennings en ekki einhverra sérhagsmuna, að þeir þiggi ekki greiðslur eða einhvers konar gjafir fyrir störf sín hér og svo framvegis. Og þetta allt góðra gjalda vert, en þarna kemur skýrt með þessum breytingum, þá skýrt verið að taka á þessari framkomu. Og ég held að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hljóti að fjalla þetta líka í aðeins víðara formi, það að segja bara framkoman í heild sinni. Auðvitað tekst fólk á hér í þinginu, er ósammála ýmsa hluti, en það þarf að gæta að mannasiðum, það þarf að gæta þess að sýna ekki ofbeldisfulla hegðun. Af því að ofbeldisfull hegðun getur beinst að öllum kynjum og getur beinst bæði komið fram sem líkamlegt ofbeldi eða hreinlega svona ógnvekjandi hegðun líka með orðum. Þannig að ég held að við þurfum að skoða þetta aðeins hérna í víðara samhengi. Þessi vanvirðandi hegðun, kynbundið ofbeldi,
það er allt undir og þetta er mjög jákvætt skref, en ég held að við munum alltaf þurfa að tala um þetta út frá aðeins víðara sjónarhorni, þar að segja hvers kyns vanvirðandi hegðun, bæði í orðum og verkum. Ég velti aðeins fyrir mér þessu með siðanefnd sem að nefnd er í siðareglum þingmanna. Þessi siðanefnd sem að minnst er á, í 15. grein, hvort að hún hafi einhvern tímann komið saman, hvort að einhvern tímann hafi komið mál þar sem að siðanefndin hefur þurft að takast á við eitthvað. Það er nefnilega vont ef að þeir sem að hér starfa, hvort sem er að ræða þingmenn eða starfsfólk eða gesti, ef að allt þetta fólk hafið á tilfinningunni að siðareglurnar séu meira svona sem fjarvistarsönnun en lítið til brúks. Þannig að ég velti fyrir mér hvort að það hafi raunverulega komið einhver mála, því að það eru þetta töluverður fjöldi bæði sem starfar hér á þinginu og utan þing sem eru í samskiptum við þingmenn. Og ég held að við eigum hvort tveggja að kynna siðareglurnar vel fyrir þingmönnum sem eru hér og fara í góða umræðu siðareglurnar, en líka kynna þessar siðareglur fyrir öðru starfsfólki þingsins. Og jafnvel fá það líka örlítið að borðinu við þessa vinnu til þess að það starfsfólk átti sig á hvaða siðareglum við þingmenn höfum hvaða reglum við höfum skuldbundið okkur að fara eftir. En annars segi ég fagna mjög framlagningu þessa. Mér finnst við vera að skapa mjög gott fordæmi með þessu og hlakka til að takast á við þessa vinnu. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Herra forseti, varðandi GRECO þá er vissulega fjallað í nýjasta áliti þeirra siðareglur eins og þess nú að framkvæmdarvaldinu, æðstu handhöfum framkvæmdarvalds, löggæslu og dómstólum eða hvaða nú er, en allan lögreglunni. Þessi skýrsla var í sjálfu sér ekki löggjafarvaldið, heldur er það eldri skýrsla frá 2014. Forsætisnefnd hefur alltaf tekið athugasemdir GRECO fyrir og farið vel yfir þar og við munum gera það í þessu tilviki líka, og það er reyndar verið að vinna með 2 af eldri ábendingum GRECO frá fyrri skýrslu sem vonandi líta dagsins ljós í breytingum á reglum hagsmunaskráningu meðal annars. Varðandi eftirlit með siðareglum, að það sé til staðar eftir atvikum viðurlög, þá var þetta auðvitað mikið rætt þegar núverandi siðareglur þingmanna voru settar eða undirbúnar og hallast að þeirri leið sem að upp að vissu marki er tekin upp frá Evrópuráðsþinginu í Strasbourg, að í raun og veru séu viðurlögin fyrst og fremst fólgin í umfjöllun og niðurstöðu þess sem hefur með eftirlitið að gera eða framfylgnina að gera og opinberri birtingu. Og þar kemur auðvitað við sögu hið sérstaka ráðningarsamband kjörinna fulltrúa við sína umbjóðendur. En hafandi þó sagt það, þá tel ég ástæðu sér til að fara yfir þessar athugasemdir GRECO einnig í þessu samhengi. Hefur siðanefndin eða ráðgjafarnefnd sem að forsætisnefnd er til aðstoðar og ráðuneytis ef þörf krefur komið saman? Já, hún hefur gert það, en það var að vísu til að veita okkur umsögn þessa breytingu á siðareglunum. Þannig að hún var virkjuð og kom saman til fundar í fyrsta sinn, einmitt til þess að veita okkur umsögn þessa tillögu og kom með gagnlegar ábendingar sem við gerðum að okkar. En hún hefur ekki verið virkjuð enn sem komið er, og mér liggur nú bara við að segja sem betur fer hefur ekki á það reynt að hún þyrfti að taka fyrir meint brot. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka forseta þings, hæstvirtum, fyrir svörin. Það er einmitt þetta með viðurlögin sem eru ansi flókin og hvar sem að siðareglur eru settar, þá verður þetta alltaf að svona kannski erfiðleikastiginu. Það er að segja
hvort sem að ræða kjörna fulltrúa eða ekki. Það er líka þetta hversu langt á að ganga, hvar er þetta gráa svæði viðurlaga, hvað ef er að ræða lögbrot hreint, hver er það sem tilkynnir lögbrot og svo framvegis. Þetta er flókið, en engu að síður þá tel ég mjög mikilvægt að það sé alveg skýrt ferli og að það sé mögulega meira en svona opinber smánun á heimasíðu þingsins. En það kann þó að vera að ég sé að það sé misskilningur eða rangt hjá mér. Það er mjög gott ef að skortur á fundum siðanefndarinnar er vegna þess að það er allt í lagi og við skulum vona að það sé svo, að það sé bara þetta sé gott starfsumhverfi. Og ég tel svo vera, ég hef enga ástæðu til þess að ætla annað, en auðvitað þessar fjölmörgu sögur sem að bárust okkur á haustmánuðum í MeToo sögunum öllum frá stjórnmálakonum benda til þess að við séum nú kannski ekki alveg með allt á hreinu hvað varðar svona háttsemi í garð hvers annars. Og þar hefur því miður hallað mjög á konur, stjórnmálakonur sem hafa mátt sæta margvíslegu kynbundnu ofbeldi í gegnum tíðina. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að eftirlit eða eftirfylgni og eftir atvikum viðurleg eru einn af vandasömustu þáttum þessa máls. Og að sjálfsögðu fagnaðarefni ef að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd rýnir aðeins í það eftir því sem að hún hefur þá tíma til núna og getur gengið að þeim gögnum sem eru til frá því að málið var undirbúið að þessu leyti. Ég held að það sé einmitt á hinu gráa svæði þar sem að brot eða meint brot á siðareglum, einhver óviðeigandi óásættanleg hegðun eða framganga af einhverju tagi sem þó er ekki lögbrot, þó er ekki refsivert eða saknæmt athæfi. Það er þar sem menn eru í þeim vanda að útkljá hvernig eftir atvikum viðurlög skuli vera. Það er almennt litið svo á að birting niðurstöðu sé auðvitað talsverð viðurlög fyrir kjörinn fulltrúa. Ef niðurstaða málsins er afdráttarlaus og hann telst hafa brotið siðareglur, þá eru það þó nokkur viðurlög eða þó nokkur refsing í sjálfu sér fyrir kjörinn fulltrúa að sitja uppi með þann álitssnekki að það sé gert opinbert. En það er gert ráð fyrir því auðvitað að forsætisnefnd geti lokið málum með margvíslegum hætti allt eftir því hversu alvarleg þau eru. Allt frá því að fella niður mál sem reynist ekki vera innistæður fyrir að brot hafi átt sér stað, með því að eiga samskipti við viðkomandi aðila, hvetja hann til að bæta ráð sitt, með því að komast að niðurstöðu og eftir atvikum gera hann opinbera, eða ganga alla leið sem væntanlega væri þá yfirleitt í málum af alvarlegra tagi og virkja á ráðgjafarnefndina, fá frá henni álit og ljúka síðan málinu með það í höndum í forsætisnefnd. Og almennt gerir maður þá ráð fyrir því að það væri mál af alvarlegra taginu. En eins og ég segi, þetta er auðvitað eitt af því sem er mjög gott og gagnlegt að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fari yfir. Þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, takk fyrir þetta kærlega. Takk fyrir þessar spurningar og þessi svör sem að hæstv. forseti þings hefur veitt hér. Ég er svona aðeins leiði hugann að því líka varðandi möguleg viðurlög, þar að segja niðurstöðu máls sem birt er. En þetta er auðvitað allt útfærsluatriði, en ég vil samt ekki hverfa hér úr ræðustól án þess að nefna það að sá sem að hefur málið, málshefjandi eða sá sem að telur að brotið hafi verið á sér, má síst af öllu upplifa það þannig að nafn viðkomandi verði sett þarna upp sem einhver svona, þannig að þetta verði orðið íþyngjandi hreinlega
að tilkynna um brot á siðareglum. Það þarf líka alltaf að gæta þess að þetta sé allt gert í samráði við þann sem tilkynnir, af því að þetta er líka mikil kúnst. Það er mikil kúnst að kvarta undan ósæmilegri hegðun. Það er einhverju hluta vegna, eins fáránlega eins og það hljómar, þá er það smættandi fyrir þann sem að verður fyrir því að kvarta undan ofbeldi. Og það er óþolandi staðreynd. Og það er auðvitað það sem er verið að reyna að breyta með allri þessari byltingu, en einhverjum hluta vegna þá kemur það samt þannig út að sá sem að tilkynnir ofbeldi eða vanvirðandi hegðun, hann einhvern veginn þarf að gera það svolítið upp við sig. Ætla ég að vera hérna þessi sem að bendi á að þingmaðurinn hafi komið fram á þennan ömurlega hátt. En þetta fer í áframhaldandi vinnu og enn og aftur fagna ég þessu verkefni. Andsvörum er þá lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil hér upphafi taka það fram að ég er afar ánægður með það að segja hv. forsætisnefnd og áheyrnarfulltrúar í henni skuli leggja fram þetta ágæta mál og ánægður með þann áhuga sem að þingmenn sýna þessu. Hér er nefnilega ekki að mínu viti neitt smámál að ræða. Þetta er í rauninni framhald á þeim viðbrögðum sem að þingið sýndi í kjölfar MeToo-byltingarinnar sem að hófst hér í haust er leið, og mjög mikilvægt að þingið sýni það með áþreifanlegum hætti að við ætlum ekkert að hnýta einhverja endahnúta á það mál. Við ætlum ekki bara að kaupa okkur syndaaflausn með því að hafa gert eitthvað og svo er það bara fínt. Nei, við ætlum einmitt þvert á móti, við ætlum að reyna að búa hnútana þannig og búa þannig málið að áfram verði fylgst með. Þetta er sérstaklega mikilvægt kannski fyrir okkur hv. alþingismenn og þingið sem stofnun vegna þess hversu eðlisólík þessi stofnun er í rauninni flestu öðru í samfélaginu. Allt sem við gerum hér inni er tekið upp og hljóðritað, allt sem fer fram í þingsal er tekið upp og það er þannig að þetta opinbera í störfum þingmanna, það er raunverulega mjög mikilvægt. Allt sem að við sem hv. þingmenn gerum er í rauninni endurspeglun á allt starf þingsins. Allt sem við segjum út á við endurspeglar á einhvern hátt þingið. Og þar með allt sem við gerum, bæði inn á við og út á við, hluti af þessum sama spegli. Ég hef á mínum fyrri pólitíska vettvangi, það er að segja sveitarstjórnum, einmitt tekið þátt í að semja siðareglur svipaðar þeim sem að þingið hefur. Það er að segja hjá Kópavogsbæ. Þar hefur verið farin sú leið að láta í því tilfelli bæjarfulltrúa undirrita nafn sitt við upphaf hvers kjörtímabils undir siðareglurnar, staðfesta siðareglurnar sjálfar í hvert skipti við upphaf hvers kjörtímabils. Og ég velti því fyrir mér hvort að það væri ekki bragur á því að það væri kveðið aðeins þéttar á þessu heldur en gert er í reglunum eins og eru núna, og þess vegna kannski skoða það hvort það ætti ekki annars vegar að vera ákvæði það í hvert skipti sem þeim er breytt, að þá þurfi þingmenn allir að staðfesta reglurnar, en jafnframt í hvert skipti sem að minnstakosti sem að þing er kosið. Ég velti því jafnframt fyrir mér hvort að
til að kannski á svipuðum nótum og hv. Þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom inn á hér áðan, hvort það ætti ekki jafnvel í upphafi hvers þings að vera einhvers konar fyrirlestur, einhvers konar samkoma, þar sem þingmenn kæmu saman og rituðu nafn sitt síðan í kjölfara og hlusta á fyrirlestur undir einhverja svona yfirlýsingu. Ég hef í þar síðasta starfi sem ég var í, skulum við segja, þar voru alls konar reglur. Þegar ég starfaði á þeim vettvangi við háskóla í Bandaríkjunum, þá voru til að mynda reglur það að í upphafi hvers starfsárs þá þurftu allir að sitja einn fyrirlestur það hvað berklar væru hættulegir. Og ef menn gerðu það ekki, þá voru þeir hýrudregnir þangað til þeir gátu sýnt fram á að þeir höfðu setið einn slíkan fyrirlestur það árið. Því ég að draga þetta fram að það eru alls konar leiðir til þess að fá fólk til að skilja að við erum ekki bara með þetta sem einhver orð á blaði, við erum með þetta vegna þess að okkur finnst þetta skipta raunverulegu máli. Okkur finnst þetta vera svo mikilvægt að það sé ástæða til þess að hnykkja einhvern veginn á því með, við skulum segja, mjög sértækum hætti. Hv. þingmaður og formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar Helga Vala Helgadóttir kom aðeins inn á það með viðurlögin. Og það er gleðilegt að formaðurinn hyggist taka vel á þessu máli í hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Það er mjög mikilvægt. En það er nefnilega þetta, hvernig getum við í rauninni hvernig er hægt að búa eitthvað slíkt til í kringum svona regluverk. Ég myndi hvetja hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd til þess að taka bara heiðarlega umræðu það inn í nefndinni, hvort það væri hægt að nota þessa ferð til að skoða það eitthvað betur. Hvort það væri að nota ferðina til að skoða betur með hvaða hætti væri hægt að beita einhverjum viðurlögum. Ekki kannski eins og kannski þeir herskáustu myndi að segja, hengja menn út til þerris eða konur eftir atvikum, en samt þannig að það ýti undir það að menn skilji almennilega mikilvægi reglnanna. Menn skilji almennilega hvað þetta snýst. Og þetta snúist meira heldur en bara einhvern tiltekinn verknað. Þetta snúist í rauninni svo miklu meira. Það snýst virðingu þingsins og það snýst virðingu samfélagsins fyrir þinginu. Og þetta eru svona atriði sem að ég held að sé mikilvægt að skoða. Mér langar kannski í lokin að nefna hér að í B-lið tillögugreinarinnar að þá aftur að beina því til hv. nefndar að velta því fyrir sér hvort að það mætti víkka út þetta ákvæði sem að er skrifað inn. Það er að segja, með leyfi forseta, þingmenn skuli ekki sýna öðrum þingmönnum, starfsmönnum þingsins eða gestum kynferðislega kynbundna áreitni og leggja þá í einelti eða koma fram við þá á annan vanvirðandi hátt. Mér finnst einhvern veginn eins og þarna mætti alveg bæta inn einhverju svona meiri samfélagslegri tengingu sem að sneri þá að því að það þurfi ekki endilega að vera einhver sem er beinlínis innan veggja eða heimsækja þingið eða eitthvað þess háttar, heldur megi það líka vera hegðun þingmanna almennt, bara í daglega lífinu almennt, vegna þess að við komumst ekkert undan því að jafnvel þó við eigum okkur einkalíf og jafnvel þó að við séum ekki öllum stundum hér í þinghúsinu eða á vegum þingsins einhvers staðar, að þá er allstaðar sem við komum meðan við gegnum þessu umboði, að þá erum við kjörnir þingmenn þjóðarinnar.
og þess vegna mikilvægt að velta upp þessu möguleika. Ég óska síðan að lokum hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd bara góðs gengis í yfirferðinni á þessu máli og hlakka til að taka við fullbúinni afurð í kjölfar vinnu nefndarinnar hér inni í þingsal. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, þannig fyrst að segja að ég er nú bæði þakklátur og ánægður fyrir það að vera þátttakandi í að leggja þetta mál hér fram og ég held nú að út af fyrir sig að ekkert okkar hafi verið reiðubúið undir það sem að við fengum að heyra hér undanfarin misseri kynferðislegt áreiti og dólgshátt mjög víða bæði í þjóðfélaginu og víða þjóðfélagi, hér í stjórnmálunum og svo framvegis. Þannig að ég held að það hafi verið rétt og góð ákvörðun að lýsa því yfir strax með þessari breytingu að Alþingi Íslendinga ætla ekki að þola þessa framkomu af þeim sem að hér vinna, eiga sæti eða eiga leiðum. Það er svo aftur annað mál að í sjálfu sér þá sé ég ekki algjörlega nauðsynina því að við víkkum þetta út vegna þess að ég er nú bara svo bæklaður að ég líti ekki á að ég sé alþingismaður bara þegar ég er hérna í þessu húsi sko. Og ég held að við eigum ekkert að horfa þannig til. Við erum það náttúrulega alls staðar hvar sem við komum og þannig að ég held að menn hljóti nú að gera það upp við sjálfa sig þegar þeir gefa kost á sér í þetta starf að þeir hægi sér svona nokkuð þokkalega hvar sem þeir koma og séu sjálfum sér og þeim sem að veittu þeim umboð til nokkur sóma. Þannig að ég tel að það sé kannski ekki alveg svona það sem við þurfum. Það sem er kannski líka í þessu máli er það að til þess að bera virðingu fyrir öðrum og öðru þá þurfa menn að búa yfir sjálfsvirðingu. Menn þurfa að búa yfir virðingu fyrir sjálfum sér. Og ég held að menn geri það þá upp við sig hver og einn hvort að þeir kæra sig að verða uppvísir að einhverju því sem að eins og hér er lýst. Ég held við þurfum bara að hugsa það og við getum þá bara líka að lesa kærleiksboðorðið ef við erum að velta því fyrir okkur svona hvað það er sem að hvernig við viljum ganga fram þegar við erum bæði hér innan hús og annars staðar. Og ég segi aftur, ég lít svo á að við séum út af fyrir sig aldrei alþingismenn í fríi. Við erum alltaf við störf, hvar sem við erum staddir. Og við erum alltaf fulltrúar, bæði þeirra sem veitt okkur brautargengi til þess að við séum hérna og við erum fulltrúar þingsins, hvar sem við erum. Og það einfaldlega þýðir það að væntanlega tróðustu ekki framfyrir í búðinni, í biðröðinni, eða höfum uppi einhvern annan dólgsátt en þá verið. Það er bara svoleiðis. Þannig að ég held að það hefur verið alveg nauðsynlegt skref að Alþingi brygðist við. Og ég tek undir það sem menn hafa sagt hér áður, þingmenn háttvittir, að ráðstefna sem var haldið hér fyrr, Rakarastofu ráðstefnan, hún var afskaplega vel heppnuð og hún er afskaplega gott form til þess að komast að kjarna máls. Og að því leyti til teki undir með háttvittum þingmanni Andrés Inga Jónssyni að við gætum notað þetta form víðar, þar að segja önnur mál og tekið svona djúpa umræðu eins og við gerðum þar og ekki síst, eins og maður segir, í skjóli fyrir kastljósi. Vegna þess að ég held að það sé okkur nauðsynlegt að gera það, bæði með þetta mál og önnur mál, svona bara eftir því sem tíminn vinst fram. En ég segi aftur, ég bara fagna því mjög að þetta mál skuli vera hér á dagskrá og sem meðlimur í hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og þá hlakka ég til að fylgja þessu máli fram þar og
ef að menn telja ástæðu til þess að bæta málið, þá náttúrulega ég viss að nefndin mun gera það með því að fara vandlega yfir það og gefa sér góðan tíma til þess að gaumgæfa það. Að öðru leyti þá endurtek ég ennþá einu sinni ég fagna framkomu þessa máls. Tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Björn Leví dugar alveg, sko. Herra, ég vil byrja hérna aðeins á annarri grein siðareglna þingmanna sem að segir einmitt að reglur þessa gilda við alþingismenn við opinbera framgöngu þeirra og snerta skyldur þeirra sem þjóðkjörinna fulltrúa. Ég vil einmitt skilja þetta eins og hefur komið hérna fram áður hjá hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni til dæmis að þetta á við miklu meira heldur en innan veggja þingsins. Hv. þingmaður Steingrímur Sigfússon sagði það einnig líka í kynningu á þingsályktuninni. Þetta varðar okkur allstaðar þar sem við komum í búðinni eða í sumarfríinu út í erlendis og hvar sem við erum. Mig langar einnig til þess að minnast á meginreglunar hátterni í 5. grein með leyfi forseta, lið B, að taka ákvarðanir í almannaþágu. Það nefnilega svo að sumir þingmenn hérna eru einnig ráðherrar og ráðherrar hafa líka siðareglur ráðherra og sem þingmenn og ráðherrar hljóta þeir að sinna hvoru tveggja, hljóta að skrifa undir siðareglur þingmanna líka. Og ég vek athygli á því af því að nú hef ég spurt nokkura fyrirspurna siðareglur ráðherra og framfylgd þeirra svona á undanförnum misserum. Og svona virðingin gagnvart þeim fyrirspurnum, svörin sem ég hef fengið, hafa ekki verið til þess að vekja mjög mikla von með mér það gildi siðareglna sem að þær eiga að hafa. Að hafa siðareglur gríðarlega mikilvægt, en það ekki nóg að það sé bara táknrænn gjörningur að skrifa undir siðareglur og gera síðan ekkert með það. Ég spurði til dæmis fjármála- og efnahagsráðherra hvort að það hefði farið fram mat á því hvort að skýrsla um eignir Íslendinga á aflandssvæðum varðaði almannahag, en það skýrt tekið fram í siðareglum ráðherra að ráðherra hefa frumkvæði að því að birta upplýsingar sem hann hefur sem varða almannahag. Það stendur líka í siðareglum þingmanna að hann eigi að taka ákvarðanir í almannahag. Ýmislegt í svörum ráðherra eftir þennan atburð sem var að stinga þeirri skýrslu undir skúffu fyrir kosningar benti til þess að sú ákvörðun hafi ekki verið í almannahag. Og ég spurði þá hvort að það hefði farið fram mat það hvort að efnið hefði varðað almannahag eða ekki og svarið var með leyfi forseta að skýrsla um eignir Íslendinga á aflandssvæðum var unnin að frumkvæði fjármála- og efnahagsráðherra og birting hennar var því algjörlega án utanaðkomandi kvaða eða mats á því hvort þær ættu við samkvæmt siðareglum. Ég þarf í alvörun að anda mjög djúpt þegar ég les þetta því að þetta svar sýnir einfaldlega að það var viljandi horft fram hjá siðareglunum. Þær áttu ekki við í þessu tilviki þegar að málið var að frumkvæði fjármála- og efnahagsráðherra. Þá vil ég gera þessa tengingu með það sem að hv. þingmenn hafa sagt hérna að eiga störf okkar hérna og siðareglunar saman bara þegar við erum að sinna nákvæmlega okkar skilgreindu kvöðum og svo framvegis en ekki þegar við gerum eitthvað bara að eigin frumkvæði. Meira að segja þó að það sé í nafni okkar sem þingmanna eða ráðherra. Þetta svar óháð athöfninni sem að leiddi til þessa svars finnst mér vera ákveðin vanvirða við siðareglur bæði þingmanna og ráðherra. Og það þess vegna sem ég hef að mér finnst rökstuddar áhyggjur af því að siðareglunar séu ákveðin svona
sýndarmennska. Þær mega ekki vera það, en dæmin sýna að þær eru virtar að vettugi. Og eina leiðin til þess að við getum sýnt fram á að þær eigi að skila tilætluðum árangri er að láta þær virka og draga þá fólk til ábyrgðar. Þetta er rosalega mikilvægt til þess að senda þau skilaboð að siðareglurnar þýða, hafa merkingu sem að við skrifum undir, eins og var nefnt hérna í ræðu áðan, og við tökum þar inn í hjartað okkur, inn í okkar samvisku. Ég myndi ekki vilja skrifa undir siðareglur sem að það eru gegn samvisku minni. Það er ekki tilgangur siðaregluna í raun og veru. Ég myndi vonast til þess að siðareglunar myndu endurspegla þá siði sem að ég stend fyrir. Og ég vonast til þess að það eigi við fleiri, því að við leggjum fyrir okkur þessar mjög góðu reglur, þessar viðbót við reglunar. Og ef við getum ekki skrifað undir þær, þá eigum við ekki að gera það. Það er fyrsta skrefið í að fara eftir siðareglunum. Við setjum okkur þau mörk sem við teljum okkur geta farið eftir. Það eru líka skilaboð það sem við teljum okkur ekki geta farið eftir. Það getur vel verið að einhver sé ósáttur við það að eitthvað sé ekki í siðareglum sem að viðkomandi finnst að ætti að vera í siðareglum. Það er bara lærdómsferli. En fyrsta skrefið er að skrifa undir siðareglunar samkvæmt eigin sannfæringu. Eins og varðandi stjórnarskrárákvæðið. Annað atriði hvað siðareglunar varðar er að það er forsætisnefnd sem að fer með umsjón yfir kvörturum sem að varðandi siðareglunar. Og ég geri ákveðna athugasemd við það. Ég sé ekki endilega aðra möguleika, því að við erum mjög sjálfstæð í störfum okkar sem einstakir þingmenn með okkar umboð á þann hátt. En við búum líka við ákveðið umboðskerfi hérna sem að raðast eftir flokkum. Og í því umhverfi að þá erum við í ákveðinni sjálfskoðun í forsætisnefnd, þar sem að ábending eða kvörtun varðar jafnvel flokksfélaga. Á sama tíma erum við sjálfstæði störfum. Það er ákveðið vandamál sem að skörum þarna á milli. Annað dæmi sem við höfum er til dæmis kjörbréfanefnd, þar sem við erum að skera úr okkar eigið umboð. Það geta komið upp aðstæður, það hafa ekki komið upp þannig aðstæður ennþá, en það gætu komið upp þannig aðstæður að vafa atkvæði myndu breyta niðurstöðum kosninga. Það munaði ekki miklu á þessu þingi og ég sat í kjörbréfanefnd og það munaði einna fæstum atkvæðum hjá mér. Þau vafa atkvæði, sama hvernig þau höfðu farið, hefðu ekki getað valdið neinum breytingum, en ef þau hefðu gert það, þá var ég vafalaust vanhæfur og í öðrum tilvikum myndi ég telja mig vera vanhæfan til þess að fjalla að skera úr eigið umboð. Þetta á ekki að þurfa að vera á þann hátt að við séum sett í þá stöðu. Þetta skiptir náttúrulega mjög miklu máli þegar að kemur að ákveðnum siðareglum og framfylgd þeirra er að setja fólk ekki í þá stöðu líka að þurfa að kljá úr hagsmunaárekstur. Til þess er einmitt hagsmunaskráning, til þess að láta vita af því fyrirfram. Og ég held að við ættum að sinna því aðeins betur. Það eru einmitt ábendingar sem koma fram í Greco-skýrslunni líka, að við sinnum því ekki nógu vel, við erum ekki nógu víðtæk hvað það varðar. Og í framhaldinu vona ég að við gerum betur, en þetta er að minnsta kosti mjög gott skref. Háttvirtur 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir hefur óskað eftir því að veita andsvar.
herra forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans umræðu hér. Það er mjög gagnleg og fróðleg og mjög skemmtilegt að vera hérna og velta þessu öllu fyrir sér, öllu þessu með siðareglurnar. Mig langar aðeins að koma inn á þetta með gildissviðið. Vegna þess að í núgildandi siðareglum okkar segir að siðareglur þessar taki til þingmanna og starfa þeirra. Gildissviðið hérna, reglur þessar gilda alþingismenn, með leyfi forseta, við opinbera framgöngu þeirra og snerta skyldur þeirra sem þjóðkjörinna fulltrúa. Maður veltir aðeins fyrir sér einmitt þessu. Eiga þessar siðareglur eingöngu við þegar að þingmenn eru í opinberum erindagjörðum? Erum við kannski komin á þann stað í þróun mannkynsins að siðareglur sem þessar, sérstaklega þegar er að ræða þjóðkjörna fulltrúa sem að gegna tímabundið störfum, að þetta með opinbera framgöngu eða óopinbera, það skiptir kannski bara engu máli. Það er auðvitað alltaf þessi umræða hvenær þú átt að fá að njóta friðhelgis einkalífs og allt það. En fyrir marga þá er þetta svona tímabundið starf að vera hér, þjónn almennings, og kann að vera að það sé í þágu almennings að þú bara hegðir þér samkvæmt þessum ekki svo flóknu siðareglum, jafnvel utan þings líka, jafnvel í óopinberum erindagjörðum. Á svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég gæti auðveldlega túlkað þetta gildissvið sem miklu víðar heldur en kannski það lítur út fyrir að vera. Svona opinberar athafnir og svo framvegis. Þá þegar einhver stoppar mig í búðinni og spyr með einhverju, þá er hann frekar að spyrja mig sem þingmann en ekki sem persónu. Og við það verður þetta opinber athöfn að einhverju leyti, en kannski að skrá sig á einkamálasíðu eða eitthvað svoleiðis, það kemur náttúrulega kannski engum við og hefur alveg gerst og enginn kippir sér upp við. Þannig að ég held að við séum kannski komin á svona allavega nær þeim stað þar sem að fólk skilur betur hvað er svona einkamál og friðhelgis svona friðhelgað heldur en annað, en það verður alltaf einhvers staðar svona einhver grá mörk á því svæði sem við verðum örugglega að takast við. Það kemur alltaf eitthvað nýtt. Ég geti farið út í ýmsar tæknipælingar hvað það varðar til dæmis. Svona litlar myndavélar sem að sjást ekki, það hefur svona verið settar í gleraugun og þá getur maður skoðað hver er til hans fyrir aftan sig. Ég hef sett það svona gleraugu sem eru með andlitsskynjun. Það vísa alltaf fram og þá fara ákveðnar upplýsingar svona inn í glerið, hver þetta er og svona, þetta er vinurinn og svoleiðis, en þú getur sjálfsögðu beint myndavélinn aftur á bak og séð að vinurinn, hann er þarna fyrir aftan þig og ekki nóg með það, hann er að horfa á rassinn á þér. Þú veist það allt í einu, þetta er auka vitneskja sem þú hafðir ekki möguleika að komast að áður. Og þannig möguleikar breyta samfélaginu, gera það bara að grunni til. Þannig að við verðum alltaf að skoða þessi mörk tvímælalaust og hvar eru við sem opinberar persónur og hvað ekki, og ég hlakka til í rauninni bara að halda þeirri umræðu áfram. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, hvenær er maður opinber og hvenær er maður ekki opinber? Ég verð að taka undir með hv. þingmanni að það gerist oftar á þessum nýja vettvangi að ég er spurð allt milli himins og jarðar, jafnvel í kjötborðinu, í kjörbúðinni og eða yfir kaffibollanum á körfuboltaleiknum. Þar er maður bara og þetta er kannski bara sjarminn við þetta starf,
að almenningur lítur svolítið á okkur. Við erum þeirra starfsfólk og við stimplum okkur ekkert út. Og það er kannski þess vegna sem það er líka ákjósanlegt að fólk líti á þetta sem svona ákveðin viðkomustað á ferðum sínum. En varðandi það að skrá sig á einkamálasíðu, þá er ég svona aðeins að velta fyrir mér hérna E-lið 5. greinar siðareglna þingmanna, af því að þar stendur með leyfi forseta: Alþingismenn skulu sem þjóðkjörnir fulltrúar ekki nýta opinbera stöðu sína til persónulegs ávinnings. Maður veltir fyrir sér, ef þingmaður er undir eigin nafni að skrá sig á slíka síðu, hvort að hann sé með þessu að brjóta gegn þessum siðareglum. En svo vil ég aðeins víkja að 2. málsgrein 5. greinar þessara siðareglna, núgildandi, og það varðar varaþingmenn. Af því að varaþingmenn undirrita ekki siðareglurnar fyrr en þeir hafa setið samfellt í 4 vikur. Og það er auðvitað frekar undarlegt, að mínu mati. Af því að leið þú kemur hingað og ritar undir þetta drengskaparheit, þá ertu orðinn þessi þjóðkjörni fulltrúi og þú hefur tekið sæti á Alþingi. Þá held ég að við hljótum öll að vera sammála um það að siðareglurnar eigi að gilda viðkomandi einstakling eins og alla aðra sem hér eru. Svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég upplifði svona byrjunin á internetbyltingunni og þann möguleika sem að fólk hafði síður áður að vera nafnlaust og geta hagað sér á ákveðinn hátt á samskiptavettvangi, ekki undir eiginnafni og ekki undir rauninni þeirri ábyrgð sem að því fylgir. Og það var ákveðið svona lærdómsferli sem að svona gekk í gegnum, þar sem að þú hefur möguleikann á að gera hvað sem er án ábyrgðar en þá ert ekki lengur þú. Það var alltaf það sem mér fannst. Og að taka þá ákvörðun að bara þó að það sé hægt og spila einhverja persónu eða eitthvað svoleiðis, þá er það ekki, er það ég eða mér finnst það vera svona í áttina að þessu sem ég var að lýsa hérna áðan. Þú hefur möguleikann á að gera eitthvað en fylgir því eftir og það svarar því að nokkru leyti hver þú ert og hvert siðferði þitt er. Það er upplýsandi að einhverju leyti svona sjálfskoðunarlega séð. Ég allavega tók það ákvörðun að undir sama hvaða nafni maður er á internetuna, þá er maður bara ég sjálfur. Og mér finnst það vera svona áhugaverð hliðstæða á þessa umræðu það hvað er ég sem opinber persóna og hvað er ég sem bara í mínu einkalífi. Og hvaða ákvörðun get ég tekið þegar ég er að skrifa undir siðareglur, því að það er alveg varða mig persónulega, ekki endilega bara sem opinbera persónu. Þannig ég get ekki skrifað undir siðareglur sem að ég get ekki hagað mér eftir. Ekki bara ég sem opinber persóna heldur ég. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssoni fyrir ræðuna. Þingmannum var tíðrætt það hvenær er maður opinber, hvað er opinber persóna, hvað af því sem þingmenn gera er opinbert. Og þetta er svona að sumu leyti tilvistarleg spurning, má segja. Er nútíminn, ef hann er til sem fyrirbæri, er hann ekki orðinn ein opinber tilvera nánast fyrir okkur öllum? Er ekki einhvern veginn allt það sem við öll gerum
nánast á torginu á hverjum degi og þá kem ég kannski svona að innihaldi því sem ég ætlaði meðal annars að velta upp við þingmanninn. Og það er sem sagt þessi notkun á samfélagsmiðlum og netinu sem sagt svona í það heila. Þingmenn eru sennilega langflestir skráðir á fyrirbæri Facebook og við kannski mörg hver að minnsta kosti klikkum á einhverja hlekki þar eða einhverjar líkanir öllum stundum og er það opinbert athæfi? Erum við með því að lýsa yfir stuðningi við eitthvað sem að kannski væri hægt að heimfæra á siðareglurnar eða þurfa jafnvel siðareglurnar að taka með einhverju móti á þessu eða þurfa jafnvel þingmenn að vera með annars vegar einhverja enga Facebook síðu og hins vegar Facebook síðu sem þingmenn þar sem að þeirra opinbera persóna kemur fram. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég hef nú alveg lent í því að smella á like á eitthvað sem er kannski hluti af stórri frétt eða ferslu og það er oft túlkað og svo framvegis og voðalega gaman af því. En þannig að það er allur gangur þar á einmitt og það er sérstaklega lesið einmitt í kannski hvað maður gerir sem opinber persóna, að leitað eftir því og rekið augun í eða er eitthvað svona sem er það að túlka á einn veg að annan. Það er allt gott að blessa með það. En ég held að þetta með svona enga Facebook enga flettismetti eða hvað sem að kallast á íslenskunni og opinbert að það snerti inn á það sem ég nefndi hérna áðan. Ég get ekki kvittað undir siðareglur sem ég get ekki framfylgt. Þá kemur opinberi persónu minni ekkert við. Og það þýðir að það gilda á minni persónulegu síðu, Facebookar síðu og svo framvegis. Myndi ég túlka það nú frá mér. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninu svarið. Mig langar líka að ræða við þingmanninn annað sem að hann kom dálítið inn á í sínu máli og það er í sambandi við viðurlög og raunar hafa fleiri þingmenn komið aðeins inn á það hér í ræðum sínum í dag. Það er að segja með hvaða hætti er einhvern veginn hægt að beita viðurlögum og hvort að þingmaðurinn hafi þá hreinlega einhverjar hugmyndir eða ábendingar þá til væntanlega hv. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar með það með hvaða hætti væri hægt að velta upp slíkum möguleikum. Ég reyndar nefndi það í ræðu minni hér áðan að þetta væri eitthvað sem að hv. nefnd þyrfti að skoða vegna þess að þetta er náttúrulega eins og þingmaðurinn gerir sér grein fyrir alls ekkert einfalt. Það er til að mynda ekki með neinu móti, allavega ef maður reynir að rýna í stjórnarskrána, þá þarf býsna mikið á að ganga til þess sem einhverju móti til að mynda hægt að rýra umboð þingmanns eftir að hann hefur verið kjörinn og það eru alls konar lög í gangi sem að til að mynda banna það að menn megi ekki afsala þessu launum eða tekjum og alls konar eða að það verði að koma fram við alla þingmenn með sama hætti og svo framvegis. Þannig að þetta er ekki, ég leyfi mér eiginlega að segja, ég sé það að minnsta kosti ekki sem eitthvað áhlaupaverk að finna leiðina í því og langar þess að spyrja þingmanninn hvort hann geti hjálpað þingheimi í þessu tilliti. Og þá svarar andsvarið síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þetta er alveg risastórar spurningir held ég sem að allir hafa reynt að svara og eina
Það eina sem mér hefur orðið ágengt í svona mínum pælingum á undanförnum árum líka varðandi þetta að þegar ég skrifa undir siðareglur að þá ætti ég einnig að vera að kvitta undir ákveðin viðurlög. Þá það upplýst samþykki mitt að brjóti ég siðareglur að þá gangist ég undir þau viðurlög sem er kveðið á og þau geta verið mismunandi. Á augljósast það finnst mér bara afsögn til dæmis, en það á kannski ekki við í öllum tilvikum, ég veit það ekki. Ég hef tekið dæmi hérna áður þingfararkaupið, hvernig það er og hvernig fólk getur tæknilega séð, þingmenn geta tæknilega séð bara að fara til Mallorca eða eitthvað slíkt og verið þar í 4 ár og það er ekkert hægt að gera við því, ekki neitt. Það finnst mér augljóst brota á siðareglum. Þetta meira þess að gert samt í írskir, norðurískir þingmenn sem fara á breska þingi, þeir viljandi sniðganga það, fara beinlínis í kosningu með það að markmiði að segjast ekki að taka sæti á þingi. Svo eru kjörnir á þing og mæta ekki. Það að uppfylla kosninguloforð, það getur ekki verið að brjóta siðareglur þannig, en þetta eina lausnin sem ég sé í rauninni. Á sama tíma þú skrifur undir siðareglur, þá skrifar undir viðurlög sem að þú alltaf að fylgja. En þar kemur vandkvæðið að við erum í ákveðinni sjálfskoðun með forsætisnefndinni, þar sem að það geta verið alls konar aðrar ástæður fyrir því að einhver sé sagður hafa brotið siðareglur heldur en í raun og veru eru. Andsvörum þá lokið og nú tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti, við höfum sett okkur siðareglur og svo ég vitni hér í greinargerð tillöguna sem hér til umræðunnar, breyting á siðareglum fyrir alþingismenn, þá segir þar, með leyfi forseta: tilgangur siðareglna fyrir alþingismenn er að efla gagnsæi í störfum alþingismanna og ábyrgðarskyldu þeirra, svo og tiltrú og traust almennings á Alþingi. Í þessu felst jafnframt að stuðla að heilbrigðu starfsumhverfi þjóðkjörinna fulltrúa leið og að þingmenn beri virðingu fyrir starfi sínu, samherjum sínum og mótherjum og öðrum, þar með talið þeim sem erindi eiga inn á starfsvettvang þeirra og gagnvart þeim sem þingmenn eiga samskipti við í störfum sínum utan þings. Það er því eðlilegt og réttmætt í ljósi þeirra krafna sem fram hafa komið að siðareglum fyrir alþingismenn komi fram sú meginregla að þingmenn skuldbindi sig til þess að leggja sitt af mörkum til að skapa heilbrigt starfsumhverfi innan þings sem utan, sem sé laust við kynbundna og kynferðislega áreitni, einelti og aðra ótilhlýðilega framkomu. Jafnframt að það sé skylda hvers og eins þingmanns að hafna slíku hátterni og að þingmenn skuli ekki sýna öðrum þingmönnum, starfsmönnum þingsins eða gestum kynferðislega áreitni eða ofbeldi af neinu tagi eða aðra vanvirðandi framkomu. Í hinum fullkomna heimi þá þyrftum við ekkert á svona reglum að halda, hæstvirtur forseti. En við erum nú bara breysk og við þurfum að setja okkur ramma og við þurfum að hafa vinnureglur. Það var ákveðið skref sem við stigum með því að undirrita þessar siðareglur. En eftir að við héldum hér alveg hreint prýðisgóðan dag og góða ráðstefnu sem spratt upp úr MeToo átakinu, þá verður þessi tillaga til og ég fagna framkomu hennar. Ég verð bara að fá að lýsa því yfir að þessi dagur hér í þinginu sem hæstvirtur forseti okkar stóð fyrir, hann kom mér mjög skemmtilega og ánægjulega á óvart. Það að við skyldum geta setið hér heilan dag og átt svona gagnlegar og góðar umræður, það var bara alveg hreint einstakt. Þar kom flokkspólitík málinu ekkert við, við ræddum saman þvert á flokka, við gátum verið opin og einlæg og tjáð okkur upp að því marki sem hver og einn kaus og það finnst mér vera dýrmætt. Og umræðan sem hefur átt sér stað hér, hún segir okkur kannski það að við þurfum kannski að ætla okkur rými í störfum þingsins til þess að takast á við þessi mál og ræða málin, alveg til hliðar við pólitíkina og allt annað. Af því öll held ég að við séum bara ágætis manneskjur og öll viljum við vera almennilegt fólk og allar almennilegar manneskjur hafa það í leiðarljósi
að beita ekki aðra ofbeldi. Það á að vera algjörlega skýrt. En einhvern veginn virðist koma stundum einhver fölvi á það og þá þurfum við að hjálpa hvert öðru inn á rétta braut í þeim efnum. Ég hef bara fulla trú á því að það eigum við að geta gert hér, tekið okkur saman um það að vinna þessu máli framgang. Ég vil bara að það komi hér fram að ég fagna framkomu þessa erindis hér og ég hlakka til að fá að takast á við það inn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Það eru margir punktar sem við getum velt upp. Ég ætla ekkert að fara í þá umræðu hér, hæstv. Forseti, hvenær mér líður eins og þingmanni eða hvenær ekki. Ég held að þetta starf bara heltaki okkur og við erum bara þingmenn meðan við erum það. Og það gildir ekkert ein hegðun milli klukkan eitthvað ákveð á kvöldin eða á morgnana eða hvenær sem það er. Við eigum alltaf að vera, allavega foreldrum okkar til sóma og meðan okkur tekst það þá hljótum að vera vinnustaðnum okkar til sóma. En ég tek undir það vangaveltur og það er eitthvað sem við þurfum að skoða. Það er hvort að sömu reglur eigi ekki að gilda um varaþingmenn þegar þeir koma hér inn. Leið og við skrifum undir drengskaparheitið þá erum við að undirgangast þessar reglur. En talandi siðareglur þá hefur nú oft komið það sjónarmið fram að það er ekki hægt að setja á hópa, heldur verða hóparnir að setja sig þar. Þess vegna held ég að við ættum að taka okkur tíma oftar í að ræða þessi mál og takast á álitaþættina og álitahlutina en við eigum bara og erum það og ég veit að við erum bara full burðu til þess og ég bara hlakka til vinnunni áfram og fagna framkoma þessa frumvarps. Hæstv. Forseti. Loks tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis og virðulegur forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, ég ætla bara fyrst og fremst að þakka fyrir prýðilega umræðu og gagnlega og ég fagna því að formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar hefur setið hér með okkur og tekið þátt í umræðunni og heyrt það sem að hv. þingmenn hafa lagt í púkkið sem að er gagnlegt væntanlega fyrir nefndina þegar hún tekur málið til skoðunar. Í fyrsta lagi hafa nú brugðist við vissum þáttum áður í andsvörum en ég vil nefna að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir tók einmitt upp mikilsverðan punkt sem er sá að það þarf að gæta að stöðu þess sem að kvartar eða sem að sendir inn ábendingu mögulegt brot eða eitthvað sem varði siðareglur. Við getum kallað það uppljóstrarann eða eftir atvikum þolanda og það er einmitt hugsað fyrir því og ætlunin að menn geti farið mjög vel með það mál þannig að það sé algerlega gætt að það kom ekki niður á þeim sem að vekur athygli forsætisnefndar á því að eitthvað slíkt kunni að hafa átt sér stað. Í öðru lagi hafa nokkrir þingmenn nefnt hér hvernig eigi að standa að skráningunni og eftir atvikum endurnýjun skuldbindingarinnar, til dæmis á að gera það í upphafi hvers kjörtímabils eins og hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson upplýsir að sé gert í Kópavogi og svo hafa menn nefnt hér þessi ákvæði sem eru í gildandi reglum varaþingmenn. Ég kunni skýringa á hverju sú regla er eins og hún er, að það er væntanlega vegna þess að menn notuðu sömu viðmiðun og varðandi reglum hagsmunaskráningu. Þetta er algjörlega samhljóða því sem gildir hagsmunaskráningu að þingmenn skuli fara í hana og skrá hagsmuni sína þeir sitja 4 vikur samfellt eða meira. Það er alls ekki sjálfgefið að sama eigi að eiga við siðareglurnar og þess vegna nefndi ég nú strax í andsvörum í byrjun eða framsöguræðu minni, hvað sem heldur var, að þetta var eitthvað sem stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd mætti gjarnan skoða. Og mín persónulega skoðun er sú og eðlilegast sé að menn undirriti þetta strax. Mennum sé gert að kynna sér reglurnar og undirrita þær leið og þeir hefja hér störf. Þá kemur í þriðja lagi því sem margir hafa nefnt og tengist svona tilganginu með þessu, að hann er auðvitað miklu víðtækari heldur en svona mætti ætla bara af orðanna hljóðan í reglunum, að þær séu eingöngu til þess að búa til ákveðnar samskiptareglur sem menn eigi að fara eftir og séu bundin af. Auðvitað eru siðareglur og ýmislegt fleira sem hafa verið að ryðja sér rúms á síðustu árum og áratugum í starfi þjóðþinga rétt eins og víðar í samfélaginu, þeim er ætlað miklu víðtækara hlutverk. Það að bæta menningu, andrúmsloft eða umhverfi og tengist því sem að margir hafa einmitt komið hér inn á, að
menn eigi að bera virðingu fyrir sjálfum sér og því starfi sem þeir sinna, samstarfsfélögum sínum, vinnustaðnum og svo framvegis. Og þá kem ég að því þriðja sem vildi nefna, og það er spurningin gildissviðið eða hvenær eru menn bundnir af siðareglunum og hvenær ekki. Ráðgjafarnefndin kom einmitt með gagnlega ábendingu í sinni umfjöllun tillöguna eða niðurstöðu starfshópsins sem vann þetta verk í byrjun, að það væri ástæða til að árétta og útvíkka það að siðareglurnar gildi að sjálfsögðu ekki bara innan húsakynna Alþingis, heldur þar sem að þingmaður er að störfum, er á vegum Alþingis eða er að sinna skyldum sínum sem slíkur. Jafnt á fundum út landið eða erlendis og alls staðar þess sem þeir eru í starfi sínu sem slíkir, eins og ég sagði í minni framsöguræðu. Og þá komum við að öðru sem er það að þingmenn eru auðvitað þingmenn, jável þó þeir séu einhvers staðar á ferðalagi sem einstaklingar, þá eru þeir áfram þingmenn. Og þetta er svolítið hliðstætt spurningunni það sem að fjölmiðlar hafa glímt við, til dæmis í Bretlandi, hvenær á að greina frá einhverju sem þingmaður segir eða sést gera og hvenær ekki. Hvar liggja hans friðhelgismörk sem einstaklings. Og Bretarnir hafa tiltölulega skýra viðmiðun í þessum efnum. Nú ætla ég að forðast það að fara að sletta hér erlendri tungu og reyna þá að þýða þetta. Þeir segja gjarnan, og þá eru það kannski fjölmiðlarnir sem fjórða valdið taka sér auðvitað það vald sem þeir telja sig hafa, þegar þeir telja það réttlætanlegt. Og þeir nálgast málin oft þannig, og þetta sér maður hefur maður séð í umfjöllunum stjórnmálamenn, til dæmis í breskum fjölmiðlum, sem vissulega ganga langt og vissulega eru kröfuharðir og aðgangsharðir, að segja ósköp einfaldlega: opinber persóna á opinberum vettvangi eða á almannafæri er opinbert mál. Og hika ekkert við að segja frá því sem að þeir sjá og heyra við slík tilfelli. Og í raun og veru hallast ég að því að þetta sé viðmiðun sem við getum haft í huga, að þjóðkjörinn fulltrúi á almannafæri er opinbert mál og hans framganga. En það gildir að sjálfsögðu ekki hann sem einstakling og persónu innan veggja hans heimilis eða í hans fjölskyldu eða á lokuðum vettvangi með segjum gömlum skólafélögum eða eitthvað slíkt. Það er ekki lengur opinbert mál, af því að það er ekki á opinberum vettvangi, það er ekki á almannafæri. Auðvitað má alveg fara yfir þetta og skoða allt saman, en menn verða auðvitað að hafa í huga, eins og þingmenn hafa reyndar aðeins bent hér á, að við þurfum síðan að lesa saman friðhelgi þingmannsins og rétt hans sem kjörins fulltrúa. Það er ekki ástæðulaust að stjórnarskrá og lög kveða á þá friðhelgi, vegna þess að hinum megin lúrir hættan á því að menn misnoti það, að ef menn hefðu heimildir til að grípa inn í gagnvart þingmanni á ómálefnalegum forsendum, þá kemur að því að hann þarf að vera varinn í sínum störfum. Hann á að vera friðhelgur og hann á ekki að gjalda þess sem hann segir, og þingið þarf sjálft að hlutast til það ef á að upphefja þessa friðhelgi. Þá gætum við líka velt við okkur skyldum þingmanns, hvar vegast þær á við siðareglur og svo framvegis eins og nokkrir hafa nefnt hér í málinu. Ég hef síður en svo á móti því að þetta verði nú allt saman skoðað og rætt, en leyfi mér þó í allri vinsemd að segja að lokum að ég vona að slíkt leiði þó ekki til þess að tefja of framgang þessa máls, því ég held að þessar breytingar sem við erum hér að leggja til við gildandi siðareglur séu brýnar og við erum að stefna því að afgreiða þær fyrir vorið.
Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, veitir andsvar. Já, herra forseti, ég vil þakka hæstv. Forseta þings kærlega fyrir hans ræðu hér. Örstutt varðandi það hver er opinber persóna, þá mundi ég allt í einu eftir því að það hefur nú heldur betur verið fjallað þetta fyrir dómi, bæði hér innanlands og hjá Mannréttindadómstól Evrópu, að opinber persóna getur í rauninni ekki orðið óopinber persóna bara af því að henni sýnist svo akkúrat á þeirri stundu. Auðvitað er annað það sem gerist innan 4 veggja heimilis mögulega, eins langt og það nær, en það eru ítrekuð dómafordæmi einmitt fyrir því að sértu opinber persóna þá þurfir þú að þola það að þig sé fjallað á ákveðin, eða ekki á ákveðin máta, en að það sé fjallað þínar gjörðir og það sem þú segir og gerir. Og þess vegna einmitt ættu siðareglurnar að ná til þingmanna á meðan þeir gegna þeim störfum, hvort sem að þeir eru í sólarlandaferð á Tenerife eða hér í einhverju húsum Alþingis eða í opinberri heimsókn einhvers staðar úti í heimi. Svarar andsvari hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Steingrímur J. Sigfússon. Já, herra forseti, ekki miklu við að bæta svo sem, annað en það að ég held að í A-liðnum sé nú reynt að ná vel utan þetta með þessu orðalagi, leggja sig fram að skapa í störfum sínum heilbrigt starfsumhverfi innan þings sem utan og hvarvetna þar sem þeir sinna störfum sínum, þar sem hafnað er og svo framvegis. Og hér er farið inn í siðareglurnar á 2 stöðum eins og ég gerir ráð fyrir að hv. þingmenn átti sig á. Það er annars vegar þessi fyrra almenna nálgun í 5. greininni, meginreglugreininni, og svo hins vegar ný grein á eftir 7. greininni þar sem að hátternisskyldur eru lagðar sérstaklega á menn að þessu leyti. Og ég held að það sé alveg ljóst að með þessu er málið í raun eins breytt og menn telja ástæðu til. Og ég er hallur undir þá túlkun að þar með þýði þetta það að siðareglurnar binda menn og þeir eiga að virða þær hvar sem þeir eru sem slíkir sem þjóðkjörnir fulltrúar á almannafæri. Fleiri hafa ekki hvatt þess hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Ef enginn hreyfir andmælum, það er samþykkt. Tekið er fyrir 16. dagskrármálið kvikmyndalög, stjórnarfrumvarp, mál 465 á þingskjali 671, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, hér verður mælt fyrir frumvarp til laga breytingu á kvikmyndalögum númer 137/2001 með síðari breytingum. Frumvarpið er samið í mennta- og menningarmálaráðuneytinu í samráði við fjármála- og efnahagsráðuneyti. Meginmarkmið þessara laga er að efla kvikmyndagerð og kvikmyndamenningu á Íslandi. Segja má að inntak frumvarpsins skiptist í tvennt. Annars vegar er verið að heimila að umsækjendur frá öðrum EES-ríkjum geti sótt stuðning til kvikmyndasjóðs. Hins vegar er verið að gera margvíslegar úrbætur á kvikmyndalögum sem lúta að því að skýra þau betur og auka gagnsæi og jafnræði. Breytingar á lögunum sem lúta meðal annars að því að umsækjendur frá öðrum EES-ríkjum geti sótt styrki til kvikmyndasjóðs, en jafnframt er verið að setja ítarlegri skilyrði en nú eru að fjárstuðningur verði einungis veittur vegna íslenskra kvikmynda sem eru íslenskri tungu og hafa íslenska menningarlega eða samfélagslega skírskotun. Þessi fyrirmynd og hvernig er farið í þessar breytingar tekur mið af dönsku kvikmyndalögunum. Hingað til hafa úthlutanir kvikmyndasjóðs einskorðast við íslenskar kvikmyndir sem samkvæmt kvikmyndalögum eru kvikmyndir sem unnar
sem eru unnar eða kostaðar af íslenskum aðilum eða eru samstarfsverkefni íslenskra og erlendra aðila. Slíkar úthlutanir þar sem ekki er gert ráð fyrir styrkgreiðslum til framleiðenda sem hafa staðfestu í öðru EES-ríkjum eða fela í sér aðrar beinar eða óbeinar kröfur þjóðerni eru ekki í samræmi við leiðbeinandi reglur ESA, eftirlitsstofnunar EFTA, þessi mál. Það kemur fram í 46. málsgrein þeirra að meðal annars þurfi að tryggja að meginregla 4. greinar EES-samningsins sem bannar mismun á grundvelli þjóðernis sé virt við framkvæmd ákvæða aðstoð til kvikmyndagerðar. Virðulegi forseti, engu að síður er heimilt í ríkjunum samkvæmt 24. málsgrein reglana að styðja sérstaklega við tungumál sem talað er á litlu málsvæði eins og á við íslensku. Endurspegla þar með ótvíræðum hætti í lögum rétt einstaklinga og lögaðila á grundvelli EES-samningsins og talið er eðlilegt að gera það með því að lögfesta ákvæði bann við mismun á grundvelli þjóðernis. Virðulegi forseti, mig langar til þess að gera grein fyrir öðrum meginbreytingum sem eru í 6 liðum á kvikmyndalögunum. Í fyrsta lagi þá er verið að skerpa á hlutverki kvikmyndaráðs og bregðast við athugasemdum Kvikmyndasafns Íslands. Og annarri greininni er þess vegna breytt á þann veg að félag leikskálda og handritshöfunda tilnefni fulltrúa í kvikmyndaráð. Ég tel að þetta sé til verulega bóta og verður til þess að breytin verður meiri í kvikmyndaráði. Í öðru lagi þá er verið að skýra betur verkskiptingu á milli annars vegar Kvikmyndamiðstöðvar Íslands og hins vegar Kvikmyndasjóðs Íslands. Það er að segja, Kvikmyndamiðstöðin, hún hefur umsjón með rekstri og starfsemi Kvikmyndasjóðs en hlutverk Kvikmyndasjóðs sé að efla íslenska kvikmyndagerð með fjárstuðningi. Í þriðja lagi þá er verið að setja nýja málsgrein hámark á skipunartíma forstöðumanns, en það er til samræmis við aðra sambærilega forstöðumenn, hámarkstími nú verður 10 ár. Í fjórða lagi þá er komið inn nýtt ákvæði sem heimilar að veita sýningarstyrki sem voru á tímabili veittir til þess að vega upp á móti tekjutapi kvikmyndaiðnaðarins þegar virðisaukaskattur var lagður á aðgöngumiða. Gert er ráð fyrir þessu í fjárveitingum til Kvikmyndamiðstöðvar. Í 5. lagi er verið að lögfesta hlutverk kvikmyndaráðgjafa og sett inn að forsendur sem lagðar eru til grundvallar mats þeirra skuli koma fram í reglugerð. Fjallað er í fyrsta sinn kvikmyndaráðgjafa gildi hæfisreglur stjórnsýslulaga. Í 6. lagi er komið inn ákveðið aðhaldssjónarmið, það er að segja að heildarfjárhæð styrks verði ekki umfram þær viðmiðanir sem kveðið er á í reglum, komi í ljós að skilyrði í þessum lögum eða reglugerð hafi ekki verið uppfyllt og eða kostnaður vegna verkefnisins lægri en gert er ráð fyrir í umsögn og sem nemur styrktarfjárhæð var miðuð við, skal styrkþegi endurgreiða ofgreiddan styrk. Eins og þingheimur heyrir, virðulegi forseti, þá er verið að gera margvíslegar breytingar sem miða að því að bæta kvikmyndalögin. Virðulegi forseti, ég vænti þess að málinu verði að lokinni þessari umræðu vísa til annarrar umræðu og til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, veitir andsvar. Forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir fína yfirferð yfir efnið og það er ljóst að það er verið að byggja þetta frumvarp að miklu leyti á athugasemdum jafnt frá hagsmunaaðilum hér á landi sem og þeirri staðreynd að við þurfum að uppfylla þarna ákveðin skilyrði í EES-samningnum. Mig langar til að aðeins að eiga orðastað við hæstv. ráðherra varðandi efnisatriði í 13. grein sem lúta að heimild ráðherra til að skrifa þessa reglugerð. Og þá ekki síst forsendur og tilhögun mats þar sem meðal annars skal líta til jafnrar stöðu karla og kvenna. Ég hef áhuga á því að heyra
hvað hæstv. Ráðherra hefur í huga ef hann er búinn að móta sér það, og ég lít þá meðal annars til upplýsingu að á fyrstu 17 árum þessarar aldar þá held ég að tölurnar séu réttar að 4 af 69 myndum sem hér voru gerðar, þar að segja íslensku kvikmyndu, var leikstýrt á konum, sem er töluvert lægra hlutfall en á síðustu áratugum síðustu aldar. Það er ekki hægt að segja að við höfum gengið ógnandi góðs í þeim efnum fram undir veg, og ég hefði bara áhuga á að heyra hvort að hæstv. Ráðherra og hennar fólk sé með einhverjar mótaðar skoðanir viðbrögð þessu. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á þessu, og það er alveg rétt sem kemur fram í máli hennar að fjöldi þeirra kvikmynda sem hafa verið gerðar þar sem konur hafa stýrt þeim eða komið að, þær eru mun færri en þær sem karlmenn hafa gert. Og ég tek bara heils hugar undir það að við þurfum auðvitað að miða þegar við erum að tala opinberar fjárveitingar og styrki, að við þurfum að huga betur að þessu, að það sé jafnara gefið. Við höfum ekki mótað sérstaka stefnu hvað þetta varðar. Hins vegar erum við auðvitað með mjög virka ráðherranefnd jafnréttismál, og ég tel að það sé bara nauðsynlegt að núna áður en við tökum næstu skref að við förum yfir þetta með þetta hugafar að leiðarljósi, að við ætlum að jafna leikinn enn frekar, og ég er bara opin fyrir öllum góðum hugmyndum hvað það varðar, hvernig við ættum að nálgast þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka fyrir þessi viðbrögð. Ég segi það satt að ég væri nú kannski ekki að vekja endilega máls á þessu, staðreyndin væri sú að þetta hlutfall endurspeglaði áhuga kynjanna á þessum málum. En ég hef einfaldlega heyrt og margar sögur af konum sem hafa sótt styrk til þessa ágæta sjóðs og fengið þau viðbrögð að þetta hafi verið gert áður. Og það sem hefur þá verið gert áður er að konur hafi leikstýrt einhverju sem konur eiga að leika í og skrifa handritið. Þannig að ég finnst bara ástæða til þess að við förum og skoðum þetta af fullri alvöru, og ég treysti því að hæstv. Ráðherra mennta, menninga og íþróttamála grípi boltann og tek áskorun hennar jafnframt að koma með hugmyndir að borðinu, þannig að ég bara hlakka til að eiga það samband. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta er auðvitað mjög brýnt mál sem þú ert að vekja máls á, og ég hef auðvitað mikinn líka áhuga á því að heyra líka meira þetta. Og það sem auðvitað og við höfum núna í kjölfar ég líka þeirra byltingar sem hefur farið á stað, að við tókum, held ég, fórum ansi svona hratt og örugglega í það varðandi íþróttahreyfinguna, og mér finnst bara mjög brýnt að í öllum þeim geirum eða þeim iðnaði sem við erum að styrkja og veita á opinberu fé, þá þurfum við að skoða þetta með þessum augum og kanna hvað er á seiðinni, og líka hreinlega, og nú þekki ég ekki alveg nákvæmlega, virðulegi forseti, hvort það sé búið að gera það í mínu ráðuneyti, en mér langar til þess að skoða það er að segja þá hlutfall þeirra sem sækja hlutfall þeirra svo sem fá, og hver niðurstaðan er, og nota það líka áfram. En hins vegar vill maður auðvitað líka hvetja til þess, vegna þess að við erum öll, mér finnst mjög mikilvægt að við náum að endurspegla samfélagið okkar þegar við erum að gera kvikmyndir eða þegar við erum að taka þátt í íþróttum eða hvað svo sem við erum að gera, endurspegla þennan margbreytileika, þennan fjölbreytileika. Og þetta er nú eitt af því sem ég er líka að hugsa þegar við erum að hugsa brotthvarf í skólakerfinu. Við erum að segja af hverju mun fleiri drengir sem hverfa frá skóla, og þar þarf maður að skoða þetta frá hinum endanum, en það er bara svo mikilvægt að ef við erum komin með einhverja jaðarsetningu og einhverju tagi, þá myndast óróleiki, það myndast gjá á milli þeirra sem eru að setja stefnuna og þeir sem þurfa að vinna með hana. Þannig að mér finnst þetta mjög gott mál og þakka fyrir það. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóð, svo er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum.
Það er samþykkt. Tekið er fyrir 17. dagskrármálið skil menningarverðmæta til annarra landa, stjórnarfrumvarp mál 466 á þingskjali 672, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingar á lögum skil menningarverðmæta til annarra landa, númer 57/2011. Markmiðið með lagasetningunni er að Ísland uppfylli þjóðréttarlegar skuldbindingar sínar gagnvart EES-samningnum og innleiði öll ný tilmæli úr tilskipun frá Evrópusambandinu númer 60 frá árinu 2014. Tilgangurinn með breytingunum sem gerðar eru með frumvarpinu er að rýmka gildissvið laganna til að auka möguleika á beitingu þeirra. Virðulegi forseti, tilskipun ESB númer 60 frá 15. maí 2014 leysir af hólmi tilskipun númer 7 frá Evrópusambandinu frá 15. mars 1993 að skila menningarminjum sem hafa verið fluttar ólöglega frá yfirráðasvæði aðildarríkis. Með tilskipuninni frá 1993 var tekið fyrirkomulag sem gerir aðildarríkjum kleift að tryggja að menningarminjum sem flokkaðar eru sem þjóðarverðmæti og hafa verið fluttar brott af yfirráðasvæðum þeirra í bága við ráðstafanir þessara ríkja verði skilað aftur til yfirráðasvæðis þeirra. Reynslan hefur sýnt að takmarkanir eru á því fyrirkomulagi sem á að tryggja að menningarminjum verði skilað. Sérstaklega hefur það sýnt sig að tímafrestir í lögunum voru of stuttir. Virðulegi forseti, upphaflega fullgiltu Íslendingar tilskipunina frá árinu 1993 með því að setja árið 1996 inn í kafla í þágildandi þjóðminjalög. Þessi kafli fjallaði bæði flutning menningarverðmæta úr landi og skil menningarverðmæta til annarra landa og var í honum bæði fjallað efni tilskipunarinnar og meðferð mála þegar íslensk menningarverðmæti eru flutt úr landi sem snertir ekki efni tilskipunarinnar. Þetta fyrirkomulag þótti ekki henta til lengdar og var því sá hluti þjóðminjalaga sem fjallaði efni þessar tilskipunar tekin út fyrir sviga og þau ákvæði laganna sem samin voru á grunni þessar tilskipunar gerð að sérstökum lögum árið 2001. Nokkrar efnislegar breytingar hafa verið gerðar á upphaflegu tilskipuninni frá því árið 1993 til að mynda á 10. áratug 20. aldarinnar og rétt eftir aldamót. Tekið var tillit til allra þeirra breytinga þegar lög númer 57/2011 voru samþykkt og þar sem við Íslendingar erum svo vel sett að eiga þannig tiltölulega ný lög skil á menningarverðmætum þurftum við ekki að breyta miklu í íslenskri löggjöf til þess að fullnægja skilyrðum þessara tilskipunar frá árinu 2014. Þess ber að geta að lokum að Minjastofnun Íslands sem fer með framkvæmd laganna hefur sjaldan eða aldrei þurft að beita þessum ákvæðum. Virðulegi forseti, að því mæltu legg ég til að frumvarpinu verði að lokinni fyrstu umræðu vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóð, svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 18. dagskrármálið, Kristnisjóður og fleira, frumvarp, mál 269 á þingskjali 371, fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég mæli hérna fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum Kristnisjóð og fleira með síðari breytingum. Áður en ég kynni málið þá vil ég nefna það sérstaklega að þetta mál í reynd lagt fram af tveimur þingflokkum, það er að segja þingflokkum Pírata og Viðreisnar. Þetta mál var einnig lagt fram á sínum tíma af þingflokki Bjartrar framtíðar og á því sama þingi einnig af þingflokki Pírata.
En í þetta sinn þá æxlaðist það þannig að við lögðum fram þetta frumvarp en Viðreisn lagði það einnig fram og algjörlega af eigin frumkvæði. Og þegar við komumst að þessu þá ákváðum við að leggja þetta fram saman og það er ástæðan fyrir því að flutningsmenn þessara tveggja þingflokkna eru vafðir til skiptis við flutningsmenn. Það er gert viljandi og ég myndi vilja óska þess að það gætu verið 2 fyrstu flutningsmenn og þá væri það sá sem hér stendur og hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson, en flutningsmenn frumvarpsins eru gjörvallur þingflokkur Pírata og gjörvallur þingflokkur Viðreisnar. 1. grein þessa stutta frumvarps er einföld, 5. grein laganna fellur brott. Samkvæmt 5. grein Kristnisjóð, númer 35 frá 1970, er sveitarfélögum kaupstaða og kauptúna skylt að leggja til ókeypis lóðir undir kirkjur og undanskilja þær gatnagerðargjaldi. Nú er presti skylt að hafa aðsetur í kaupstað eða kauptúni og er þá sveitarfélagi skylt að leggja til ókeypis lóðir og íbúðarhús hans ef lögboðið prestsetur er að ræða. Lög Kristnisjóð og fleira byggjast í öllum meginatriðum á tillögum prestakallanefndar sem kirkjumálaráðherra skipaði 23. apríl 1965. Á þeim tíma var trúarlíf þjóðarinnar mun einsleitara, auk þess sem meiri sátt ríkti almennt þátttöku opinberra aðila í rekstri trúfélaga. Samkvæmt 62. grein stjórnarskrár lýðveldisins Íslands nýtur hin evangelíska lúterska kirkja stöðu þjóðkirkju á Íslandi og skal ríkið að því leyti styðja hana og vernda. Í 65. grein stjórnarskrárinnar hins vegar er kveðið á að allir skulu vera jafnir fyrir lögum og njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðernisuppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis eða stöðu að öðru leyti. Þótt kirkjuráð hinnar íslensku þjóðkirkju hafi á hendi umsjón og stjórn Kristnisjóðs og beri ábyrgð fyrir kirkjuþingi og stjórn hans, eru í 5. grein laga Kristnisjóð ekki nefndar sérstaklega kirkjur þjóðkirkjunnar, heldur kirkjur almennt. Þetta er mikilvægur punktur. Því verður ekki í fljótu bragði séð að 5. grein laganna grundvallist á 62. grein stjórnarskrárinnar sem veitir þjóðkirkjunni sérstaka vernd og stuðning. Þetta atriði er þó umdeilt og er það eitt vandamálanna við túlkun ákvæðisins. Þá eru nýleg dæmi þess að sveitarfélög hafi litið svo á að á grundvelli jafnræðisreglu stjórnarskrárinnar beri þeim einnig að leggja til ókeypis lóðir undir sambærilegt húsnæði annarra skráðra trúfélaga og undanskilja þær gatnagerðargjaldi, þó svo að lög Kristnisjóð vísi til hinnar íslensku þjóðkirkju. Frá árinu 1999 hefur til að mynda Reykjavíkurborg túlkað ákvæðið út frá almennum jafnræðissjónarmiðum og þar með haft það sem stefnu að gera ekki upp á milli trúfélaga þegar kemur að úthlutun ókeypis lóða undir tilbeiðsluhús, hvort sem er að ræða kristnar kirkjur, musteri, moskur eða hof. Ákvæðið og afleiðingar þess urðu þannig til þó nokkurrar umræðu í kosningum til sveitarstjórna árið 2014 vegna fyrirhugaðrar byggingar mosku og þá hvort gildissvið ákvæðisins væri einungis afmarkað við þjóðkirkjuna eða kristna söfnuði. Sú umræða einkenndist ekki síst af trúarlegri tortryggni og andúð í garð ákvörðunarinnar á grundvelli þess að væri að ræða félag múslima og byggingu mosku en ekki kristinsöfnuð og byggingu kirkju. Eins og áður hefur verið rakið er 1. málsgrein 65. greinar stjórnarskrár lýðveldisins Íslands ætlað að tryggja jafnræði fyrir lögum. Þótt Reykjavíkurborg vísi ekki til 65. grein stjórnarskrárinnar sérstaklega við túlkun 5. grein laga Kristnisjóð, heldur til almennra jafnræðis sjónarmiða, verður ekki hjá því litið að 65. grein stjórnarskrárinnar er ætlað að tryggja jafnræði fyrir lögum óháð trúarskoðunum. Þrátt fyrir þá túlkun ákvæðisins sem stundum hefur verið haldið á lofti að það myndi einungis skyldu sveitarfélaga til að afhenda ókeypis lóðir undir kirkju þjóðkirkjunnar en ekki kirkjur eða tilbeiðsluhús annarra söfnuða, stendur eftir að sú takmörkun kemur hvergi fram með berum orðum í lagagreininni sjálfri.
Sömuleiðis verður ekki litið hjá því að þegar sveitarfélög hafa litið til almennra jafnræðissjónarmiða, sambærilegra við þau sem 65. grein stjórnarskrárinnar er ætlað að tryggja, hafa sveitarfélög einnig veitt öðrum söfnuðum ókeypis lóðir undir sín tilbeiðsluhús. Ef skylda sveitarfélaga til að leggja til ókeypis lóðir er einvörðungu bundin við kirkju þjóðkirkjunnar, mætti ætla að það væri í samræmi við 62. grein stjórnarskrárinnar þrátt fyrir 65. grein jafnræði fyrir lögum. Hins vegar, ef þessi skylda sveitarfélaganna samkvæmt orðanna hljóðan varðar kirkjur almennt en ekki trú- og lífsskoðunarfélög sem boða aðra trú eða lífsskoðun en kristni, mætti ætla að ákvæði 5. grein laga kristnisjóð væri í ósamræmi við 65. grein stjórnarskrárinnar jafnræði fyrir lögum. Því virðist sem svo að ákvæðið sé ekki samrýmanlegt stjórnarskránni nema það varði annarkvort kirkjur þjóðkirkjunnar sérstaklega, samkvæmt 62. grein stjórnarskrárinnar, eða að gætt sé jafnræðissjónarmiða samkvæmt 65. grein stjórnarskrárinnar. Í ljós alls þessa er óhætt að segja að vegna orðalags 5. greinar laga kristnisjóð geti ákvæðið leitt til mismunandi túlkunar eftir því hvort litið sé til 62. eða 65. grein stjórnarskrárinnar við túlkun þess. Í ljósi þessa telja flutningsmenn þessa frumvarps að breyta þurfi lögunum og sýnist á sitt hverjum. Tvær leiðir má fara til þess að skýra ákvæðið með hliðsjón af 62. og 65. grein stjórnarskrárinnar, þjóðkirkjuákvæðisins og jafnræðisákvæðisins hins vegar. Önnur er sú að ákvæðið tilgreini kirkju þjóðkirkjuna sérstaklega. En þá mætti ætla að ákvæðið væri ótvírætt í samræmi við þá mismunun á grundvelli trúarskoðana sem 62. grein stjórnarskrárinnar heimilar þrátt fyrir 65. grein jafnræði fyrir lögum. Ætla mætti að túlkun sveitarfélaga á ákvæðinu yrði framvegis sú að einungis bæri að úthluta ókeypis lóðum undir kirkjur þjóðkirkjunnar en ekki annarra safnaða, jafnvel þótt kristnir væru. Flutningsmenn frumvarps þessa telja að slík breyting væri skref aftur á bak en ekki í takt við þróun samfélagsins í átt til umburðarlyndis og jafnræðis fyrir lögum óháð trúarskoðunum. Einnig telja flutningsmenn ekki forsvaranlegt að eftir umræðu sem beinist gegn tilteknu trúarfélagi á grundvelli trúarskoðunar meðlima þess sé ákvæðið sniðið sérstaklega að öðru vinsælla trúfélagi, enda mætti ætla að slíkt yki enn frekar á þá spennu og þann ágreining sem ákvæðið hefur þegar valdið. Hin leiðin er að fella greinina brott. Flutningsmenn frumvarps þessa telja ákvæðið barn síns tíma þegar trúarskoðanir og fyrirkomulag trúar- og lífsskoðunarfélaga voru talsvert einslítari en nú er raunin. Sú aðgerð að skylda sveitarfélög einhliða til að ráðstafa dýrmætu landi án endurgjalds til trúfélaga sem eftir því sækjast eiga ekki við í nútíma samfélagi þar sem lóðir eru takmörkuð auðlind. Flutningsmenn telja ennfremur engin gild rök fyrir því að sveitarfélögum sé gert skylt að láta af hendi lóðir án endurgjalds til trú- og lífsskoðunarfélaga frekar en annarra félaga. Flutningsmenn frumvarps þessa leggja því til að ákvæðið falli brott, trúfélög greiði fyrir lóðir líkt og almennt tíðkast. Eðlilegt hlýtur að vera að sveitarfélögin hafi sjálfsákvörðunarrétt yfir eigin landsvæði. Trúar- og lífsskoðunarfélög eru í eðli sínu umdeild og stutt getur verið í hatursfulla orðræðu sem er á skjön við markmið opinnar og upplýstar umræðu. Það er ótækt að íslensk lög séu þess valdandi að misjafn skilningur á markmiði og túlkun þeirra valdi ágreiningi milli trúarhópa, bæði hvort í lögunum felist mismunun eða jafnvel hvort hún eigi að vera þar. Óhætt er að segja að ætlun löggjafans hafi aldrei verið sú að valda slíkum samfélagssnúningi þegar ákvæðið var fyrst sett í lög, en flutningsmenn frumvarps þessa telja einföldustu og skynsamlegustu lausnina á þeim vanda að vera þá að fella greinina brott. Virðulegi forseti, nú hef ég lesið upp úr greinargerð frumvarpsins sem ég las nú eiginlega bara í heild sinni vegna þess að ég fann ekki neitt sem ég taldi við hæfi að sleppa.
En mig langar til þess að ítreka þá að lokum að þetta frumvarp í reynd lagt fram af 2 þingflokkum sem að báðir höfðu frumkvæði að því en bara lögðu fram sem sé sitt í hvoru lagi og síðan kom það í ljós að þeir hefðu báðir lagt það fram. Þannig ég lít svo á að þetta sé sameiginlega lagt fram af þingflokkum Pírata og Viðreisnar og eina sem ræður því að mitt nafn er hér fremst en ekki nafn hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson er að við sendum það inn til vinnslu örlítið skömmu fyrr. Það er eina ástæðan fyrir því. Mig langar að nefna hérna aðeins að lokum til þess að ítreka síðasta punktinn sem kemur fram í lokaorðum greinargerðarinnar er að það er hægt að hafa skilning á því að á sínum tíma þegar trúarlíf Íslendinga einkendist af kristni og tilteknum söfnuði kristinnar trúar að þá hafi svona lög verið kannski við hæfi. Það getur verið. Mér hefði sennilega ekki þótt þá en maður hefði skilið málstæðin betur þá. Mig langar til þess að undirstrika það að hér er ekki bara það að ræða eitthvað saklaust ákvæði sem er skaðlaust í nútímanum, því það er ekki skaðlaust. Það hefur valdið núningi og þótt að það sé ekki bara eðlilegt heldur nauðsynlegt að trúarhópar hafi ólíka sýn á lífið og tjáir þær ólíku sýnir og móðgi hvorn annan og séu stundum hundleiðilegir við hvorn annan. Það er bara hluti af því að vera í mannlegu samfélagi sem að skoðanir eru fleiri en ein. Að þá er umræðan sem kom upp 2014 í sveitarstjórnarkosningum og kemur upp á og til. Það er umræða sem að mér hryllir við. Það er umræðan það hvort það eigi að mismuna á grundvelli trúarbragða. Svarið við þeirri spurningu er augljóslega nei. Og það kemur skýrt fram í 65. grein stjórnarskrárinnar jafnræði fyrir lögum. Vandinn er sá að við erum með hérna lög sem, samkvæmt orðanna hljóðan, gætu gert það. Og aftur það er umdeilt atriði, en við hefum ekki að líta á það sem eitthvað skaðalegt. Þetta er frekar alvarlegt vandamál ef við leyfum því að grassera okkar samfélagi. Eina leiðin til þess að leyfa flóru misjafnra trúarskoðana og lífsskoðunarfélaga til þess að blómstra á sínum eigin forsendum og útkljá sinn skoðanaágreining með siðmyndum hætti er ef við erum öll jöfn fyrir lögum. Það er grundvallaratriði. Það er hluti af lýðræðinu sjálfu og við getum ekki án þess grundvallaratriðis verið. Því legg ég til að þetta mál sé mikilvægara en kannski virðist í fljótu bragði. Ég vona svo sannarlega að í komandi sveitarstjórnarkosningum og það verði ekki sama umræðan uppi það hvort að við ættum að vera hérna að mismuna fólki á grundvelli trúarskoðana, en sú umræða ein og sér er ógeðfelld og ekki neinum takti við neitt sem ég myndi kalla siðmennta samfélag og hvað þá lýðræðis. Að lokum þakka ég þeim sem fluttu málið með mér, en það eru sá sem hér stendur, hv. þingmenn Hanna Katrín Friðriksson, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, Jón Steindór Valdimarsson, Halldóra Mogensen, Þorgerður K. Gunnarsdóttir, Jón Þór Ólafsson, Þorsteinn Víglundsson, Smári McCarthy og Björn Leví Gunnarsson. Hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni framsöguna og þakka fyrir það hvernig málið er lagt upp. Af því að eins og þingmaðurinn kom ágætlega inn á þá hefur umræða þessi mál allt of oft dottið í hatursfulla orðræðu gegn tilteknum trúfélögum og trúarhópum og það er mikilvægt að við nálgumst þetta á aðeins málefnalegri hátt eins og hér er gert. Og það er mjög eðlilegt að við tökum þessar reglur til endurskoðunar af því að þær spretta upp í allt öðru umhverfi en við búum við í dag. Ég hjó til dæmis eftir hugtakinu sjálfsákvörðunarrétti sveitarfélaga í máli hv. frummælanda og það er nokkuð kúnstugt. Nú er ég ekki búinn að vera jafn lengi á þingi og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, en ég er búinn að verða ansi oft var við það að þegar ríkisvaldið hreyfir sig eitthvað í átt að sveitarfélögunum og sveitarfélögin sjá fram á eitthvað kostnaðarauka vegna þeirra aðgerða, þá er nú oft minnst á þennan sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga.
Ég velti því fyrir mig hvort að þingmaðurinn hafi eitthvað hugmynd hvernig ástandi hafi verið þarna 1970 þegar að ríkisvaldi ákvað einhliða að það væri þarna lóðir sem væri bara hægt að gefa og það væri ríkisins ákveða. Hvað þótti sveitarfélögunum það? Og svo að því að ég veit að þingmaðurinn er jafnmikill áhugamaður útúrsnúninga og leiðindi og ég, þá langar mig að spyrja hvort að hann skilji upphafsorð 5. greinar laganna, sem eru, með leyfi forseta, sveitarfélögum kaupstaða og kauptúna, ekki sveitarfélögum, kaupstöðum og kauptúnum. Skilur hann þessi orð þannig að þessi lög nái til þéttbýlisstaða en ekki sveitarfélaga sem eru sveitir, dreifbýl? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég hafði bara ekki pælt í seinni spurningu hv. þingmanns. Það er mjög áhugaverð því að hlakka til að sjá hvort að þetta kom upp í nefnd en ég gerir ráð fyrir að þetta lendi í nefnd sem hv. þingmaður er í. Nei, það er víst rangt hjá mér. Hv. þingmaður er ekki lengur í það nefnd ef ég man rétt. En hvað sem því líður, þá bara get ég ekki svarað því en mér finnst þetta áhugaverð spurning. Hvað varðar hina, hvernig þetta hafi farið í umræðuna árið 1970 þegar þetta er sett. Sko ég nefnilega mér hefur sýnst að þegar kemur að þjóðkirkjunni eða ríkjandi trúarbrögðum í hverri menningu að þá verði til sjálfkrafa ákveðin svona menningu lotningar. Tiltekinn stofnun sem er svo vinsælast á hverjum tíma, á Íslandi er það hin evangelíska lúterska kirkja, svokölluð þjóðkirkja eða eins og ég kalla hana ríkiskirkjuna, að í samfélagi þar sem það er ekki í raun og veru mikil fjölbreytni í trúmálum og það er svona ein trúarskoðun sem er á einhvern hátt sjálfsögð í samfélaginu, að þá held ég að það verði, eða skal ég bara fullyrða, það verði alveg ofboðslega mikill ótti við það að nokkuð tíman stinga upp á einhverju sem er gegn hagsmunum þeirrar kirkju eða þess trúfélags. Þetta gerist alveg óháð því hvort það sé kristni eða eitthvað annað, held ég. Og mig grunar það að kannski þótt að mönnum hafi ekkert fundist þetta þægilegt þegar þetta var sett og sjálfsagt hafa ýmsir hér í þessum sal á þeim tíma hugsað með sér að þarna væri nú ansi langt gengið og svo framvegis. Þá er ég ekkert viss með þeim fyrirvara að hafa ekki flett upp ræðunum sjálfur, þá er ég ekkert viss það að menn hafi verið mjög gjarnir á það að viðra þá skoðun. Vegna þess að þegar það er svona ríkiskirkja einhver þá nýtur hún ákveðins heilagleika sem að mér finnst kannski alveg við hæfi í einhverjum trúarlegum skilningi en mér finnst hann ekki við hæfi gagnvart ríkisstofnun eða stofnun sem ríkið styður sérstaklega. Þetta er svona ágiskun mín með þeim fyrirvari, ég hef ekki skoðað ræðunar en svona við fyrirspurn hv. þingmanns þá kannski ég geri það. Þá er andsvaraður sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, já, af því að þingmaðurinn kallaði þjóðkirkjuna ríkiskirkju, þá langar mig kannski að líta einmitt aðeins aftur öxl til þess tíma þegar hún var ríkiskirkja og þegar hún hafði þá yfirburðastöðu sem að ennþá endurspeglast að vissu leyti í lögum, meðan að ríki og kirkja voru algjörlega eitt, þá var kannski eðlilegt að kirkjan hefði fullan aðgang að öllum þeim kostum sem stóðu ríkisvaldinu til boða, þar á meðal landnæði. En síðan hefur ýmislegt breyst og væntanlega á ýmislegt eftir að breytast. Þannig að mig langar að velta kannski tvennu upp við þingmanninn. Annars vegar því hvort að við þurfum kannski, það er oft verið að ræða kirkjujarðasamkomulagið svo kallað og flókið uppgjör í tengslum við það. En ef við stígum skrefið enn lengra og færum að einkavæða ríkiskirkjuna þannig að það þyrfti að gera eitthvað endanlegt uppgjör á milli ríkis og kirkju, þyrfti þá ekki að líta til þessara lóða sem hefur verið úthlutað til kirkjunar, þyrfti ekki að líta til þess húsakostar sem að reis meðan að sambandi var miklu nánara en það er í dag. Er það ekki hluti af þessu uppgjöri sem að mögulega er framundan? Og síðan, ef við hugsum þetta enn lengra og færum að horfa á dálítið borgaralegri
veröld þar sem að ríki og kirkja, ríki og trúarbrögð eru bara aðskilin. Þyrftum við samt ekki eftir sem áður að hafa einhvers konar formlegan stuðning hins opinbera við kirkjur og trúfélög eins og önnur félagasamtök, aðrar menningarstofnanir og styðja það starf sem að þar fer fram á einhvern hátt? Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég gæti sjálfsagt haldið sjálfstæða ræðu hvora spurningu hv. þingmanns, en ég greip tvær. Önnur varðar hið svokallaða kirkjujarðasamkomulag sem sem sé að mínu mati mjög óheiðarlegt samkomulag sem var gert milli ríkiskirkjunnar og ríkisins á sínum tíma, sem felur í sér það að ríkið fékk lóðir frá þjóðkirkjunni, ýmsar lóðir eins og Þingvelli, og móti því og gegn þessu myndi greiða laun ákveðið margra presta og svo framvegis að eilífu. Og það að mínu mati var ekkert annað heldur en tilraun til að gera það að verkum að það væri í reynd ógerningur að aðskilja ríki og kirkju fyllilega. Sumir kirkjunnar segja í dag að ríki og kirkja hafi verið aðskilin. Ég tel það vera í skásta falli misskilning, versta falli einfaldan útúrsnúning, en svo ekki. Það er ennþá til staðar 16. grein stjórnarskrárinnar sem ég fór hérna yfir áðan, og það er ennþá til staðar alls konar mismunun sem að leiðir af henni. Og ég er á móti henni allir, svo ég bara segi það eins og er. Hvernig eiga hins vegar, það er mikilvægt að hafa það í huga, þetta mál varðar ekki kirkjujarðasamkomulagið. Hér er að ræða lóðir sem er búið að gefa. Ég fæ ekki séð að taka það tilbaka, enda er það ekki sama sambandi í gangi, að það sé einhver samningur í gildi sem þá þurfti að rifta og þá þurfti að koma í ljós hvernig það væri í raun og veru, það er bara miklu flóknara að fara í kirkjujarðasamkomulagið heldur en þetta. Ég sé ekki að þetta hafi nein slík áhrif. Hérna sé ég fram á það að þessu verði einfaldlega hætt. Það er einfaldlega hætt að gefa þessar lóðir. Reyndar, ég er ekki alveg með á hreinu hvað yrði sem sé beiðnir sem hafa borist nú þegar. Það er eitthvað sem gerir ráð fyrir að nefndin þurfa að skoða betur. Nú hef ég ekki tíma því miður fyrir seinni spurningu hv. þingmanns, en kannski hver veit nema að við víkjum meira að henni síðar í þessari umræðu. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ágæta yfirferð. Síðustu andsvör hans við hv. þingmann Andrés Inga Jónsson kannski tæptu á kannski því helsta sem ég langaði að spyrja þingmanninn út í, en það er allt í góðu. Mér langaði hins vegar kannski að fá að koma inn á það sem ég fyrir einhverju síðan tók þátt í borgarmálunum og get þá upplýst það að margir kjörnir fulltrúar þaðan sem hafa verið í borgarkjörnu þar hafa beðið mjög lengi eftir því að Alþingi myndi taka þetta mál til sín, til skoðunar, því að þó að það sé mjög vel hægt að bera virðingu fyrir og skilja mæta vel þá hugsun sem olli því að þessi lög voru á sínum tíma sett, að þá hefur kannski framkvæmdin á þeim lögum allana undanfarna áratugi 2 sirka varpa fram mjög mikilvægum spurningum hvort að þetta sé í takt við upphaflegan tilgang laganna og hvort það sé í takt við þá skynjun sem við höfum á trúarlífi Íslendinga í dag. Og ég tel að því leytinu til þetta frumvarp mjög gott, til þess að þó var ekki nema til þess að opna málið og umræðuna, þó að það sé kannski ekki alveg útséð hvernig það endar, og vil þá kannski upplýsa það þar sem voru tilteknir 2 þingflokkar hér, að ég veit til dæmis að borgarstjórnarhópur Sjálfstæðisflokksins hefur opinberlega kallað eftir lengi að Alþingi taki þetta mál til sín. Mér langaði kannski bara þar sem að í síðustu andsvörum var komið inn á þetta með þau trúfélög sem hafa nú þegar fengið lóðir. Því nú er auðvelt að hafa verið borgarmegin og óskað eftir því, en núna þegar maður er hér inni þá koma alls konar spurningar og mér langaði að fá að heyra örlítið betur frá hv. þingmanni hvernig hann hugsar sér þetta með þessum að þegar fengið lóð og jafnræði þar Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson.
Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég er ekki með endanleg svör á þessari stundu. Ég geri ráð fyrir því að nefnd sem tekur við þessu á Alþingi myndi finna út úr því og sér í lagi þegar fleiri umsagnir fara að berast sem ég hlakka mikið til að lesa og geri fastlega ráð fyrir að komi frá hinum ýmsu sveitarfélögum og vissulega frá Reykjavíkurborg. Hins vegar svona almennt séð litið til eignarréttarins að þá myndi ég halda í fljótu bragði með fyrirvara það ég er nú bara þingmaður en ekki lögmaður, ekki lögfræðingur, að þær beiðni að sveitarfélögin gætu í sjálfu sér kosið að veita þessar lóðir ef þau svo kysu. Nú þekki ég hreinlega ekki hvort að sveitarfélög þurfi einhverja sérstaka lagaheimild til þess að gefa lóðir undir tiltekna starfsemi. Ég bara veit það ekki. Ég geri ráð fyrir að nefndin komist að því. En aftur á móti að þá ég sjálfur einarður talsmaður þess að sveitarfélögin eigi að ráða sér sjálf sem mest og við að lesa þessi lög að þá í raun og veru það sem að mér finnst verst við þetta í sjálfu sér það að sveitarfélögum sé skylt að gera þetta. Það er grundvallaratriði bak við þetta frumvarp sem jafnræði fyrir lögum. Sveitarfélag getur ákveðið að setja ákveðna lóð undir eitthvað tiltekið íþróttafélag sem dæmi eða undir eitthvað tiltekna listsköpun, segjum tónlist, frekar heldur myndlist eða hvað eina. Og það þarf alltaf að byggja okkur málefnalegu sjónarmiðum, geri ég ráð fyrir, en svo lengi sem það byggir ekki á mismunun á grundvelli trúarbragða, svo lengi sem það byggir ekki á misjöfnun sem væri ólögleg samkvæmt 65. grein stjórnarskrárinnar, nema vegna þess að við erum líka með 62. grein stjórnarskrárinnar, þjóðkirkjuákvæðið, sem heimilar upp að einhverju marki ákveðnu leyti, samkvæmt minni túlkun, mismunun á grundvelli trúarskoðana. En eins og ég segi, í fljótu bragði hvað varðar spurningu hv. þingmanns, þá myndi ég gera ráð fyrir því að sveitarfélög þurftu svolítið bara að finna út úr því sjálf hvernig þau myndu fara með beiðnir sem þegar hafa borist. Ég myndi samt sjálfur líta þannig á að skyldan væri fallin niður þegar lögin væru sett og þessum sveitarfélögum væri ekki lengur skylt að verða við þeim beiðnum. En eins og ég segi, það er eitthvað sem kemur betur í ljós í nefndarstörfum eftir þessa fyrstu umræðu. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, já, ég þakka fyrir þessi svör. Það sem ég held að verði vandmeðfarið í þessari umræðu og í þessari löggjöf að ástæðan fyrir því að það verið að ræða þetta, ástæðan fyrir að þessi staða komin upp sú að þá sérstaklega Reykjavíkurborg gaf tóninn hér fyrir 2 áratugum síðan að vilja gæta jafnræðis og vilja kusu að skoða skilgreininguna þröngt á kirkjunni sem kveðið á og það í því samhengi vert að velta upp til framtíðar litið samkeppnisforskotið í rauninni þeirra trúfélaga sem þá hafa fengið lóðir í gegnum áratugina, síðan sett stopp en ekkert í boði fyrir mögulega þau trúfélög sem eftir koma. Ég myndi halda að þar sem að grunnurinn að því að við erum að ræða þetta hér er jafnræði. Þá held ég að þetta sé eitthvað sem vert að hafa í huga í þeirri nefndarvinnu sem hér boðuð og það vel. Ég eins og ég segi og ítreka, ég held að þessi löggjöf sé margt barns síns tíma. Það ekkert að því að löggjöf úreldist og breytist með samfélaginu. Við höfum bara að fagna því. En svona bara heilla óskir inn í þá vinnu þar sem að ég mun ekki taka þátt í henni að passa að tilgangurinn sem var svona lagður upp með gleymist ekki á leiðinni. Takk. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, svarar andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka bara ábendinguna og geri ráð fyrir því að nefndin fari yfir það allt saman. Ég held að það sé rétt sem hv. þingmaður segir, að það sé barn síns tíma. Mig langar aðeins að gera meiri grein fyrir því. Svona við tilefni og kannski ég reyna að svara seinni spurningu hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar hérna í leiðinni. Á sínum tíma þá var kristin trú sjálfsögð
Það er bara hluti af því sem maður átti að trúa, alveg eins og að í dag, þá á maður að trúa því að íþróttir séu hollar. Og maður á að trúa því að lýðheilsa sé bara aðalmarkmið ríkisins að tryggja lýðheilsu. Og það séu alltaf tromprök. Sem betur fyrir breytast tímanir, eins og dæmin sanna, og ég vona að við fá fleiri breytingar í fleiri málasviðum, en ég held að á sínum tíma, þegar trúarlíf Íslendinga var bara einslitara, þá skil ég aðeins betur hvernig þetta er ég hugsa reyndar að fólk á þessum tíma hafi svolítið hugsað þetta eins og að vera að byggja skóla eða eitthvað álíka sjálfsagt. Þetta er bara svona hluti af grunnandlegum þörfum mannkyns á sínum tíma. Eins og segi, tíman er breytast sem betur fer og nú höfum við komist að þeirri niðurstöðu, vona ég að það sé ekki alveg þannig. Þetta er frekar að trúar og lífsskoðanir sé eitthvað sem sé persónulegt og tilheyrir hverjum og einum og ríkið eigi ekkert að vera eitthvað að passa sérstaklega. Og að því sögðu, þá er ekkert óeðlilegt í sjálfu sér við það að ríkið styðji við alls konar starfsemi. Jafnvel trúarlega starfsemi að mínum mati, svo lengi sem hún er á jafnræðisgrundvelli, svo lengi sem það sama gengur yfir alla. Og það er aðalega það sem mig langar til þess að laga með því að taka burt þessa klausu, er það að ég vil losna við þessa tilteknu tegund af hugsanlegri mismunun. Það dugar mér að hún sé hugsanleg. Það eru bara tvær leiðir. Það er að skilgreina þrengra í sambandi við þjóðkirkjuna, sem ég tel vera ranga leið, eða afnema þessa grein, og það er leiðin sem ég tel við að fara. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti. Þetta ákvæði sem hér er mælt fyrir að verði fellt úr lögum hefur verið bitbein á ákveðnum samfélagslegum ágreiningi. Líkt á hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson nefndi í sinni góðu og ítarlegu yfirferð, þá hafa sumir viljað túlka það þannig að sveitarfélögum sé einungis skylt að leggja þjóðkirkjunni til ókeypis lóðir og nota bene án takmarkana, á meðan aðrir vilja túlka á þann veg að í ljósi jafnræðis ákvæði stjórnarskrárinnar og þar sem þjóðkirkjan er ekki sérstaklega tilgreind í þessari 5. grein laga um kristnisjóð, þá leiðir það til þess að ákvæðið taki til sambærilegs húsnæðis allra skráðra trúfélaga. Og það er svo túlkun sem Reykjavíkurborg hefur til dæmis fylgt og hefur verið rætt hér. Ég ætla ekki að fara nánar núna í hugleiðingar túlkun þessa ákvæðis. Hv. þingmaður Helgi Hrafn hefur gert það mjög vel og síðan hefur það verið nefnt í andmælum líka. Það sem mig langar til að gera er að beina sjónum að þessari óþarflega íþyngjandi skyldu sem nú gildandi lögum Kristnisjóð leggja á herðar sveitarfélögunum. Sér í lagi með tilliti til ákvæðis stjórnarskrárinnar um sjálfstæði sveitarfélaga og ákvæðis 8. greinar sveitarstjórnarlaga um ákvörðunarrétt ráðstöfun eigna sveitarfélaga, hún sé í höndum sveitarfélaganna sjálfra. Þannig ályktaði borgarráð Reykjavíkur á fundi sínu 19. september 2013 að affarasælast væri að í framtíðinni sæktu trúfélögum og greiddu fyrir lóðir í landi borgarinnar, líkt og aðrir aðilar sem sinna mikilvægi starfsemi. Og í ályktun borgarráðs segir orðrétt með leyfi forseta: það er tímaskekkja að skylda sveitarfélög einhliða til að ráðstafa dýrmætu borgaralandi án endurgjalds til þeirra trúfélaga sem sækjast eftir því. Undir þetta var tekið af minnihluta borgarstjórnar sem og áskorun til Alþingis endurskoðun laganna og komið hefur verið hér inn á hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur. Það er algjör pólitísk samstaða sem var þetta þurfti að fella á brott, þetta ákvæði. En þá er það hugmyndafræðin, starfsemi trú- og lífsskoðunarfyrirtækja, þetta var skemmtilegt mismæli, félaga er mikilvæg. Ég held að við getum öll verið sammála um það, en það er bara ýmis konar önnur starfsemi líka. Það má velta fyrir sig hvort það falli rök til þess að skylda sveitarfélög sérstaklega til að leggja ókeypis lóðir fyrir íþróttafélög, fyrir einkarekna tónlistarskóla, fyrir líknarfélög, fyrir alls konar starfsemi á vegum heilbrigðisþjónustu, ekki veitir nú af þessa dagana. Þetta er ekki talað Sveitarfélögin hafa reynt að tala sér heimilt að ráðstafa eignum sínum án endurgjalds til slíkra félaga eða starfsemi án þess að sé kveðið það í lögum. Og þetta eru þó enn og ein og nokkuð sterk rök fyrir því að það sé ekki bara óhætt, það byrja bara að fella brott þetta ákvæði 5. greinar laga um kristnisjóðinn. Mismunun á grundvelli trúarskoðana er ekki samræmanleg þessu samfélagi sem við viljum búa í.
ef að við göngum á annað borð út frá þeirri túlkun sem þá komin aftur að. Og það heldur ekki nauðsynlegt til að uppfylla skyldur ríkisvaldsins samkvæmt 62. grein stjórnarskrárinnar og gengur lengra en kveður á í stjórnarskránni. Mér þykir hins vegar í þessari umræðu mikilvægast af öllu að réttur sveitarfélaga til ákvörðunar ráðstöfun eigin eigna hans sé varinn. Það er það sem við erum að mæla fyrir hér í dag, að óþörf og íþyngjandi skylda sé felld á brott í lögum. Viljum að ráðstöfunarréttur eigna sé í höndum sveitarfélaganna og að lögin endurspegli kröfur og áherslur samfélagsins. Hér er tekið undir með borgarráði Reykjavíkur að sveitarfélög skuli ekki skyldu til að ráðstafa dýrmætu borgarlandi án endurgjalds. Og ég vona að það sé eining meðal þingmanna að veita þessu frumvarpi örugt brautargengi og ég trúi því það hafa margar góðar, verðar hugleiðingar og spurningar komið hér upp í umræðunni og þær eru allar þess eðlis að þær séu teknar fyrir í nefnd þegar málið, ef og þegar, vonandi, gengur til hennar og að fengnum umsögnum hlutaðeigandi. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og hún leggur ríka áherslu á ákvörðunarrétt sveitarfélaga og ég get tekið undir það að það er mikilvægt að þau sveitarfélög séu ekki þvinguð til að gefa verðmætar lóðir. En það sem verst fyrir mér er að við séum að taka þessa umræðu þegar að Ísland er fjölmenningarsamfélag, þegar við erum að fara í átt til meiri fjölbreytileika sem við ættum að fagna og fleiri söfnuðir eru hér starfandi, að þá segjum við nei, heyrðu, hingað og ekki lengra. Nú fá trúfélög ekki fríar lóðir og þetta gengur ekki svona, þetta er allt of mikið fjölbreytni í þessu og eftir stendur þjóðkirkjan með mjög sterka stöðu. Og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson talaði mikið jafnræði, jafnræðisregluna í stjórnarskránni og svo framvegis. Þannig mér finnst þetta svolítið, ég skil alveg hvað þetta fjallar, en þegar við horfum á trúfélögin og það megi ekki mismuna eftir trúarskoðunum og það skiptir máli að allir fái að njóta sín og allir sitji við sama borð þegar kemur að trúarskoðunum og störfum söfnuða. En þá á að segja nei, við getum ekki staðið í þessu af því að fjölbreytnin er svo mikil leið og við fögnum henni. Þá svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, andsvari. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddný Harðardóttur kærlega fyrir þetta andsvar vegna þess að þetta er bara mjög mikilvæg umræða og mjög mikilvæg spurning sem hún velti þarna upp. Ég get alveg tekið undir það. Ég held að umræðan og það sem átti sér stað á vettvangi Reykjavíkurborgar, umræðan túlkun á þessum lögum, hafi kveikt að einhverju leyti og bara vakja athygli á þessu ákvæði laganna, einhverja kannski sem hafi ekki gert sér grein fyrir því. Ég held hins vegar að í mínum huga þá er þessi sjálfsákvörðunarréttur sveitarfélaganna útgangspunkturinn í þessu. Ég tel næsta einsýnt að héðan í frá muni þegar menn sækja af því þetta tekur í engan hátt, ekki samkvæmt minni bestu vitneskju, frá tækifæri sveitarfélaga til að ráðstafa eigum sínum á þennan hátt, að nú muni trúfélögin sannarlega vera þá við jafnræðisgrundvöll sem er ágreiningur og túlkunaratriði eins og það er í dag. En líkt og þú gerðir, líkt og hv. þingmaður gerði, þá varpaði hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir upp þessari spurningu jafnræði hér áðan
og þetta bara nokkuð sem að ég treysti því að fái góða umfjöllun í nefnd þannig að við lendum málinu sem best, en þess að það er sannarlega ekki og ég held að ég geti bara vísað í þá umræðu sem átti hér stað áðan á grundvelli fyrsta flutningsmanns ætlunin á nokkurn hátt að koma málum þannig fyrir að við séum að girða fyrir að önnur trúfélög fái sæti við borðið, ef svo má segja. Þá veitir hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir andsvar öðru sinni. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin. En þegar umræða lóðir undir byggingar safnaða og trúfélaga kom hér í hámæli, þá var það út af því að menn töldu að það ætti að byggja mosku á svo fínum stað og það væri ekki sniðugt að gera það. Og það sem ég óttast er að þetta ýti undir, að svona ákvarðanir ýti undir mismunun á milli trúfélaga og safnaða og gefi svona sveitarfélögum tækifæri til að segja við erum bara hérna með þjóðkirkjuna, við leyfum engum öðrum trúfélögum hér að byggja nema dýru verði og á einhverjum sérstökum stað sem að við veljum fyrir þau. Ég er ekki á móti þessu frumvarpi og ég hvet til þess að það verði farið vandlega ofan í saumana á þessu öllu saman í nefndinni en að þessum hlutum verði líka velt upp og það verði bara orðað á íslensku. Ekki horfum bara á dæmin sem eru til og hvað þau leiddu af sér. En ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hún þekki það, hvort að þetta hafi valdið vandræðum í öðrum sveitarfélögum út land heldur en þetta dæmi sem ég taldi til hérna áðan og kannski voru það ekki einu sinni vandræði heldur svona umræða sem að gekk yfir. Það svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson andsvari síðara sín. Frú forseti, aftur þakka ég hv. þingmanni fyrir sitt innlegg og spurningar og ég held raunverulega þegar upp í staðið, þá þetta kannski þarf áminning til okkar að þegar við sitjum uppi með lög sem eru orðin barns síns tíma og tímarnir hafa breyst, að við bregðumst kannski fyrr við en við erum að gera mögulega í þessu tilfelli þar sem við vöknum upp við að það þarna ákveðið misræmi, það verið að mögulega mismuna trúarfélögum þó svo að málið hafi farið eins og það fór í Reykjavík fyrir nokkrum árum. Ég held bara og aftur að umræða í nefnd þetta mál, umsögn hagsmunaaðila og þeirra sem koma að málinu eigi eftir að geta fleytt og mögulega betrumbætt þetta mál. Þannig ég held bara að það sé mikilvæg umræða framundan. Varðandi spurninguna hvort að ég þekki til þess að það hafi komið upp mál í öðrum sveitarfélögum, þá þekki ég ekki til þess að það hafi komið upp mál af þessum toga, en ég veit hins vegar að á víða hefur þetta valdið ákveðnum vandræðum þessi skylda til að láta af hendi land, jafnvel það sem skortur á dýrmætu landi og ég tala nú ekki tekjum. Næstu tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Þrjú örsnögg atriði. Hérna komið á í flutningsræðu að það hefði verið hentugt að hafa fleiri en einn flutningsmann og þetta þá í annað skipti á þessu þingi þar sem að ég veit allavega til að það hefði verið heppilegt en það var einnig í málinu aðgengi að stafrænum smiðjum þar sem að ég og hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir ég að túlka okkur bæði sem fyrsta flutningsmann en við urðum að velja og bara því að ég var komið hugmyndan og undan þá var það eiginlega ástæðan fyrir því ég var fyrsti flutningsmaður á því frumvarpi. En að öllu öðru að þá ættum við samkvæmt þeirri vinnu sem við lögðum í frumvarpið að bæði vera fyrsti flutningsmaður. Mér langaði einnig að skjóta því að við erum að ræða þetta núna þingmannamál og eins mikið ég myndi vilja hafa kláraði með þetta þingmannamál, þetta er mjög þarft.
að þá liggur einmitt annað þingmannamál í miðri 3. umræðu sem mér finnst að við ættum að klára fyrst. En aðeins að svona efnislega þetta, þá var ég ferðamaður í Barcelona fyrir nokkrum árum síðan. Þar eru einstaklega margar kirkjur og mjög íburðamiklar og þar sérstakt svona, fer maður alveg í sérstakar ferðir bara til þess að skoða kirkjur, sem mjög merkilegt út af fyrir sig. En þá flaug mér sú hugmynd í hausinn á mér að hvers vegna fólk að leggja svona gríðarlega mikið á sig til þess að byggja kirkjur eða einhvers svona tilbeiðsluhús eða hvað það nú má vera, en einhvern veginn ekki sama kraft í til dæmis bara skóla eða heilbrigðiskerfi. Mér finnst þetta svo augljós samfélagsbetrumbót í rauninni að einbeita okkur frekar af því að byggja upp skóla og heilbrigðisstofnanir heldur en kirkjur. Þannig að því leyti til myndi ég vilja svona setja það út í alheiminn að við ættum að huga betur að þeirri skyldu okkar. Það sem að það nú ansi miklu peningar sem fara annars í þessar trúarsamkomur sem að alla jafna gætu að mínu viti bara verið ágætis félagsheimili, fjölnota félagsheimili. En það svo sem bara mín skoðun. En mér fannst þetta áhugaverð pæling sem að flaug í hausinn á mér þegar ég skoðaði þessar kirkjur og íhugaði á sama tíma ástand heilbrigðiskerfisins og menntakerfisins hérna heima. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, kveð mér hér hljóðs aðallega vegna þess að ég veit að hv. þingmaður er mikill áhugamaður fyrirspurnir. Það ekki komið inn á það í greinargerð með þessu frumvarpi en mér þykir það gagnlegt inn í umræðuna að minna á að á 144. löggjafarþingi svaraði innanríkisráðherra fyrirspurn frá Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur lóðir fyrir trú- og lífsskoðunarfélög. Þar var spurt sérstaklega bara svona, þar voru konkrét dæmi tvær nýbyggðar kirkjur, annars vegar Guðríðarkirkju og Lindakirkju, sem þær tvær sóknarkirkjur sem byggðar höfðu verið á undanförnum 10 árum. Og ráðherra bara beðinn að teikna upp hvaða áhrif brottfall þessara 5. greinar hefði haft á þær tilteknu kirkjur. Ráðherrann bendir á að fyrir hvora kirkju hafi sveitarfélagið orðið af í kringum 15 milljónum króna í gatnagerðargjald. Þetta afslátturinn sem að trúfélög fá með þessu og í ofanálag væri lóðaleiga áætluð á bilinu 345 til 372.000 króna fyrir þessar kirkjur. Eitthvað sem að kemur árlega í sjóði sveitarfélaganna en gerir það ekki vegna þessara greinar. Ég ætlum að það kannski ekki bein spurning í þessu en mig grunaði að fyrirspyrjandi ársins hefði áhuga á að vera bent á þessa gömlu og góðu fyrirspurn. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Nei, þetta mjög góð ábending í raun og veru því að ég tel það allavega ef að þetta verður breytingin kemur eins og hún er lögð fram, þá gerir það að verkum að núverandi kirkjur koma til með að greiða fasteignagjöld og svoleiðis. Bara mjög góð viðbót inn í umræðina. Það meira að segja í rauninni. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég biðst forláts á því að ég náði ekki að spyrja fyrri 2
ræðumenn sem eru líka flutningsmenn á frumvarpinu út í þetta atriði og veit svo sem ekki, þannig að þau atriði sem ég spyrjum kom ekki beinlínis fram í ræðu hv. þingmanns en hv. fyrsti flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson getur þá tekið þykkjuna og hnýtt aftan við umræðuna hér á eftir og svara spurningunni þá í sér ræðu ef honum býður svo við að horfa. Það sem ég að velta fyrir mér að í tillögugreininni þá gert ráð fyrir að fella út 5. grein laga Kristnisjóð og flutningsmenn leggja upp með það að þar með sé þá í rauninni ekki lengur svo skylda á sveitarfélögum að skaffa lóðir undir trúfélög og þá segja lífsskoðunarfélög líka. En þá kemur upp þessi spurning sem að ég svona aðeins verið að velta fyrir mér. Það þetta, með því að gera þetta á þessum tímapunkti án þess að hafa einhverja mótvægisaðgerðir gagnvart þeim trúfélögum sem ekki hafa þegar fengið þessa fyrirgreiðslu. Erum við þá ekki að festa í sessi þá stöðu sem í dag og þar með að raungera ennþá frekar sterkari stöðu þjóðkirkjunnar í þessu sambandi heldur en annarra trúfélaga? Og það þá ekki í raun það þá ekki að tala gegn markmiðum frumvarpsins að í rauninni að búa til þessa stöðu? Og hvort þurfi þá ekki jafnvel að hafa einhvers konar sólarlagsákvæði eða eitthvað þess háttar sem að gerði þá öðrum trúfélögum kleift að ná sér í sömu gæði áður en að lögin verið felld úr gildi? Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Þetta býr til ákveðinn svona endalausan hring sem að ef við höfum inni þá kemur alltaf eitthvað nýtt seinna og kirkjan þarf að byggja alltaf einhverjar nýjar kirkjur og svo framvegis sem að við verðum í rauninni búin að fá þessi fríðindi hingað til. Héðan frá fær kirkjan heldur ekki, íslenska þjóðkirkjan heldur ekki það fríðindi með framtíðarkirkjur fyrir sig og nýja önnur. Og meira að segja eins og kom fram hérna í fyrirspurn að það sér þá hægt að fara að leggja fasteignagjöld á núverandi kirkjur. Það ekkert sem að kveður áður það að það séu undanskilin því þá lengur. Þannig að ég held að það sé ekki hægt að setja einhver svona sólarlagsákvæði sem að í rauninni myndi þurfa að gilda aldur og ævi, annað heldur en bara gildistíma frumvarpsins og þá hvernig það afgreitt í nefndinni, hvort að það núverandi umsagnir eða umsóknir falli undir lögin eins og þau eru núna eða þá eftir breytingu. Þannig að ef að við myndum hafa eitthvað sólarlagsákvæði þá værum við að búa til möguleika fyrir, myndi ég segja, framtíðar trúarbrögð eða lífsskoðunarfélög til þess að reyna að komast inn á þetta þennan samning líka og það mér finnst það óþarfa að flækja í rauninni. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, líkt og hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir orðaði hér áðan, að þá erum við smátt og smátt að breytast í fjölmenningarsamfélag. Og ég vil segja sem betur fer. Það bara frábært. Það frábært að það skuli fleiri og fleiri vilja koma til Íslands. Það frábært að við skulum ekki öll vera með sömu skoðunina og þess vegna þegar við erum að horfa til jafnræðis þá verðum við að búa breytingar og löggjöf þannig að það festi ekki í sessi það sem að kannski hv. flutningsmenn eru að einhverju leyti að tala sem órétti með því að raungera í raun þessa stöðu til langframa sem að núverandi trúfélög sem hafa fengið gefinslóðir hafa. Og þetta með fasteignagjöldin leysir ekki það vandamál vegna þess að andlagið ókeypis lóð þú getur ekki látið borga fyrir hana eftir á og þú byrjaðir að borga núna fyrir borga einhver fasteignagjöld þá ertu samt með mjög mikið forskot á alla hina. Og
Og ég ekki sammála þingmanninum í því að það væri ekki hægt að hafa eitthvað sólarlagsákvæði eða fella það út úr greinina að þau trúfélög sem ekki hafa fengið ókeypis lóð geti áfram sótt um hana innan einhvers tilskilds tíma. Og hvað varðar svo fasteignagjöldin, þá það náttúrulega þannig að sveitarfélögum ber ekki bara að veita afslátt eða gefa eftir fasteignagjöld til trúfélaga. Það fjöldinn allir á öðrum félögum sem eru ekki í hagnaðarskyni sem sækja slíkt til sveitarfélaga. Ég veit ekki hvernig við skilgreinum trúfélög hvað þetta varðar, en ég held að í huga flestra okkar þá séu svona venjulega trúfélög allavega ekki félög rekin í hagnaðarskyni. Sum myndu jafnvel frekar halda að höfum verið góðgerðarfélög. En sko, hvernig eigum við að komast hjá þessu? Þess vegna held ég að það þurfa að búa betur þetta heldur en gert í frumvarpinu og minnst okkur í umfjöllun nefndarinnar. Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég held að við þurfum einfaldlega bara ekkert að skipta okkur af þessu af því að eins og frumvarpið í rauninni að það að taka sem sagt skylduna af sveitarfélögunum að útvega lóð. Þau eins og kom fram hérna hjá frummælanda þá geta þau síðan áfram gert það. Það þá bara þeirra val að veita ókeypis lóð þá jafnvel til einhver annarra félaga heldur en trúfélaga. Þannig að ef við bara hættum að skipta okkur að því þá kannski virkar þetta ágætlega. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það virðist nú sem þetta mál einkennist og verður að telja til líta á málatilbúnaði að svo virðist sem lítið sé gert úr þeirri staðreynd að Íslendingar hafa verið kristið þjóð í 1000 ár. Saga okkar og menning einkennist af þessari staðreynd. Einungis Alþingi, stofnað 930, eldri stofnun í landinu en kirkjan, en kristni var tekin upp hér, eins og með þekkja, með sögufrægum hætti á Alþingi á Þingvöllum árið 1000 samkvæmt hefðbundinni söguskoðun, en árið 999 samkvæmt niðurstöðu Ólafíu Einarsdóttur í doktorsritgerð frá 7. áratug liðinnar aldar, rituð í Svíþjóð. Það lagt nokkuð upp úr því í skýringum með þessu frumvarpi að það kunni að vera hætta á árekstri á milli tveggja greina stjórnarskrárinnar, það 62. greinar og 65. greinar, annars vegar trúfrelsi og hins vegar þjóðkirkjuna. Auðvitað verða lögfræðir að fjalla þetta efni og munu sjálfsagt gera í framhaldinu, en þó rétt að geta þess að það tekið fram af hálfu flutningsmanna að þetta atriði sé umdeilt. Það einnig þannig, herra forseti, að það gætir eilítið neikvæðs tóns, verð ég að leyfa mér að segja, í málatilbúnaði. Það virðist sem að það sé að einhverju leyti haldið áfram með miður hófstillta umræðu sem spannst hérna í kringum borgarstjórnarkosningar fyrir 4 árum og það talað samfélagsnúning og hatursfulla orðræðu án þess að dæmi séu nefnd. Auðvitað það svo, herra forseti, að það svo maður orða bara beint út fullt af vanstilltu fólki sem
í krafti samfélagsmiðla samtímans tjáir sig með hætti sem að mörgum þykir miður æskilegur og miður sæmilegur, verður að segja, og þetta er auðvitað miður. En að þetta í svona erindi umræðum þetta inn í þetta mál verði ég að segja að ég átta mig ekki alveg á til hlítar. Mig langar að vitna hér í þekktan og virtan fræðimann, prófessor Davíð Þór Björgvinsson, sem nú er dómari við Landsrétt og varaforseti réttarins. Hann hefur fjallað þessi mál á eigin vefmiðli í grein sem heitir trúfrelsi og trúariðkun sem grundvallarmannréttindi, og þetta er grein sem birtist 2. júní 2014. Ég ætla með leyfi forseta að vitna hér til þessara greinar í 2 atriðum þar sem að höfundur segir að hvorki mannréttindasáttmálinn né stjórnarskráin tryggi trúfélagi óskoraðan rétt til að byggja trúarlegt húsnæði, skulum við segja, í Reykjavík, að svo miklu leyti sem skorður við því leiða af almennum reglum og mismun ekki trúarbrögðum án gildra ástæðna og að teknu tilliti til sérstöðu þjóðkirkjunnar lögum samkvæmt. Höfundur segir síðar í sömu grein að enn síður beri opinberum aðilum skylda til að láta trúfélögum í té lóðir án endurgjalds til að byggja bænahús eins og það er orðað, en kjósi yfirvöld að gera það, þá eiga öll trúfélög, að minnsta kosti þau sem eru virk og hafa tilskilinn fjölda virkra meðlima, að sitja við sama borð að teknu tilliti til mismunandi stærðar, safnaða og mismunandi þarfa þeirra af slíkum ástæðum og svo framvegis. Þannig leiðir ekki af skyldu til að gæta jafnræðis að heimila beri trúfélögum að byggja bænahús sem að rúmmetrafjölda eru á pari við Hallgrímskirkju, og þarna lætur höfundur upphrópunarmerki standa í lok setningar. Það er rétt að nefna það sömuleiðis, herra forseti, að þeirri spurningu hefur verið varpað fram hvort að afhending á eignum sveitarfélaga, þar með talið lóðum, í þessu skyni sé eða hafi alltaf verið studd nægilegum lagalegum heimildum meðferð opinberra eigna, og ég verð að leyfa mér að segja að það er nokkuð miður að þetta atriði skuli ekki hafa fengið ítarlegri umfjöllun, en kannski verður þetta mál til þess að þessi spurning verði nánar skoðuð og væri það vel. Veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Forseti biðst forláts, ég gerði ráð fyrir að ræða hv. þingmanns aðeins lengri. Hv. þingmaður fór aðeins, taldi að hér væri lítið gert úr þeirri staðreynd að Íslendingar hefðu verið kristin þjóð í 1000 ár. Ég ætla bara fyrst að gera athugasemd við hugtakið kristin þjóð. Þjóðir eru samansöfn af einstaklingum. Þjóðir eru ekki kristnar eða trúlausar, einstaklingar eru kristnir eða trúlausir. Við hv. þingmenn geta svo sem verið ósammála það gildir einu, og kemur mér þá yfir í punktin í sambandi við það kemur þessi frumvarpi einfaldlega ekkert við. Ég sé ekki alveg hvernig hv. þingmaður myndi fá það út að vegna þess að íslensk saga sé vissulega að stærstum hluta kristin, að það þýði að við þurfum eða eigum eða sé nokkurn hátt skynsamlegt eða sanngjarnt að sveitarfélög þurfi að gefa kirkjum eða nokkrum trúarstofnunum ókeypis lóðir samkvæmt lögum. Ég sé ekki samhengi þarna á milli. Skal nú karpa við hv. þingmann kristnu þjóðina bara í matsal hérna eftir, hann hefur áhuga á því. Þannig að mér langaði að spyrja hv. þingmann út í það annars vegar. Hitt sem ég langaði að spyrja hv. þingmann er
varð hann ekki var við samfélagssnúning og neikvæðan tón og neikvæðar umræður og haturfulla umræðu í kringum kosningabaráttunum 2014 þegar kom að byggingu mosku. Mér langar ekkert að fara með einhver dæmi hérna upp í pontu til að endurtaka það sem var sagt í þeirri kosningabaráttu og reyndar, ég gæti svo sem farið að leita á netinu eflaust. Mér finnst það bara óþarfi vegna þess að ég upplifa það mjög skýrt og mjög sterkt. Ég velti fyrir mér hvort hv. þingmaður hafi í alvörunni ekki upplifað það á neinn hátt. Og í þriðja lagi langar mig að spyrja hv. þingmann, er hann þeirrar skoðunar að þessi lög ættu að vera þannig að það verður bara almennar kirkjur, kristnar kirkjur, en ekki trúarhof eða tilbeiðsluhús annarra safnaða sem ekki væru kristnir? Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég er alveg sammála um það að við getum sem best rætt utan þingsalar hinn fínni blæbrigði hugtaksins kristið þjóð. Ég hygg að Íslendingar áttu sig nú alveg fyllilega á merkingu þess hugtaks. En vegna spurninga hv. þingmanns, hvort ég hafi ekki orðið var við, eins og hann orðaði það, hatursfull umræðu, jú, auðvitað tók ég eftir því að það spunnust svona frekar neikvæðar umræður. Ég skal ekki leggja mat á það, sko. Hatur er ein af dauðasyndunum 7, ef ég kann að fara rétt með. Og það eru auðvitað mjög svona sterkar tilfinningar sem að því orði er ætlað að lýsa og ég skal ekki fella neina dóma um það. Við þekkjum það auðvitað, hv. þingmaður og ég og aðrir viðstaddir, að það er óþarflega mikið af neikvæðri umræðu sem að víða gætir og færi betur á því að menn gættu hófs og vönduðu sig mun betur heldur en sums staðar hefur sést. Við munum ekki leysa það og heldur ekki í þessu máli. Síðan varðandi hitt atriði sem hv. þingmaður nefnir, hvernig ber að skilja ákvæði 5. greinar laga um kristnisjóð, að þar er talað um kirkjur og ég ætla mér ekki þá dul að fara að ástunda lögskýringar hér í ræðustól Alþingis, en ég get hins vegar bara sagt að fyrir mig að þá er þetta lagaákvæði alveg skýrt. Það er verið að tala um kirkjur og kirkjur eru heiti á samkomuhúsum kristins fólks og ég hygg að ákvæði stjórnarskrárinnar þjóðkirkjuna myndi nú renna stoðum undir þessa túlkun. Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari síðara sinni. Nei, veitir andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti. Já, vel að minnst, ok. Ég meina, sko, ég er ekki í sjálfu sér að leita eftir lagaútskýringum. Ég er miklu frekar að leita eftir viðhorfi hv. þingmanns til þess hvernig hlutirnir ættu að vera. Það er þess vegna sem við erum hér. Við erum ekki hér til að fella dóma yfir lögin, við erum hér til þess að búa þau til. Og eins og hv. þingmaður segir, þá eru nefndar kirkjur sérstaklega, en það eru nefndar almennt í 5. grein lagana sem hér ræðir. Það er ekki sagt kirkjur hinna lúthersku evangelísku kirkju. Það er ekki sagt kirkjur þjóðkirkjunnar, það er sagt kirkjur mjög almennt. Og vissulega eru kirkjur í hinum lútherska evangelíska söfnuði, en það eru líka kirkjur í kaþólskri trú, það eru kirkjur í rússnesku orthodoxkirkjunni og réttrúnaðarkirkjunni grísku, það eru kirkjur þetta er bara í hug enska orðið, hjá baptistasöfnuðum, hvað maður að kalla, hvítasunnuðsöfnuðum og slíkum söfnuðum. Telur hv. þingmaður að ákvæðið eigi, ég spyr skoðun hv. þingmanns, eigi að sem sagt innihalda kirkjur kristinna söfnuða eða þessa tiltekin söfnuðar þjóðkirkjunnar? Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson,
svara nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, það er von að þingmaðurinn hv. spyrji hvernig eiga hlutirnir að vera. Sko, það hefur verið tekin ákvörðun það að sínu leyti hvernig hlutirnir eiga að vera. Það er í stjórnarskránni. Þjóðkirkjan nýtur sérstakra verndar í stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Og ég hef alveg fulla samúð með því sjónarmiði hv. þingmanns að hann kann að vilja sjá ýmsa hluti með öðrum hætti heldur en þeir eru skráðir í gildandi stjórnarskrá. Þar á meðal það ákvæði sem að lýtur að íslensku þjóðkirkjunni. Og hann hefur fullan lýðræðislegan rétt og meira að segja mjög góða aðstöðu sem þingmaður til þess að beita sig fyrir breytingum í því efni. Þetta held ég sé höfuðatriði málsins. Þannig að meðan þetta ákvæði er í gildi og meðan því hefur ekki verið breytt, þá nýtur þjóðkirkjan sérstakra stöðu og nýtur sérstakra verndar íslensku stjórnarskrárinnar og það er auðvitað eitthvað sem að menn hljóta að virða. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, mig langar aðeins til að leggja orð í belg. Þessi umræða sem hér fer fram er skammt á veg komin. Þessi lög sem umræðir eiga sér lengri aðdraganda en hér er nefnt. Lög frá 1907 sem komu frá Alþingi fjalla þjóðkirkjuna. Þar var kirkjunni gert að afhenda eignir sínar í umsjá ríkisins sem tók við fjárhaldi þessara eigna. Nú stofnað var prestlaunasjóður sem átti að selja og leigja eignir til þess að kosta af þeim rekstur embættislauna presta. Örlög þess sjóðs ætla ég ekki að rekja hér, en vísa til endalausu uppgjörs þeirrar meðferðar sem gerð var með samningi ríkis og kirkju frá 1997. Ríkið varðveitti þessar eignir, ráðstafaði, seldi og gaf eins og það ætti það sjálft. Meðal annars undir þéttbýli sem stendur að nokkrum hluta á í dag og þar á meðal þéttbýlið í Reykjavík. Ákvæði laganna um Kristnisjóð hafa þá ekkert með stjórnarskrána að gera, heldur samkomulagið eldra en svo. Talið var að kirkjan hefði rétt til að byggja á eigin landi því fjárhald veitir ekki eignarrétt og í það minnsta er siðferðileg skylda þess sem að tekur við því að gæta hagsmuna þess sem er réttu átti en ráðstafað var. Á bakvið lögin um kirkjusjóð eru því löng saga sem ber að líta á með sama hætti og samkomulag ríkis og kirkju frá 1997, sem lögfest er í þjóðkirkjulögum. Er að ræða kaups, afhending eigna gegn greiðslu og greiðslan er ákvæði laganna um Kristnisjóð. Þar með talin réttur þjóðkirkjusafnaða til þeirrar aðstöðu sem í 5. grein laganna getur. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir lexíuna. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvort að honum þyki það vera eðlileg hlutskipti, eðlileg viðskipti tveggja stofnana eins og ríkisins og þjóðkirkjunnar að því getnu ég skildi lexíu hv. þingmanns rétt. Að ríkið fái tæmandi jarðir frá þjóðkirkjunni gegn því að borga laun presta og ýmislegt annað að eilífu, með öðrum orðum, gjaldið er óendanlega hátt og ofan á þetta gefi þjóðkirkjunni, skyldi sveitarfélög til að gefa þjóðkirkjunni svæði undir kirkjur endurgjaldslaust. Er þetta díllinn, fyrsta lagi sem hv. þingmaður var að lýsa, og í öðru lagi finnst hv. þingmanni þetta að vera heiðarleg viðskipti samkvæmt kristnum stöðlum? Forseti minnir á að íslenska er þingmálið, en nú svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hæstvirtur forseti, hér er að ræða samkomulag ríkis og kirkju og hvað mér finnst persónulega má raunverulega einu gilda, samkomulagið er í gildi. Og í framhaldi af því þá getum við rætt það hvort að
þetta afgjald sé að eilífu. Þá getum við líka rætt hvort að virði eignanna sem að falið var vörslu ríkisins sé að eilífu líka og hvort að þetta sé siðferðilega rétt í þeim skilningi. Það er kannski önnur umræða, en svona eru lögin, þetta er tilurð þeirra og þetta er samkomulagið. Og samkomulagið þennan rétt kirkjunnar til að byggja á landinu, það er réttur hennar til að byggja á sínu eigin landi, vegna þess að upphaflega samkomulagið var það að ríkið varðveitti eignunar og átti að selja og leigja þær út og standa þar með straum af embættislaunum presta og ýmsu öðru. Þannig að það var samkomulagið sem gert var. Þetta snýst ekki það að núna sé ríkið að gefa kirkjunni eignir. Eignirnar voru kirkjunnar og eru í skilningi þeirra laga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það vill nú þannig til, þrátt fyrir kirkjuna ljóma og þrátt fyrir alla þá dýrð og þann heilagleika sem hún kann að gefa sjálfri sér, með heilagri ritningu og öllu sem því henni fellur til. Það nú þannig að þetta hérna, Alþingi, er sú stofnun sem á að setja lögin í landinu og það er þessi stofnun hérna sem ákveður hvernig hlutin eiga að vera. Ekki kirkjan, bara er ekki kirkjan, heldur þessi stofnun. Nú hv. þingmaður í málflutningi sínum vill meina að þetta sé eitthvað sem við getum ekkert haft nein áhrif á ef ég skil hann rétt, endilega leiðrétti mig ef ég fer eitthvað rangt með það sem hann var að segja. En ef skilaboðin eru þau að við hérna getum ekki breytt þessu, að við einhvern veginn neyðumst vegna eldri verka ríkis og Alþingis á sínum tíma til þess að neyða sveitarfélögin til að gefa lóðir til kirkjunnar eða afhenda þær eins og þær áttu alltaf ef ég skildi hv. þingmann rétt, sem ég reyndar minna vissum að sé tilfellið, þá þýðir það einfaldlega að þessir samningar hafi verið gerðir til þess að meina Alþingi að gera breytingar á þessu fyrirkomulagi. Það væri í samræmi við óheiðarleikann á bak við kirkjugerðarsamkomulagið, sem var mjög bersýnilega vísvitandi gert til þess að taka fyrir hendunar á komandi kynslóðum sem kemur til með að vilja breyta þessu tiltekna atriði í sínu samfélagi. Og ég er ekki að spyrja hv. þingmann út í einhverja lagaskýringar. Ég er að spyrja hvað hv. þingmanni finnst. Nú erum við komin hingað á þessa löggjafarsamkundu til þess að ákveða hvernig hlutinni sé. Við megum meira að segja hér í þessari pontu stinga upp á alls konar vitleysu. Við getum stungið upp á því að brjóta samninga. Það hefur verið gert frekar nýlega meira að segja. Og mér langar ekki til þess. En ég ætla að segja hvað mér finnst þá samninga sem hafa verið gerðir, jafnvel ef ég stingi ekki upp á þeim séu brotnir. Ég spyr aftur hv. þingmann. Telur hann það, út frá kristnum gildum ef hann vill, það vera heiðarleg viðskipti að láta af hendi jarðir til ríkisins og fá að launum launpresta að eilífu og fleira og ókeypis jarðir þar ofan? Finnst hv. þingmanni það heiðarlegt? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Hv. forseti, þetta er löggjafarvald Íslendinga, Alþingi, það sem við stöndum inn í hér. Og lögin koma frá Alþingi sem er rætt. Við getum vissulega breytt þeim lögum og ég andmæli því ekki. Mér finnst hins vegar að við að fara að lögum, talandi um siðferði og talandi um mál sem var hér fyrir á dagskrá þingsins í dag. Og þar er verið að tala um hvernig við ætlum að hafa okkur siðferðilega, er ekki það? Þarna var gerður samningur og hann er í fullu gildi. Og mér finnst eðlilegt að við stöndum við hann á meðan hann er í gildi. Og mér finnst eðlilegt að ef við ætlum að ræða breytingar á þeim samningi, skuli það gert á réttum forsendum. Að það sé ekki farið í einhverja skemmri skýrn á lögskýringum þegar verið að koma hér upp og tala fyrir þingsályktunartillögu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Suður, afsakið. Nei, norður. Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, Reykjavík norður er það, ég bý í hinni fornu Laugarnessókn. Fyrst af öllu þá langar mig að lyfta upp hér lögum kristnisjóð. Ég er nokkur áhugamaður
lögfræðilega fagurfræði og mér finnst alltaf áhugavert þegar ég sé gömul lög eins og þessi sem er orðin eins og gatasigti. Af því að hér er búið að nema brott 1. til 4. grein, það var gert 1990. Sama ár hurfu 7. til 10. grein, 5 árum áður höfðu horfið 11. til 13., 14. til 17. eru horfnar, hluti af 20. grein og nú er lagt til að svo 5. fara að hverfa, þannig að á endanum verður nú ansi lítið eftir af þessum lögum. Það var nú ekki þetta sem ég ætlaði að gera að aðal umtalsefni mínu. Mér þótti umræðan mjög skemmtileg. Þetta er mál sem að hreyfir við ýmsum spurningum sem að ná miklu víðar heldur en frumvarpið sjálft nær til. Mér finnst líka áhugaverður þessi vandrataði vegur sem er í þessu máli að við getum rætt það af virðingu fyrir trúfélögum, fyrir skoðunum fólks sem að þessi lög koma til með að hafa áhrif á. Hvort sem það eru félög múslíma sem að lenti því að það var reist níðstöng með svínshöfði á lóð sem þeim hafi verið úthlutað, eða trúfélög kristinna sem að sjá fram á að þurfa mögulega að borga gatnagerðargjöld af fjölda lóða sem að þau höfðu aðrar forsendur til að taka við þegar þannig stóð á. Þannig að þetta er alls ekki einfalt mál en eitthvað sem að ég hlakka til að takast á við innan allsherjar- og menntamálanefndar. Er það ekki þangað, forseti? Jú. Væntanlega jú. Jú, reiknum með því. Og þar er eitt atriði sem að ég myndi vilja skoða sem ég hafði bara ekki áttað mig á fyrr en ég fór aðeins að skoða þetta frumvarp og það er umfangið. Eins og ég vék að hér í andsvari við hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson þá fengum við nasasjón af fjárhagslegu umfangi þessara laga í svari við fyrirspurn frá Sigríði Ingibjörgu Ingadóttur lóðir fyrir trú- og lífsskoðunarfélag. Þar kom fram að 2 nýjustu kirkjur landsins hefðu fengið niðurfelld gatnagerðargjöld upp á 10 milljóna, Guðríðarkirkja upp á 15,1 milljón og Lindakirkja upp á 29,1 milljón. Þannig fyrir hverja einustu byggingu er þetta gríðarlegur starfskostnaður sem að er felldur niður. En þar að auki er hinn viðvarandi afsláttur sem að félögin fá, sem kemur niður á rekstrartekjum sveitarfélaga, sem snertir lóðarleiguna og fyrir þessar 2 kirkjur var áætlað að leigan væri á bilinu 345 til 372.000. Og í landinu eru á 400 kirkjur. Ef við bara margföldum þetta saman þá þýðir það væntanlega einhverja tugir milljóna sem að sveitarfélögin verða af í lóðarleigu ef að þau hefðu sjálf kosið að rukka trúfélögin fullu verði. Þannig að þetta er mögulega heilmikið hagsmunamál fyrir sveitarfélögin sem að þetta snertir, en að sama skapi að sjálfsögðu fyrir trúfélögin sem að ekki hafa gert ráð fyrir þessum kostnaði. Og það var ýmis skemmtileg orð verið látin falla. Ég ætla ekki að gera mikið úr mismælum Hönnu Katrínar Friðriksson sem talaði trúar- og lífsskoðunarfyrirtæki. En við látum það liggja á milli hluta. En þeim skemmtilegra fannst mér orðið samkeppnisforskot sem hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir notaði þau trúfélög sem þegar hafa fengið úthlutað lóðum, sem hafa þar með forskot á önnur trúfélög sem koma síðar á markaðinn og þurfa mögulega að kaupa lóðir fullu verði. Þetta fékk mig til að rifja upp frétt sem að birtist á haustdögum, af því að kirkjur
og trúfélög fá ekkert úthlutað hvaða lóðum sem er. Þetta eru yfirleitt nokkuð voldugar og fínar byggingar sem þurfa stóra lóð og dálítið flottum stað, kannski upp á hæð, kannski þar sem að þær blasa við úr fjarska. Þannig að þetta eru, ef hinn hreinu markaðslögmál réðu, þá væru þetta væntanlega mjög dýrar lóðir sem sést til dæmis á því, og hér er ég komin að punktinum frá því í haust, þar sem að birtist frétt í Fréttablaðinu 17. nóvember síðastliðinn það að turninn mali gull í sjóði Hallgrímskirkju. Kirkjur eru nefnilega, þær hafa aðdráttarafl, bæði vegna þess að það er dálítið mikið lagt. Þetta eru byggingarsöguleg meistaraverk oft, en líka vegna þess að þær eru vel staðsettar og þær eru með turni þar sem það er gott útsýni. Og þá hefur Hallgrímskirkja ekki farið varhluta af ferðamannastraumi síðustu ára, þannig að árið 2016 voru tekjur af turni Hallgrímskirkju 238 milljón krónur. Þetta er náttúrulega heilmikil búbót fyrir sóknina, en þetta er væntanlega hærri upphæð heldur en sem nemur þeim niðurfelldu lóðaleigugjöldum sem sveitarfélögin eru að gefa eftir fyrir allar kirkjur á landinu. Mögulega margfalt það. Þannig að þetta er annað sem við munum taka til skoðunar í nefndinni, reikna ég með. Síðan er það sem að kannski snerti þetta mál ekki beint, en að því að okkur hætti til að renna hérna út í næstu umræðu alltaf þegar við ræðum þessi mál. Við erum búin að nefna hérna kirkjujarðasamkomulagið til dæmis, og það heilmikla óuppgerða sem er á milli ríkis og kirkju, sem ég held til dæmis að endurspeglist í því að lög kirkjuna eru oftar en ekki gatasigti, af því að heildarendurskoðun á sér aldrei stað af því að hún er svo umfangsmikil og þung í vöfum að það hefur ekki verið lagt í hana. En ég held að sé full ástæða fyrir okkur að fara að ræða það hvernig hægt sé að hlúa að trúfélögum og lífsskoðunarfélögum eins og öðrum félagasamtökum sem starfa í almannaþágu, sem starfa að menningarmálum, eins og við viljum koma íþróttafélögum undir eitthvað þak. Það er heill mígrútur af félögum sem er full ástæða fyrir hið opinbera að styðja og styrkja. En hvort væri ekki hreinlegra að það væru sömu reglur eða svipaðar sem næðu utan öll félögin, frekar en það að við værum með sérstakar reglur varðandi lóðaúthlutanir til þessara tegunda félagasamtaka, á meðan önnur félagasamtök sitja ekki við sama borð. Frekar en það að ríkið sé að innheimta félagsgjöld fyrir trúfélög en ekki fyrir knattspyrnufélög. Það er önnur spurning jöfnuð sem að þessu máli er ekkert ætlað að takast á við, en það er umræða sem ég held að sé full ástæða fyrir okkur að hefja. Og mér sýnist á hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni að hann sé nú alveg til í það samtal, og ég reikna með að við kannski eigum það einhvern tímann á næstu löggjafarþingum. Nú veitir ansvar fellur ansvari. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, það nú að reyna að lengja þessu umræðu ekki mikið, en kannski örfá sjónarmið sem að ég fannst að væri rétt að kæmi fram. Eins og hv. þingmenn heyrðu hér áðan í andsvari mínu við hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson, að þá eru þetta að mínu mati fleiri fletir á þessu máli sem við þurfum að skoða. Ég treysti svo sem hv. allsherjar- og menntamálanefnd ágætlega til þess. Það eru þessi atriði eins og þetta sem að ég held að hafi verið hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir sem kom inn á það með þetta samkeppnisforskot, eða hvað maður geti kallað það. Það er sannarlega eitthvað sem þarf að skoða. Nú, ég vil líka meina að þau sjónarmið sem komu fram í ræðu
hv. þingmanns Jóns Þórs Þorvaldssonar hér áðan séu líka mikilsverð þó að augljóslega verði ekki tekið kannski beinlínis á þeim í samhengi umfjöllunar þetta þetta frumvarp. En þau eru hins vegar mikilsverð. Það eru þarna ákveðin, það hafa þarna farið fram ákveðinu löggerningar, menn hafa náð einhverju samkomulagi á einhverjum tíma og það þarf þá væntanlega að leysa menn undan því samkomulagi, kannski ekki hægt í sjálfu sér að taka þann samning af einhverjum sem hefur gert hann í góðri trú á einhverjum tíma. Ég velti þessu fyrir mér. Og ég held raunar að vandamálið sem við stöndum við getum kallað vandamálið sem við stöndum frammi fyrir í rauninni kannski það að vissu leyti þá eru þingmenn, held ég, að koma að þessu máli náttúrulega sannarlega góðum hug að reyna að jafna stöðu trúfélaga. Að litlu leyti hér með frumvarpi kristnisjóð, þegar að raunverulega málið ætti raun að vera það að við þurfum að taka umræðuna eigum við að vera með þjóðkirkju. Það umræðan sem við þurfum að taka. Og ég byrjaði minn pólitíska feril á því að vera þeim megin línunar að halda að telja að við ættum að hafa þjóðkirkju. Ég hef hins vegar fæst hinum megin línunar. Ég komin á þá skoðun að það sé í rauninni mikilvægt fyrir þjóðkirkjuna ætli hún áfram að lifa sem sjálfstæð og sterk stofnun. Ég kalla hana þjóðkirkju, nú myndi þá væntanlega heita hin evangelíska lúterska kirkja þegar hún hættir að vera þjóðkirkja. Ég held að sé í rauninni lífsspursmál fyrir hana að fá að taka þetta samtal af heiðarleika, vill hún raunverulega vera áfram þjóðkirkja? Væri hún ekki bara betur sett að vera jafnsett öðrum trúfélögum og vera þá í þeirri stöðu? Þeir sem nenn að fletta upp í þingtíðindum eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson geta lesið ræður mínar afstöðu mínar til þessarar ágætu þjóðkirkju. Það er að segja mínar persónulega afstöðu. En hún kemur í rauninni málinu ekkert við. Vegna þess að við erum samfélag sem vill vera jafnréttissinnað. Ég trúi því að minnsta kosti. Við erum samfélag sem vill að allir þegnarnir njóti sömu réttinda. Og þá komumst við ekkert hjá því að taka þessa umræðu fyrr en síðar. Varðandi svo hvernig við leysum þetta sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson var að tala með þessa stöðu sem uppi að ein kirkja hefur hundruð milljóna í tekjur og önnur minni ekki neitt. Það má náttúrulega velta því upp, þurfum við kannski að fara að búa til einhver svona jöfnunarsjóð trúfélaga, svona svipað eins og jöfnunarsjóð sveitarfélaga. Þannig að það yrði tryggt þá að allar trúarhreyfingar sem ekki fengju bestu lóðirnar hefðu þá aðgang að þeim gæðum sem að hinar hefðu ef þannig færi. En að öllu gamni slepptu þá held ég að hv. allsherjar- og menntamálanefnd eigi ærið verkefni fyrir höndum að reyna að finna lendingar í þessu máli í samræmi við þær umræður sem hafa farið hér fram og ég vona að nefndinni gangi vel við það. Tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa áhugaverðu umræðu. Hún hefur tilhneigingu til að verða áhugaverður og áhugaverðari eftir því sem að tíminn líður þegar við ræðum mál sem að hafa einhvers konar skírskotun til þjóðkirkjunnar eða trúarbragða almennt. Að mínu mati það vegna þess að við erum ennþá með ríkiskirkju hér á Íslandi og ég segi ennþá eins og það tímaskekkja sem að mun verða löguð einn daginn. Það bara spurning hvort við höldum áfram eða förum eitthvað aftur á bak. Það ekki gagnrýni á þjóðkirkjuna sem stofnun eða sem trúfélag. Það ekki gagnrýni á kristna trú. Ég gæti alveg veitt gagnrýni á kristna trú. Ég ætla ekki að gera það vegna þess að hún kemur málinu ekkert við. Það snýst hlutverk ríkisins, ekki kristna trú.
og ég er þeirrar skoðunar að það sé ekki hlutverk ríkisins að skylda sveitarfélög til að afhenda trúar- og lífsskoðunarfélögum ókeypis lóðir. Ég bara er ekki þeirrar skoðunar. Hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson fór hérna áðan yfir samhengi við kirkjujarðasamkomulagið sem ég hélt upprunalega að hv. þingmaður væri bara að rugla saman þetta mál einhvern veginn, en síðan fór hann út í það að þarna væri einhver tenging sem kemur mér á óvart, ég vissi ekki af en hyggst skoða. Ég vil þó segja þetta, að ef 5. grein þessara laga er hluti af einhverju kirkjujarðasamkomulagi, ef það er eitthvað í því samkomulagi sem meinar Alþingi frá því að breyta þessum lögum, það undirstrikar það hvað það er hörmulegur samningur. Það undirstrikar það óheiðarleikann á bak við þann samning og hvernig hann var notaður og hefur verið notaður til þess að hindra það að kynslóðir framtíðarinnar fengju að ráða þessum málum sjálfar. Það er óheiðarlegt, það er rangt. Fólk á ekki að haga sér þannig og allar síst fólk sem kallar sig kristið. Það er að segja ef það er þannig að þessi 5. grein einhvern veginn stóla á kirkjujarðasamkomulaginu. Ég á eftir að fá það staðfest. Ég ætla að skoða það, mér finnst það áhugaverður punktur. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson fór hérna með nokkur góð orð áðan sem ég vil taka undir og ítreka. Að við eigum að taka umræðuna það hvort við að hafa þjóðkirkju yfir höfuð. Við förum alltaf þangað þegar við ræðum þessi mál. Og það er ástæða fyrir því. Þannig að það kemur málinu við. Og það skiptir máli. En hitt vil ég þó enn frekar ítreka og undirstrika sem hv. þingmaður sagði, sem er það að við getum haft okkar tilteknu skoðanir gagnvart tilteknum söfnuðum eða lífsskoðunarfélögum. Þær skoðanir koma málinu bara ekkert við. Og þarf ekki glöggan tölvunotna til að komast að því að ég var í stjórn félags sem heitir Siðmennt, og félag siðrænna húmanista á Íslandi. Og ég gæti hafa í þeirri stjórn sóst eftir því að það félag myndi sækjast eftir ókeypis lóð. Ég gerði það ekki. Þannig að mér finnst það rangt. Ég vil ekki gera það. Frekar vil ég breyta lögum. Þannig að það sé jafnræði á milli trúar- og lífsskoðunarfélaga. Þannig að ég vil bara ítreka og undirstrika aftur þessi góðu orð frá hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni og gera þau að mínum enn og aftur. Hvað varðar umræðu hér hið svokallaða samkeppnisforskot sem að trúfélög sem áður hafa komið hafa á þau sem koma eftir á, það finnst mér alveg áhugaverð umræða. Ég samt velti fyrir mér upp á hvaða marki við getum nokkur tímann tekið eitthvað slíkt og látið það stjórna ákvörðun okkar framtíðarfyrirkomulag sem mismunar á grundvelli trúarbragða. Ég sé ekki alveg hvernig við getum leyft okkur það, vegna þess að það er alltaf einhver sem koma undan. Hvað ef við settum þetta upp í samhengi við kynjajafnrétti? Ég meina, það er alls konar forskot þar. En það sem mér finnst allavega ekki, er að við getum ekki breytt þessu. Það að það sé eitthvað í okkar sögu, eða okkar menningu, eða í okkar stjórnarskrá, sem gera að verkum að við getum ekki breytt þessu. Því ætla ég ekki að trúa eina sekúndu. Ég er bara hafnað því að við getum ekki breytt þessu. Við getum alveg breytt þessu ef við viljum. Og spurningin er ekki hvað okkur finnst kristna trú, eða hvort við séum kristin, eða hvort við séum aðilar að þjóðkirkjunni, eða hvað okkur finnst hana. Það snýst bara jafnræði fyrir lögum. Fyrir mitt leyti, í það minnsta. Það er það eina sem það snýst Ég þakka að lokum fyrir umræðuna. Mikið af þessum spurningum, eða eitthvað af þessum spurningum sem hafa komið hérna fram, að þær munu vitaskuld verða til umræðu í hv. allsherjar- og menntamálanefnd, sem ég treysti að muni taka þær til skoðunar. Að lokum langar mig að hvetja sérstaklega, það er ekki vani að gera þetta, en mig langar að hvetja sérstaklega einstaklinga, aðila úti í samfélaginu og sér í lagi trúar- og lífsskoðunarfélög, trúarsöfnuði og lífsskoðunarfélög, til þess að senda inn umsögn til Alþingis þetta mál. Vegna þess að þetta varðar líka stærri spurninguna sem er það hvert er hlutverk ríkisins í trúmálum. Og að lokum langar mig að ljúka sér að ræða því að velta því upp. Er ekki svolítið skrítið að standa hér í þessari pontu, löggjafarsamkundu Íslendinga, að ræða trúmál? Er það ekki svolítið skrítið? Mér finnst það. Og ég hlakka til dagsins sem við getum hætt. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu allsherjar- og menntamálanefndar. Ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt.
Tekið er fyrir 19. dagskrármálið verslun með áfengi og tóbak og fleira, frumvarp 287. mál á þingskjali 389. Fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum verslun með áfengi og tóbak, lögum aukatekjur ríkissjóðs, áfengislögum, lögum gjald af áfengi og tóbaki, lögum landlækni og lýðheilsu og lögum fjölmiðla með síðari breytingum, smásala áfengis. Þetta er svo sem ekki að fara í löngu máli yfir það. Það er ekki fyrsta sinn sem að mál af þessu tagi kemur fyrir þingið. Og nú á síðustu árum hefur málið meðal annars verið lögð hér fram frumvörp á 144., 145. og 146. löggjafarþingi. Þetta mál er þó nokkuð breytt frá þeim fyrri en tekur í öllum meginatriðum mið af vinnu allsherjar- og menntamálanefndar á síðasta kjörtímabili eða á 147. löggjafarþingi réttara sagt. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á lögum verslun með áfengi og tóbak, lögum aukatekjur ríkissjóðs og áfengislögum, lögum gjald af áfengi og sem fyrr segir, með það að markmiði að einkaleyfi áfengis- og tóbaksverslunar ríkisins á smásölu áfengis verði aflagt, að smásala með áfengi verði gefin frjáls að uppfylltum ákveðnum skilyrðum og að sérstök áhersla verði á eflingu lýðheilsusjóðs með auknum framlögum ásamt því að heimilt verði að auglýsa áfengi með nokkrum takmörkunum þó. Hér er því í raun og veru í grundvallaratriðum annað mál heldur en áður hefur verið rætt þar sem lagt hefur verið til að heimiluð verði smásala á áfengi í matvöruverslunum. Það er ekki að ræða hér, heldur einungis að heimilt verði að selja áfengi í sérverslunum með áfengi og matvöru samkvæmt þá nánari skilgreiningu þar á. Frá því að sameinaðri verslun áfengis og tóbaks var komið á fót árið 1961 hefur allt almennt viðskiptaumhverfi gjörbreyst og samfélagið orðið í senn opnara og fjölbreyttara. Áfengismenning og áfengisneysla hefur líka gjörbreyst á sama tíma. Vín er orðið stór hluti gróskumikillar matarmenningar og innlend framleiðsla áfengis er að festa sig í sessi og er orðinn iðnaður sem er nátengdur landkynningu og þjónustu við sívaxandi fjölda ferðamanna. Hér má einnig hafa í huga þá gríðarlegu breytingu sem orðið hefur á stuttum tíma þar sem að fjöldi smá framleiðenda á áfengi, sér í lagi bjór og þá svona sérhæfðum bjór getum við sagt, hefur sprottið upp. En einmitt mikilvægt að hafa í huga að staða þessara smáu framleiðenda er allt önnur heldur en stórra framleiðenda varðandi það að koma vöru sinni á markað og sér í lagi í verslunum vínbúðanna þar sem það er háð verulegum takmörkunum varðandi til dæmis þá veltu eða sölu viðkomandi tegunda. Þá hefur aðgengi að áfengi á undanförnum árum og áratugum stóraukist og útsölustöðum ríkisins með áfengi hefur fjölgað. Opnunartími áfengisverslunar ríkisins hefur verið rýmkaður, úrvalið hefur aukist og netverslun verið komið á fót. Vínveitingaleyfum land allt hefur samhliða stórfjölgað á síðastliðnum 20 árum. Það er mikilvægt að draga þennan punkt sérstaklega fram í ljósi þess að eitt helsta atriði sem talað hefur verið gegn breytingum á einokunarstöðu ríkisins við smásölu á áfengis er einmitt aðgengið og lýðheilsusjónarmiðið því tengt. En þeirri umræðu hefur lítt verið til að dreifa einmitt í nákvæmlega þessari breytingu sem hefur átt sér stað með stórauknum fjölda útsölustaða áfengis þar sem að í dag eru áfengisverslanir. Ef ég rifja upp mín fyrstu kynni af vínbúðum þá var það afgreitt yfir borð á 3 stöðum held ég á höfuðborgarsvæðinu. Í dag eru þetta nútímalegar verslanir sem eru allt höfuðborgarsvæðið, þar með talið í öllum megin verslunarkjörnum höfuðborgarsvæðisins. Þannig að aðgengi hefur stóraukist á undanförnum árum og maður hefur ekki heyrt sömu andmælin þar varðandi lýðheilsusjónarmiðin eins og gjarnan spretta upp þegar að talað er að afnema ríkiseinokunina.
Á sama tíma og þessi mikla breyting hefur átt sér stað hefur fyrirkomulagi á einkaleyfi ríkisins með smásölu áfengis verið í grundvallaratriðum óbreytt í nær 95 ár eða síðan sterkt áfengi var aftur gert að löglegri neysluvöru árið 1922. Segja má að eina stóra og markverða breytingin sem orðið hafi á löggjöfinni sé þegar að lögleiðing bjórs átti sér stað þann 1. mars 1989. Slíkt einokunarfyrirkomulag ríkisins með löglega neysluvöru hamlar eðlilegri og heilbrigðri samkeppni og skerðir atvinnufrelsi fólks. Löngu tímabært að breyting verði á því fyrirkomulagi sem hér ræður og tilgangur frumvarpsins að lögfesta nauðsynlegar breytingar í þá veru. Nú, að meginefni frumvarpsins sem fyrr segir afnám einkaleyfis á smásölu áfengis. Með afnámi einkaleyfis ríkisins á smásölu áfengis og að einkaaðilum verði heimiluð slík sala að uppfylltum ákveðnum skilyrðum frumvarpið að gera ráð fyrir að almennt verði heimilt að selja áfengi í smásölu í sérverslunum með mat- og drykkjarvörur en ekki stórmörkuðum og matvöruverslunum. Þá í frumvarpinu kveðið á að ráðherra geti í reglugerð kveðið á í tilteknum sveitarfélögum verði heimilt að veita undanþágu frá meginreglunum um sérverslanir enda sé talið óhagkvæmt sökum fámennis að reka sérverslun einungis með áfengi en í þeim tilfellum skal áfengi þó vera í afmörkuðum rýmum eða sérrými innan almennra verslana þó þannig að það sé ekki sýnilegt viðskiptavinum almennu verslunarinnar. Þetta gert til að koma til móts við þau sjónarmið að fyrirkomulag sérverslana geti reynst óhagkvæmt á landsbyggðinni. Ekki lagt til í frumvarpi þessu að ÁTVR verði gert að hætta smásölu á áfengi. Afnám einkaleyfis ríkisins á smásölu áfengis kallar engu að síður á endurskoðun á þeirri starfsemi með hliðsjón til samkeppnisregla enda mikilvægt að einkaaðilar standi ekki höllum fæti í samkeppni við ríkið í smásölu áfengis. Þá gerir frumvarpið ráð fyrir því að áfengisauglýsingar verði heimilaðar með takmörkunum. Þær takmarkanir eru þá þær helstar að aðeins verði heimilt að hvers kyns áfengisauglýsingu skuli fylgja aðvörunarorð skaðsemi áfengis og aldrei megi beina áfengisauglýsingum að börnum og ungmennum. Rétt að stíga varlega til jarðar vegna sérstöðu áfengis sem á ekki að kynna sem almenna sjálfsagða neysluvöru og því lögð áhersla á að áfengisauglýsingarnar miði fyrst og fremst að því að kynna vöruna í tengslum við sölu hennar eða framleiðslu. Það í þessu samhengi ágætt að hafa það í huga að hér á landi áfengisauglýsingar víða að finna þrátt fyrir auglýsingabann. Tilgangur breytinganna fyrst og fremst að stýra og hafa eftirlit með áfengisauglýsingum betur en nú gert og jafna út ósanngjarnan aðstöðumun erlendra og innlendra aðila. Í gildandi rétti eru hvers konar auglýsingar á áfengi og einstökum áfengistegundum bannaðar en það felur í sér mismunun á þann veg að erlendir framleiðendur hafa greiðan aðgang að auglýsingum sem birtast hér á landi, hvort sem að ræða auglýsingar á erlendum kappleikjum á internetinu eða í öðrum hljóð-, prent- eða myndmiðlum svo eitthvað dæmi séu tekin. Með aukinni netvæðingu hefur aðgengi innlendra neytenda að auglýsingu varða áfengi aukist til muna og þykir því ljóst að núverandi bann hefur einna helst áhrif á innlenda framleiðslu og innlenda vöruþróun. Einnig hefur tíðkast langa tíð að stærstu áfengisframleiðendurnir sem framleiða einnig léttöl hafi auglýst þá vöru með skírskotun til sambærilegrar áfengrar vöru og hafa þannig farið fram hjá banninu og njóta þar samkeppnislegs forskots í kynningu vegna framleiðslu getu sinnar. Þess ber einnig að geta að verði smásalan gefin frjáls án þess að auglýsingabann verði afnumið mun það skapa ójafnvægi milli smásölu og heildsölustigs. Smásalar eru þá því næsta einráðir vöruframboð. Þær breytingar sem lagðar eru til á lagaumhverfi viðskiptaboða með áfengi í samræmi við þær ábendingar sem bárust eldra frumvarp og lutu að samræmingu við lágmarksreglur innihald og framsetningu áfengisauglýsinga sem framkoma í tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2007/65 frá 11. september 2007. Þá hefur við gerð frumvarpsins verið tekið mið af þeirri vinnu sem birtist í skýrslu starfshóps á vegum fjármálaráðherra heildarendurskoðun áfengislöggjafarinnar frá því í janúar 2010. Þar var lagt til að heimila skyldi auglýsingar á áfengi með takmörkunum og raunar sömu tillögur má finna líka í nýlegum tillögum varðandi starfsumhverfi fjölmiðla hér á landi. Samhliða þessu lagt til að framlög til forvarna og eflingar lýðheilsu
verði stórauknar þannig að sérstöku gjaldi sem í dag er 1% af áfengisgjaldi og rennur í lýðheilsusjóð, það verði hækkað í 5%. Þá er einnig lagt til að nýju ákvæði til bráðabirgða verði bætt við lög um landlækni og lýðheilsu, þar sem lýðheilsusjóði verði gert að leggja sérstaka áherslu á forvarnaverkefni á sviði áfengisvarna á árunum 2018 til 2022. Breytingin á verslun með áfengi og tóbak sem hér er lögð til felur aðeins í sér að aðrir en hið opinbera geti annast smásölu áfengis sem og rýmkun á heimildum til auglýsinga. Þannig felur frumvarpið ekki í sér tillögur breytingu á áfengisstefnu, áherslum í tóbaksvörnum eða tekjuöflunarkerfi ríkisins á þessu sviði. Ég held að það skiptir kannski höfuðmáli þegar við skoðum kjarna þessa máls. Það eru allir, eða flestir, sammála mikilvægi fræðslu og forvarna þegar kemur að notkun áfengis. Og hér er einmitt lagt til að framlög til lýðheilsusjóðs verði stóraukin. Og það er enginn að draga úr þeim mikilsverða árangri sem við höfum náð í því skyni að draga til dæmis úr unglingadrykkju hér á landi, en það er vert að hafa það í huga að við höfum náð þeim árangri fyrst og fremst á grundvelli fræðslu og forvarna, af því að aðgengi að áfengi hefur stóraukist allan þann tíma sem að þessi árangur hefur verið að nást. Það er gerbreytt aðgengi að áfengi í dag samanborið við það sem var á þeim tíma sem að unglingadrykkja var hvað verst hér, fyrir kannski 3 áratugum eða svo. Það er því fyrst og fremst verið að spyrja raun og veru með þessu frumvarpi þeirrar spurningar: er kjarni áfengisvarnarstefnu okkar sá að ríkið eitt fari með smásöluverslun áfengis? Því að við heimilum í raun og veru einkaaðilum að selja áfengi á margs kyns hátt, bara ekki í verslun. Og síðast þegar ég kannaði þá voru til dæmis vínveitingaleyfi útgefin á Íslandi held ég 1250 talsins, allt saman, meira og minna allt saman vínveitingaleyfi til einkaaðila. Þar treystum við einkaaðilum til þess að fara með sölu á áfengi, en einhverjum hluta vegna ekki þegar kemur að smásölustiginu. Ég er ekki sammála þeirri nálgun að árangri í forvörnum og fræðslu áfengisneyslu, sérstaklega þá hvað varðar ungt fólk, verði einungis náð með ríkiseinokun á smásölustigi. Ég tel þvert á móti að það skipti engu máli í þeim samanburði. Hér sé fullkomlega eðlilegt að horfa til eðlilegs samkeppnisumhverfis á þessu sviði sem öðrum, með því að stíga þá loks þetta skref og afnema einokun ríkisins á þessari tilteknu vöru. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni yfirferð þessa ágæta frumvarps. Svo vill til að sú sem hér stendur var flutningsmaður þessa frumvarps orðrétt eins og það leit út eftir mjög mikla vinnu á þinginu á síðasta þingi, næst síðasta þingi, 147. og tók þar mjög miklum breytingum eftir margar athugasemdir og mikla vinnu í þinginu. Þannig að ég þekki þetta frumvarp ágætlega og get vitnað til að það var mikil og fín vinna lögð í það. Þannig að þá er kannski undarlegt að ég sé hér í andsvari, en ég hnaut þó eitt atriði sem ég langar að fá að spyrja flutningsmann út í, sem er í 14. grein varðandi opnunartímann. Þar sem það er kveðið á að opnunartíminn eigi að vera á milli 11 og 10 á kvöldin, en sveitarstjórnin megi skilyrða þann opnunartíma. Og mig langaði að fá að forvitnast frá því að við skildum í frumvarpið hvort það verið rætt, að það ætti samt að setja gólf gagnvart sveitarfélögunum hvað það varðar, svo að það væri til dæmis ekki hægt fyrir ákveðnar sveitarstjórnir að jafnvel hafa opnunartímann engan. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Ég
þakka hv. þingmanni andsvarið og það er einmitt alveg rétt og mikilvægt að hafa í huga að það var unnið alveg gríðarlega gott starf í allsherjar- og menntamálanefnd á 146. löggjafarþingi í þessu máli og þetta mál eins og fram hefur komið byggir alfarið á því. En stutta svarið við spurningunni er nei, það hefur ekki verið rætt en ábendingin er alveg gríðarlega mikilvæg því að það er auðvitað ekki hugsunin með þessu ákvæði að það sé raun og veru hægt að skerða opnunartíma niður í ekki neitt með slíka heimild. Ég held að það sé þá mikilvægt fyrir nefndina að hafa það í huga í umfjöllun málsins að það kynni að vera skynsamlegt að setja eitthvað slíkt gólf. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Já, forseti, ég þakka fyrir það, enda kannski ekki stórmál í stóru samhengi hlutana. Hér er fyrst og fremst að ræða gríðarlega mikilvægt frumvarp að leggja af einokunarfyrirkomulag ríkisins á löglegri neysluvöru. Það er það sem þetta snýst í botn og grunn. Ég vil í bara framhaldinu, þar sem ég er ekki hér mjög oft, að fá að óska þess og hvetja ykkur til dáða að klára þetta mál. Það er búið að vinna mjög vel. Það var teknar til athugunar mjög margar athugasemdir, við þeim brugðist og ég get fullyrt að þær breytingar sem eru hér lagðar fram, þær eru til bóta, þær eru nútímalegar og það er verið að bæta í forvarnir og alla almenna lýðheilsu umgjörð sem við viljum gjarnan státa af. Þannig að ég þakka bara fyrir og óska ykkur góðs gengis. Þá svarar andsvar í seinna sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, já, því að það var kannski ekki beint neinum spurningum til mín í þessu andsvari, þá kannski nota ég tækifærið mitt til þess að minnast á það sem láðist að gera í ræðu minni, sem einmitt að flutningsmenn þessa frumvarps nú eru þingmenn þá Viðreisnar, Sjálfstæðisflokks, Samfylkingar og Pírata og einmitt flutningsmenn þess frumvarps sem þetta byggir eða á þeim breytingum sem á því frumvarpi voru unnar og þetta frumvarp byggir á voru einmitt þingmenn Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar, Pírata og Bjartar framtíðar á sínum tíma. Og ég tek bara undir orð hv. þingmanns. Ég held að sé orðið löngu tímabært að taka til alvarlegrar skoðunar þessa breytingu. Þetta er úr sér gengið fyrirkomulag. Það er óumdeilt að við erum með ströngustu skilyrði áfengissölu allra Norðurlandana, jafnvel þó að við berum okkur gjarnan við þau. Og í því samhengi þá líka vert að hafa í huga að hér er í raun og veru búið að sjóða þetta mál niður í einn einfaldan hlut, afnám ríkiseinokunar, ekkert annað. En það er vissulega í raun og veru verið að skerpa á lagaumhverfi áfengissölu leið, en það er þá ekki nauðsynlegra en ella þegar einkaaðilum verður gert kleift að selja áfengi í smásölu. Næstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti, þetta þingmál er lífsegurskratti. Háttvirtur flutningsmaður sagði að 1961 hefði verið sameinuð áfengis- og tóbaksverslun ríkisins. Mig langar að fá svar frá háttvirtum þingmanni það hversu mikið áfengisneysla í hreinum vínanda mann hefur aukist frá því það var gert. Mig langar til að spyrja háttvirtan þingmann hvað hann reiknar með að þetta frumvarp auki áfengisneyslu í hreinum vínanda mann mikið vegna þess að síðast við gerðum drastíska breytingu á áfengislögunum árið 1988-9 þegar bjórinn var leyfður. Síðan þá hefur vínanda lítrar á mann neysla aukist úr 3,7 lítrum í 7. Og nú langar mig til að spyrja háttvirtan þingmann hversu mikið mun bætast við neyslu per mann hreinum vínanda á ári verði þetta frumvarp á lögum. Númer 2, tekjuöflun. Hvernig sér háttvirtur þingmaður það fyrir sér að nú er áfengisverslun ríkisins að borga áfengisgjald í ríkissjóð hálfsmánaðarlega? Reiknar háttvirtur þingmaður með því að það verði svo áfram með þessar sérverslanir? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er alveg rétt að áfengisneysla á
mann hefur aukist hér í hreinum vínanda á undanförnum árum, allnokkuð eins og hv. þingmaður bendir á. Það er kannski tvennt sem ágætt að hafa í huga þar. Ég held að flest okkar séum sammála því að áfengismenning Íslendinga er allt önnur og mun betri í dag heldur en hún var fyrir 20 árum síðan eða 40 árum síðan, af því að það er kannski hin hóflega neysla sem hefur aukist á kostnað ofneyslu sem er til mikilla bóta. Svo held ég að það sé nú líka ágætt að hafa í huga þegar við tölum þessa tölfræði að hingað streyma til lands 2 milljónir ferðamanna á ári sem hafa held ég allnokkur áhrif á þessar neyslutölur okkar. Það mætti útfæra svona nokkuð degi með þeim hætti að hér séu það bil 70.000 manns í fríi á hverjum degi. Og við vitum það að við drekkum örugglega talsvert meira áfengi erlendis heldur en heima fyrir svona dagstaglega. Þannig að ég held að ferðamennirnir okkar hér geri það með sama hætti. Ég segi eins og ég er sprunginn á tíma þannig að ég verð að koma að seinni spurningunni í síðara svari. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður Þorsteinn Guðmundsson, til upplýsinga þá er 7 lítra talan frá 2012 og þá voru ferðamenn ekki með þeim hætti sem þeir eru í dag. Úr sé gengið kerfi, segir þingmaðurinn hv. Svo er til að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin er algjörlega öndverið með því við hv. þingmann. Hún segir allar þjóðir í Evrópu ættu að fara í sama far og Íslendingar, Norðmenn, Svíar og Finnar vegna þess til þess að draga úr skaðsemi áfengisneyslu. Annað líka sem hv. þingmaður kom inn á, hann segir bætt vinmenning. Við erum með met í heimilisofbeldi. Það er enn verið að lemja menn út á Austurvelli hér í skjóli nætur. Og hófdrykkjan, hvað er hún að skaffa okkur? Í fyrsta sinn, hv. þingmaður, skorpulifur, svo margt hægt sé. Og hvað er það sem skapar hana? Það er dagdrykkjan, það er hófdrykkjan. Og hvernig er þetta bætt menning, hv. þingmaður? Langar að fá svar við því. Eitt í viðbót. Söluaukningin sem hefur orðið hér, það var talað aukningu í útibúum ÁTVR sem eru flest út um land. Söluaukningin samkvæmt landlækni eru vínveitingastaðirnir, 1250 leyfi sem voru 150 hér fyrir nokkrum árum síðan. Hvernig á þetta að laga? Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmann aftur andsvar. Það sé nokkuð ljóst að við erum kannski ekki mjög sammála þetta málefni og mér heyrist raunar á máli hv. þingmanns og nafna míns að honum væri þá skapið næst að fækka verulega útsölustöðum vínbúðanna og loka umtalsverðu magni þeirra vínveitingastaða sem eru hér í borginni fyrir til þess að stemma þá stigu við þeirri þróun sem að hv. þingmaður er að lýsa og þar er ég bara ekki sammála. Ég tel að hér er einfalt mál að ræða. Áfengi er lögleg vara, það er vara við óhóflegri áfengisnotkun og þess vegna skiptir fræðslu og forvarnastarf gríðarlega miklu máli en að hefta frelsi manna til sölu á löglegri vöru eða hefta með óeðlilegum hætti frelsi einstaklingsins til aðgengis að þeirri sömu vöru tel ég ekki réttu ráðstöfunina og það er alveg rétt sem að hv. þingmaður nefnir þannig vísar hér til ráðgjafar Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar en það er líka ágætt að hafa það í huga að það er gríðarlega mörg atriði þar sem að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin tiltekur sem hina heppilegu leið til forvarna sem endurspeglar nokkurn veginn summu allra þeirra aðferða sem aðildarríki stofnunarinnar að beita. Það er engin ein sem virkar óumdeilanlega best og ég ítreka það sem ég áður sagt, við erum með mun stífari ramma hér heldur til dæmis á hinum Norðurlöndunum sem gjarnan er vísað til. Forseti biður hv. þingmann að virða tímamörkin. Næstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég óska hv. þingmanni til hamingju með að hafa lagt fram þetta mál. Þetta er þvert á við það sem mörgum kannski öðrum finnst. Þá finnst mér þetta með áhugaverðari málum. Við erum oft spurð hérna á þinginu hvort þetta sé nú merkilegasta og mikilvægasta málið sem við ættum að tala um. Ég er þeirrar skoðunar að það er mjög greinilegt að samfélaginu er mjög annt þessi mál og þess vegna finnst mér gott að við ræðum þau. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann aðeins út í
refsingar í frumvarpinu. Nú lagði ég og fleiri fram, meðal annars Viðreisn, fram nýlega frumvarp sem snerist að afnema bann við heimabruggun til einkaneyslu. Ég tek eftir því að í frumvarpi hv. þingmanns og flutningsmanna að þar eru breytingar á refsiákvæðum, þó nokkuð viðamiklar breytingar ef ég fæ rétt séð, sem ég átta mig ekki alveg fyllilega á. En mig langar að spyrja annars vegar hvort að bruggun til einkaneyslu sé ennþá ólögleg samkvæmt þessu frumvarpi, og þá kannski einnig ef hv. þingmaður getur frætt mig eitthvað meira hvernig refsingum skuli hagað í sambandi við þessi lög. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Stutta svarið varðandi fyrri spurninguna þá heimabruggun ennþá refsiverð. Ég hygg að svo sé þá í þessum skilningi, þar að segja það þyrfti að gæta að samræmis milli þess máls sem hv. þingmaður vísaði til og þessa frumvarps hér. Sú endurskoðun sem þarna að ræða á refsiákvæðum fyrst og fremst að það verið að reyna að skerpa verulega á og skilgreina betur refsirammann sem þegar fyrir hendi hvað þetta varðar, og einmitt þannig að nái þá með sama hætti til smásöluverslunar. Þannig að þetta atriði sem þyrfti að gæta að í vinnu nefndar. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég nefnilega raka augun í það að í A-lið 2. málsgreinar 4. greinar áfengislaga þar tilgreint, með leyfi forseta, að framleiða áfengi til einkaneyslu eða sölu, tilvitnun lýkur, og þar að ræða hvað skuli refsa samkvæmt 27. grein þeirra laga, meðan í frumvarpi hv. þingmanns og flutningsmanna þá kemur hið sama fram í B-lið fyrstu efnismálsgreinar 17. greinar frumvarpsins. Þar kemur fram, með leyfi forseta, hann framleiðir áfengi til einkaneyslu og sölu þótt ekki sé í atvinnuskyni, tilvitnun lýkur. Og mér þótti þessi breyting áhugaverð, en ég spyr þá bara hv. þingmann, eins og við kannski förum ekki í mikla lagatækni akkúrat hér, hvort að hv. þingmaður sé opinn fyrir því að innleiða breytingar inn í þetta frumvarp sem myndu endurspegla það að afnema bann við heimabruggun til einkaneyslu, samanber frumvarpinu sem hefur lagt fram áður. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, já, svarið við spurningu hv. þingmanns já, ég opinn fyrir því, enda ég sjálfur í raun og veru mikill aðdáandi þeirra bjórmenningar sem orðið hefur til einmitt, og sprottin mörgu leyti upp úr heimabruggi oft á tíðum. Þannig að þessir smáframleiðendur á bjór sem hafa sprottið upp mjög víða hér eru orðin mjög skemmtilegur partur af flórunni og búa til svona ákveðin sérkenni, og ég held að sé gott fyrir okkur líka inn í túrismann varðandi þá svona beint frá bíli hugsun og svona íslensk sérkenni, íslenskur bjór og svo framvegis, sem reyndar í mörgum tilfellum síðan farið að flytja út. Þannig að ég held að það klárlega að liðka fyrir þessu og gera þetta löglegt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Frú forseti, mér sýnist á öllu að þetta ágæta frumvarp sem sagt snúast áfengi og tóbak snúist að litlu leyti áfengi, heldur aðallega viðskiptafrelsi. Þetta sé í boði Samtaka verslunar og þjónustu. En það sem vakti athygli mína, það í skýringum í 14. grein frumvarpinu, það rætt bara að selja áfengi í smásölu. Þar segir, meðan annars lagt til að meginreglan verði sú að heimilt verði að selja áfengi í smásölu í sérverslun með mat- og drykkjarvöru, sem á sérverslun með áfengi, en ekki stórmörkuðum og matvöruverslunum. Nú verð ég að veikja, ég skil bara ekki hvaða búðir þetta eru sem eru með selja mat- og drykkjarvöru en ekki matvöruverslanir.
hvað er þetta? Hvers konar verslanir eru þetta sem selja matvöru en er ekki matvöruverslanir? Er þetta ekki, þetta stendur ekki í matvöruverslunum og stórmörkuðum, sem er þá tvennt, sitthvort. Ég get ekki betur séð en að þetta sé bara fyrsta skrefið til þess að stórmarkaðir fara að selja áfengi. Næstu rök verðu í nafni viðskiptafrelsis, getum við bannað stórmörkuðum að selja áfengi, finnst aðra búðir fá að gera það. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég segi nú reyndar að viðskiptafrelsi er ekki í boði Samtaka verslunar og þjónustu. Hún er í boði neytenda, enda er hún fyrst og fremst þeim til hagsbóta. Hvort sem er á sviði áfengissölu, matvöruverslunar, eldsneytis eða hvar annars staðar. Við trúum nefnilega því að samkeppni skili okkur endanum fjölbreyttara vöruúrvali og lægra verði. Og svo að kannski hef ég nú ekki miklar væntingar til lægra verðs þegar kemur áfengi, enda stærstur hluti verðlagningarinnar af hálfu hins opinbera. Hvað varðar spurningu hv. þingmanns, þá er alveg skýrt í 14. grein frumvarpsins: Sveitarstjórn skal einungis veita smásöluleyfi til sérvöruverslana sem falla undir ísatt-flokk 47.2, smásala á matvöru, drykkjarvöru og tóbaki í sérverslunum. Það er alveg ljóst að stórmarkaðir falla ekki undir það heimildarákvæði og þar með er það alveg skýrt að stórmörkuðum yrði ekki heimilt að selja áfengi á þeim grunni. Og þar eru þetta verið að koma til móts við einmitt aðgengi sjónarmiða, það sé ekki verið að auka aðgengi frá því sem nú er. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Fjölnir Sæmundsson. Já, frú forseti, ég skil nú ekki ennþá hvaða matvöruverslanir þetta eru. Er þetta þá einhverja litlar sjoppur sem selja samlokur og jógúrt og með þá selja áfengi? Ég áttum mig bara ekki á því. Það stendur skýrt matvöruverslanir og stórmarkaðir. Og ég bara trúi ekki að fólk sé líka það einfalt að halda virkilega ekki að stóra verslunarkeðjur, Bónus eða Krónan, opni bara litla krúttlega verslanir. Þeir geta það alveg. Þannig að við vitum alveg að þetta verður bara fákeppni á þessum markaði. Þessi stórmarkaðir munu auðvitað vera þeir sem raunverulega selja áfengi og það verður einfaldlega fákeppni og minna úrval. Þá svarar andsvari í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, frú forseti, það er auðvitað gaman að því að hv. þingmaður hafi áhyggjur af því að þetta muni skapa umhverfi fákeppni. En það verður allavega til bóta því að nú er einokun. Það er bara einn aðili sem má selja. Ég er reyndar óttast það ekki, en auðvitað gæti þetta verið atriði sem að nefndin vildi skoða í umfjöllun sinni málið. Teljaðu að þau þurfa að skilgreina þetta með einhverjum skýrari hætti. Hér er vísað til skýrar flokkunar á verslunum. Það er alveg ljóst að það er verið að vísa til sérverslana, en auðvitað er það svo að hverjum sem væri auðvitað heimilt að opna sérverslun, en hún væri ekki stórmarkaður eða matvöruverslun í þeim skilningi. Það yrði að vera í formi sérverslunar. Það er alveg skýrt. Andsvörum er lokið. Umræður dagskrármálið er frestað og málið tekið af dagskrá. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali nr. 860, ráðgjöf vegna siðareglna, skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjal nr. 862, ferðakostnaður og dagpenningar ráðherra og ráðuneytisstjóra, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 880, sértæk skuldaaðlögun, skriflegt svar félags- og jafnréttismálaráðherra. Þingskjal 882, veiting heilbrigðisþjónustu, fyrirspurn flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson. Þingskjal 883, sektarreglugerð vegna umferðarlagabrota, fyrirspurn flutningsmaður Vilhjálmur Árnason. Út af dagskrá eru tekin dagskrármál nr. 20 til og með 22. Fleira liggur ekki fyrir fundinum. Fundi er slitið.